o te moli maua. O lau peselea o te moli mauai I mea lelei na ia whai lea wau manui ai le ngā tailo u tangata whapea lo u ainga o inui le sua mali o ana whaamanuianga a o tupu tupu ae e alo o langa sa o whaatau e mu ilana whaolatanga aina ua pupula o matafa a leanganga na o iloa tonu ai wana o ia leala o te le I manatu e na te whaaunga ina o loo whaatau wā ilana ngā luenga a tonu o loo whina ngalo lea ia o whaia ia maua lunga I pea
O te whatalo whātu I le tunu wha ma Lord Fulau le nei fo yaso fau o tātou ria le aso whareile le aso sfulu tasi ma sena sfulu tasi tausanga e lua whelua sfulu mo le lua. O le tautua le siufonga le laumua, alo mai o le tātou sauni ngalotu o le ataita ia, sunga le whawhengainga Reverend Yoapo Fonomaitu Asiata mai le kalesia o the Theophilus Church of Christ East Stokes Valley. E usi mai al whafonga. Ma pumai ai te au ma ngā luenga o le nei vai aso. Ma lo le langi mā tafi, ma lo le folau I langi mā. I le suafa manu ma lo le tātou wali o Yesu Keriso. O te whatalofa tuai Samoa I le nei tai au fōu. Tā lofa lava. Te tātou tāpua I le atua. O le nofo I le mea lilo, e iai le sirisiri ese, e mau o ia I le paolo, o le ona le maalosi umalanga, o te whape atu ia Jehova, o lo malu o ia, o lo olo, o lo watua, o te whatu atua iai. Amene. Io mai nganga pa ia e whapa ia le tapua inga nei, na io mātou whaia I le whamaoni ma le ato otoa, o na o lo lava suafa Yesu Keriso wa mātou wole matitalo tuai. Amene. Se yo tātou te talo. E pa ia lava la wafionga. O le mori mau le tupu o tāvita, o e lava o le atua siri ese, o le atua malosi, o le atua foa. A wā o lau upu na e foa ina ai le lalolangi ma mea o tumu ai. O le leo ma moe le aise pe mativa ai. E o lava I li tangata, o na avatu le vi inga ma le whane tanga I lau a fio. Po I atu ia le vi inga ia te oe, o le whaamanu ma le whane tanga, nei eo o I le whaavavau lava. Whaafitai ua matu wala whai mai whanunga le lei le nei tae ao, I le fia ma le ori. O te atu le pōngi sao le pō, tātou whawha ma malo lolo watu nuu. Nisi po isa iai ngā ruenga le pō, wā e mai whanua le whaatama swali inga. O tau nuu mai la mātou fōlaunga, I le si ui o le nei tausanga. O whaatau mua ama le sao lo watu nuu, wa ite whanua lalo, o whaa e foe mo le whaatau tainga. E ulava ina sāsou sou le masa, sa mātou uia, a mātou te whaapetai, wa sa mua au mamuri au loina lau wa fionga I lo mātou fōlaunga. Manuia le lau mua nei o Wellingtone, manuia o na tangata nuu, manuia so se atinae o pisi nisi, ma so se ala manuia le nofo a e kalesia. Pafitai po I mo nei atu nuu o mātou wai, ma o mātou wola I lona tamau a inga, o lo sosia, ma lau whaasoa tua fue o le masino na mātou whaonga ina. Whaafitai foi, o lo manuia foi, si o mātou watunu o Samoa, o le pule se ia o lava ina I whana witi. Whaafitai le nei ala leo, o no o le tautua ina o lo watunu. Ai maise le lalo langi a toa. Whaafitai lau tuspa ia, o le upu e ola pea, tai po lau ai la mātou fō launga. Whaafitai le nganga pa ia, o lo mātou whesoa soani sini, I taimi e mui titi ai lo mātou wola whaale whaatuatua. Whaafitai sini a Yesu Keriso, o na ole tōngi ola na saunia mo lau whanau. Whamangalo o mātou se, tofu ale tangata maona vai vainga, maona whaale tonu, e iei taimi e manu malo ai le te apolo yo mātou loto. Whamangalo o mātou tai whaale malo, whaale kalesia, Whamangalo le au whai ngā ruenga ngā lue. Whamangalo ni a mātou whanau. O lou lava toto na sausauina I o mātou wanga sala lo mātou atua. Whamanuia lo watunu, maona pōlo kalame whaata oto. Whamanuia le mālosi o lo watunu, o e o lo tautuaina le mālo,
i pisinisi ma so company ai mai se au e kalesia ese pamanuia nai whanau ma le anga i atu le whai unga o onga o le nei tausanga pamanuia lau au whai ngā luenga oe o lo on whenō piai i le fola ina o le tala le nei mato manatua le alo whai vai o alo ma whanau o lo watunu o Samoa whaanga tama le lalolangi mato tatalo ia o atu iai le mana o le mato tatalo le nei tae ao lo mato watua pamanuia i le ali pule ma le au whai ngā luenga le nei ala leo maua peso lato lau le lei ia wale au naina o lo watunu pamanuia i mauta ngase tia i tono le nei atunu o ai o ala whai mai le loi mata malingi o no lau wala au pa ia wha mawhanpana atu lo mato watua tai mai oi le nei aso e manuia ai mea uma mato te whaia ona o lou lava suafa Iesu fa'aola ua matou ole matatalo atu ai nei amene o le vi'iga ua saunia no le fio pa ia le atua la maua ta tu suspectau nei taeao mai le pena nga fou evangelia Ioane lo na tau tu spul martolu
o te faitauina ma le foi upu e tolu sefulu ma le tasi fa'agata le foi upu e tolu sefulu ma le valu ioane sefulu ma le tolu o te faitauina ma le foi upu e tolu sefulu ma le tasi fa'agata le foi upu e tolu sefulu ma le valu fa'afofoga mai ai le faitauina o afioga pa'ia a le atua ua alu ia i fafo ona fa'apea atu lea o iesu ua vi'ia nei le atali'i o le tagata ua vi'ia fo'i le atua iā te ia afai e vi'ia le atua iā te ia e vi'ia fo'i o ia e le atua iā te ia lava e vave fo'i ona vivi'i o ia iā te ia la'u fana aue e toi titi na iaso o ke iai iā te outou tou te sa'ili mai ai iā te a'u ae pei ona oufai atu iai utaia o le mea uti alu iai tou te lē mafai ona o iai e wha'apea fo'i ona oufai atu nei iā te outou o le poloaʻiga fou o te tuuina atu iā te outou ia outou fealofani fa'apei ona ou alofa atu iā te outou ia fealofani fo'i outou o le mea lea e iloa ai e tagata uma lava o uso'omoni outou pe afai ua outou fealofani ua fai mai simona petelu iā te ia lea li'ie po fea e te maliu atu i ai ua tali atu iesu iā te ia le mea uti alu iai e te lē mafai ona mulimuli atu nei iā te a'u a o se aso e te mulimuli atu ai iā te a'u fai mai petelu iā te ia lea li'ie peseā le mea o te lē mafai ai ona mulimuli atu nei iā te oe o te tuuina atu lo'u ola ona o oe tali atu iesu iā te ia e te tuuina atu ea lo'u ola ona o a'u e moni o te fai atu iā te oe e lē linini moa te ia e fa'afiti fa'atolu mai iā te a'u talo i le agaga o le atua e fa'amanino ma fa'apupula le uiga moni o ana atioga pa'ia ma ia tumau iā te ia lona lava vi'iga nei e o'o i le fa'avavau amene maua le se fe'au mo i tatou lenei taeao Samoa mai le tusi sa tatou faitauina Ioane sefulu ma le tolu a ua fa'aogāina le foi upu e tolu sefulu ma le lima fai ma tatou matua fa'apea lona faitauina o le mea lea e iloa ai e tagata o o'u so'omoni outou pe a outou fealofani a toe liliu le tatou matua e mafai ona fa'apea pe a outou fealofani ona iloa ai lea e tagata uma o o'u so'omoni outou. All people will know that you are my real disciples if you love one another. If you love one another, then all the world will know that you are my real disciples. E te re taulangi ina se pese e whaailo ai o oe o le so'omoni o Iesu. Po o mātou o so'omoni. E te re tautū i lunga ma e launga atu o mātou o so'omoni o Iesu. E te le tau anu lunga o Facebook, ma lunga o penga te whailangi, ma e whapea atu o so'omoni i mātou o le ali. E le refila ngalo po i leo Iesu i ona so, e tutu ma tau wala au o mātou o so'omoni o Iesu. Le ai, o le feta lainga Iesu, e a o tou fealofani, ona i loa ai lea i le lalolami, o so'omoni o tou. E le o le fingalo po i o Iesu, tātou te tutu i mga ala, ma tau wala au, o mātou o so'omoni. Le ai, tāsi ale mea i loa ai, o tou o so'omoni, e a o tou fealofani. Love one another. Na ane me tau o le so'omoni. Pe a maua le uinga leo le atua o le alofa. E tio a fai mai le tūla kono o Mosei. A fai e te alu atu e fai lau taulanga, mausi lau taulanga. A e te lua le o le lei malo uso. Tu,
ae alu e fa'alelei muamua ma lo uso o ai lo uso tagata lea e te lua mau fa'atasi tagata lea e te lua lolotu fa'atasi tagata lea e te lua au'auna fa'atasi nonofo fa'atasi faigaluega fa'atasi e mana'omia le fealofani ona mu ai lea o le taulaga osi o ai la lea e talanoa i ai iesu o lo'o talanoa lava iesu lona si'osi'omaga o ia ma ona so'o silafia lelei e iesu le fa'afitauli le tupu i ona so'o o le a fa'afitauli o le ola fa'afoliga two faces o nisi taimi e tolu foliga e fa'ailoa mai ese a foliga e fa'ali ese le mea lai le loto pai mai ene nofo fa'atasi momoe fa'atasi lolotu fa'atasi a'ai fa'atasi galulue fa'atasi ae lē loto fa'atasi mafitauli la le tupu i tonu o le mafutaga le ʻauso'o e lē fa'apeolilo i lalō ia isaraelu atoa le mafutaga lea iesu ma ona so'o i loa uma e tagata o isaraelu o lo'o manino lelei i le silasila a le ali'i fa'aola e tasi le latou mafutaga ae tele loto e matuā ese'ese a loto o le ʻauso'o o lo'o silafia fo'i e iesu o le a le tele o loto e mafai lava ona fa'apipi'i fa'atasi aise'a ina ia maua le loto e tasi ina ia maua le fatu e tasi ina ia tino e tasi i le alofa paua lea o le fofō o le fa'afitauli le inati lea o le tagata na tō mai le atua e fa'ainati ai le loto o le tagata o le alofa o le mea totino a le atua o le uiga lea o le atua lea e fa'amatala i le gagana e leni o le agape the unconditional love of God o le mau mai ioane i tolu fa'ipusfulu ma le ono auā ua fa'apea lava ona alofa mai o le atua i le lalolagi ua ia auina mai ai lona alo pele e to'atasi ina ia le fano se tasi e fa'atuatua iā te ia e fatu lea na afio mai ma le ali'i o iesu keriso e totō i loto tagata a to'atele la tagata alolofa ona maua lea o le upu fealofani a fealofani la tagata ona fai mai le o le fetalaiga a iesu pe a outou fealofani ona iloa ai lea e tagata uma o o'u so'omoni outou e mai le foi upu e fā o le poloa'iga fou lenei ia outou fealofani ae na silafia lelei e iesu e pu'e loa ia e le ʻaufarisaio ta'ape lo ma le ʻauso'o na silafia fo'i e iesu e fa'alata o ia e le tasi ona so'o o iuta pai mai fo'i le fa'afoliga a petelu ia le ali'i e o fea lava e te alu i ai o te alu atu lava e tu'uina atu lo'u ola mo oe kalai iesu petelu ae le'i vivini fa'atolu moa i pole nei ua e fa'afiti fa'atolu mai iā te a'a ioe na ona toso lava o le ali'i fa'aola sa ape lo ma le ʻauso'o fa'ailoga lenā o le leai o se alofa fa'ailoga lenā o le lē loto fa'atasi fa'ailoga lenā o le lē te alofani ioe o le taimi o faigatā e iloa ai le so'omoni a o ina tutupu fa'afitauli o ina e iloa ai le so'omoni na iai se so'o na sasa fa'atasi ma le ali'i na iai se so'o na fa'apale fa'atasi ma le ali'i i le pale tuitui na iai se so'o na amo fa'atasi ma le ali'i i le sa taulo leai ae na ia alu ma le alofa i luga o le sa taulo o le fe'autaulologologo o le tala lelei taeao to'atele le ʻauso'o ua alalaga i luga o upega te fa'ilagi
luga o le Facebook so se vai panoa o lenei lalolagi tatou va'aia i lenei vaitau o tele le ʻauso'o ua alalaga i le upu o le atua ua aia ma le agaga fa'afetai le to'atetele o le ʻauso'o ua alalaga ma perofeta ane i luga o le Facebook o le YouTube tagata matutua tamaita'i tutulaga talavou o tamaiti ua o'o lava inai alo le toto o le fe'au o le talalelei mo i tatou i lenei taeao o le poloaʻiga fou lenei ia outou fealofani ua tele le fiamisa ha'i i luga o le Facebook i mea fa'apolokiki ua ai pele o lou so'o lea e kaulamua ai e mai le tatou matua o le mea lea iloa ai e le lalolagi atoa o so'o moni o outou e a outou fealofani amene tumaumai ai o matou luga lou alofa tunoa le atua le tamā le alo ma le agaga pa'ia nei e o'o i le fa'avavau lava amene O le nā ua whaafonga le tunu o te tātou saunga lotu o le taio nei, taita ia le sunga le whawhiringa, Reverend Yoapo Whanamai tua siata, mai le Kalesia, Theophilus Church of Christ, East Oaks Valley. Ia, e mamoni atu le ngā whawhatai le lawe le sunga le whawhiringa, ma lo tā pena. Whawhatai mo saunga lotu o le nei, a nei fo yaso, o le neiva yaso, ma le nei tausanga. Ia taluai ia ona o te lofo ia lau saunga lotu muri leo le nei tausanga, si au lia fo le tausanga fo. Me lea, whailo u leo whai msui o le kumiti whafoe, ia fo le lipule, a mese leo whaingaluanga nei, ma le tātou utiru. Mo le tuele whawhatai me whaamurianga o le nei aso, ma si fo leanga ia tu le whai mo le tausanga. Whawhatai lava, ma lo tā pena, no whangia fo le whare ma no whaalo whapele Kalesia. Ia, ma duia fo leanga tu le whai ungo le vai aso whawhatai tele. Taimi leo o luas fu minute, 2 minute. 2 minute ua te ai nei ia le fitu le tautua ati fonga le naumua e usi melfa fonga le tātou pese ia o tāpena toi foilea e le tātou programe le ata o le tai au. Tai tai atu Imanui ai tele Wai sauni a moa Famalolosi Ilana ngaluenga E taui a lava oe Malo tau tinga
mai lea matofi mo oe mau Bea ta wha maoni Wala ta mai le naso O le whainga totongi Whamarorosi Ilana ngā luenga E sauia lava oe Malou tautinga Ono sai pēha Maolo i mata Leo le whaavavau Waia saunia Whamarorosi Ilana ngā luenga E tauia lava oe Malou tautinga Ono sai pēha Maolo i mata Leo le whaavavau Waia saunia Leo le whaavavau Waia saunia Talofa Samoa o tau finga pule ai le tau tala e sero fifia po kalame ale au boys ata o le tai au ama te mele afa le fitu so faso i fua ata le tai au Ia ole fa forma tau tua si fonga le mo le te mirtai au en fasa lunga ia ole au va fo le yaso le vota tu fe lo e lungo pe ul ia nga fifi tele fa fino ia tu fo ile tuno malo so fua ta lo si de la malo le a malo si le ta ia fa malo fo fa malo si lo tau ata in de ta ma tau fi e ui ata tu vai fo e se fo le e ante mi sa o fo le matematenga le au ata mai wo ile ata mai le tua faina mate le tu na o le ta mo ni la sa e le fo ta tu vai nei so ia e se fo le angi malu ana fila fia na no peno fa lo ina I fa fo le sa vili ma le su lo lai e so vili fa ko te so vili malu sa mo pe va pe o fo ringa la io le aso taia le la pe o su manita ia e tau fa ya si malu wa me na tu fa pena fo le fa il tato tu ni taia o lai wa ga et fo fia mo ga lu ngona fo malu le usu taia o ia e ma fa fanale le o di pe al va nga le spolo va nga yo il tino nga lu nga masani ia o la ngona la tol ma fan ia o va nga le pulpule ia sa o yo dinga la ngona malu malu le tauata'i malo fo le spolo malo le tino nga lu tite ia fa malo fa tai I le ne fo taia ma tango fie o le tua ia le fo o tato wa fa mai ai I le ma tango fie ia ai fa talo fa fo I le malo le tato tunu le au sale vi o feo yo le tala le yo lo fa mauta le malu I le tala ingo le tala le ia malo le te talo malo le soifua manuia le nei tai au matango fie matou te fa talo fatu fa talo fa foi ta mamtina matutua o ala fa mai fanunga le lei ia malo le tauata'i malo le langi soifua ia fa talo fatu
ia lolo tātou atunu o le fo ua hanga ia tu fi au mga luenga masani wa fo le tautuina o ainga ai tainane fo o la tau lo nafa mtiute mfaiva tonu mauta malawa wal tau singo matua ai me se foi tapena ino tātou whanau ia malo le whaatoa le lalolangi o mfai foi o na mata mai lunga o Facebook ma tātou YouTube ia e whaataro whaatu si ufonga la mua mai Wellington au ane ingalo subscribe le tātou YouTube ia ona e maua i lea ia o le tele o tātou a whaasalalonga i le aso mo le aso ia e whaataro whaatu le nei tai au mātango fie ia talofa lau ia lui foi e vatu pel familianga i le ngalo whanau lo suenga le vai tau io e tapo ia pele tunu ia o tau le a whiarai masuenga o le nei aso na e tau te ilon mana ia mo le umor suenga ala na le tapenanga ia la le tua ia la tapenanga le suenga ia wa leva na tapena ia e whapena le langona mol tamaititi o lau au sufia fia tai au sufia fia le tai au alu suenga i loa ina o le tapena la ana te langona i lona tino ia ele o iese meo whale tonu le teimina foi le tu mai ele pepa suenga whaitau mea umaia sa nofo ma fau msa ili ai ia fai ngofia lea e foi dis taimi a wale vave o ina no vai tu afa pe o le tani le alu no ia to e faitau a vave foi o umala lo pepa i umal taimi ia to e fo ia ga tu ia ma to e abatan to e siaki mai lo tani po e mauti no le ia ona fato a ave lo le pepa le fesu ia so o le lo suenga ia tina no so tina e to e vai ili mo to e sai ili a o to pe la pe o tama e tu enga ya so yo a onga e le umia ave pepa ia mai ia la fe lolo altina a mai ia le ia tu mel pepa sili yo vai le se se ia e vo tapo inga le matu ia inga le yas ia na le fia ta mai ata ia sa le lava tu te vai inga ruenga ma fi au fale pe au tina e se le o le tapena e fai me mai ai ia o ina foi lau te loa lai so mo i tomiti te lo e to se potonga e fai me fai foi po a inga por le kalesia por fala puto a le ai nisi tina i tape nanga ma le sauruni te lo ai vai ngala o mis e fai tu foi ai mo ia o foi ti lo lista ma po ia me fai au tina ngalu lue no tina i dum kuka po fela i le lei me uma saunia tape na pena ia malotina aftai mo to foi vale foi to sa wai ta wal vai ngale wa oni me fai tatu kalesia fa pe oni sa onga foi va pe ia le kuka mai le ai ai no fola mai matamata la lo le ivas fu lima paseni o ai tatu vai tua ia o silo matua positina lai sau male ulo me ai o tapena mai a sa vale le me to ina la to malana o to tapena man nei lo na ofu tino ma sul lona ie lantas e matua ai fe fa mata le al mafu anga pe o ngalu nga ia tina la to ia fai pe o ye le mafu falta ma tina ia le ave ia le meta na ruta mai si le ulo ma fa ale si la o fa li unga la lo fa li unga e lo pole tamala no fa yer ku ka le fa ia le o mo tina si na la ita ia o tina fa ia na vali sauloa pe ia o ia no fa ku ka si lo le ulo o le wo ta vale ho la i me le fa o pe ia la o ia no fa ku e a se nai tu talo sia e tupul melna o mo to o fia ia ele anga kukotina ia to si mali e pio inata te lo ina tama ai a sau do la tama o tawa tu la sau mala nei ku e lua la va nga leta te ma so o tama o lai mo to ia lo fale le ia tina mal tapena ia mal tama o yese tina o misia pela al mele ne so no ia por tama vona na la lunga sau no mo ku a sa ku ka tina va via o pio le se senga na le tau mati ia te moni fa tai nei tina le fo tau sanga to na tu te so se matata ia ma lo la fa tai ia ma to tu pa ia ma lo la va le tai mua o ta to le tai mua ma lo ta pa lo ta pa o ma tau sanga ta pa ia ia o ma tau sanga le ta to por fala mo lo mulla o alu pe ta to tu pa le upu fo ile ma sa dele tu ele sili ta ilo tapua ia e fai ma fai se fai io tapua
Ya, malo, ya tonu ya le. Tas na to pese vai foi. Ya dai fa fianga o tai ya. Tau tua si fongo le mole to. Luas fu tonu minute o na ta le o valu. Malo le so fu mawa. Ma il fafonga il tātou tala o le tau pe ona whālia l'official vai tau. Ma me l'official vai tau le so wha malu o le valo ia i nei timu wha pe fo i le aso atai au.
Ia whamalu ma tau paolo, ia fo ina i timu la iti. Ia la iti whapea fo ile sa, tu sa lele tau tai ama le sa. E level tantununga no i fo swing o le tau nisi, i tu lau inuma. La songa fua so lua ma le so lulu ma tua ilangi le lei ale tau. A stofi ma le sfreile le vaso fo. Toi fo i mai fo i winga whamalu malu o le tau. O le maunalo le fo le malulu e sifuru ma le tolu. O le ea mawhanwhana e se fulu ma le valu leo whamawina. Ia mluia whiau mga luengo le aso. A mo e la fo lau tupe le aso. Malu la vale anga le lei tātou. Tino. O le swingo tātou tupe peo na ye fo le nei aso ia mau fuanga. Ia walavana e tātou ainga lo tari mai Samoa. Ta sitala ni sila mawal tupe Australia e valus fulmariva sene. Ta sitala ni sila mawal tupe Amerika e limas fulmariva sene. Ta sitala ni sila mawal tupe fiti ta la tolus ful sene. Ia male ta tupe Samoa. Ta sitala ni sila mawal tupe Samoa ta la limas fulmare lima sene. Ta la lima sene. Ia ai lava le penko o le leile la to rate. Le nei aso. Ia wale la foino se leni. Manuia, nei aso. Ia, mo ila tau foi ua whamanatuina o tau aso soifua le nei aso. Ia, ma tau te whamanui atu lo aso soifua. Mawani au mea lofa stele. Ia, awana ingalo tātou imeli le aso whanau at samoacapitalradio.co.nz mo le lafoina mai o whamonianga mātou te tōla o lowina atu. O le tusu whaitau le nei, e whaala e awina i foi i ale mamalo le tātou o tunu o whamanatuina o tau aso soifua. Maua mai le tusi kolose o lona matau pe tolu a le whai upe se fulu ma le fitu. O mea uma foi tō te whaia i le tau talatala, po o le amio, ia whaia umalava ia mea, i le suafo le ali o Yesu, ma le whaafetai i le atua le tama, ona oia. Ia manuia te le lava o tau aso soifua, a o le pese le nei taina atuma o tau. Ia vi ia lea tua ua ulia loa so soifua ia manu ia loa so whanau whamanu ia lea tua ia vi ia lea tua ua ulia loa so soifua ia manu ia loa so whanau whamanu ia lea tua ia avea ne Yesu matautai o la umalanga ao fesoa ina loolanga o Yesu le tai ala ia avea ne Yesu matautai o la umalanga ao fesoa ina loolanga o Yesu le tai ala a fesoa ina loolanga o Yesu le tai ala. Ia talofa lava o Ismael whaafonga o le wawaile ina i tala foi. Mena tupu laulangi nei aso o tātua o lia le aso se fulu ma le tasi o Novemba. O le sol tau sanga e tasi iwa tasi valu na mai aile tau a mua laulangi. Na whamawina o le tā o le se fulu ma le tasi i le aso se fulu tasi i le masina e se fulu ma le tasi na mai aile tau mua. Ina ua sainia se whengainga le vao siamani. Manu usa au whaatasi e falani
Amerika pe le tania mai sinu e wha uma le taua. Sai nia I lunga o se vaenga o se nofo afi te tonu o falani. Tausanga te siva, te sivalu. Ma o le tātonu la o le se furutasi I le aso sfurutasi ma se na sfurutasi. E tele na whai ele minute e wha alo alo e manatua I la tau na whanau so I fua I le taua mua mua o lanlangi. O ni usila la, o le aso sfurulua o novema, tausanga na te siva te sivalu. Fatua wha manatua I lo ni usila le uma o le taua. O le aso le nei le tausanga e te siva lima sfuru ma le lua. O le masini fo I le pu e mo meo ata video, po le video recorder. Ia na whai loa I la ua na whaia I le aso nei, tangata swafa ia John Mullen, ma Wayne Johnson, I le nuu leo Beverly Hills I California. O le sol tausanga e te siva ono sfuru ma le lima. E I titi se vaenga o tangata papa e tono nuu leo Zimbabwe. O la tuto mo whaie se malo, tuto tasi ma ia peletania, ina ia awane I tāpena ina peletania se malo I tele I tangata uni, ia o lea ngai o inga matua tele ele vevesi. Tausanga na te siva ono sfuru ma le lima. Le sol tausanga e te siva fitu sfuru ma le lima, na wha malo lo ai ele kovana le malo Australia, ia lo lato palmia, tangata leo Kauf Whitlam. E whapea mai na tūla I malipati le leipa I lalo le teita inga le tamalone, e le tausanga te siva fitu lua, o le tele I ofisuia inga na lato whaia, na matuale fia I le tuangai. Ia tā lo le tasi le au le asone I vala au lo le kovana Australia, ia le lato palemia e o atu latana noa. Ma fai ai ua e malolo, o le tusi le whamauri o e malolo. E le Italia le palemia, toi fo I lava le fale o le palemene, ma wha awa wai whinaunga. O le toi luas furu minute I le lima I le fiafio le aso lava lea, na tu ai le sui o le kovana I luma le fale o le palemene, ma fai tau le tusi. Ua malolo nei le palemia o Australia. Ona vala awaina le palo te whai le asu tolu o te sema. Ia ona pale mai eilo lea o le tangata le sai le tuangai o Malcolm Fraser e whai mataitai ia o le palemia o le malo Australia mo le fitu tausanga. Au whata ua le so I tala whasalo pito o le taimo mua le o whaonga ele malo si o le kovana o Australia e wha malo lo I palemia na tupu le sol tausanga e te siva fitu sfuru ma le lima. O le tausanga te siva I valua I le aso nei o le kalesia ngelangi po le Church of England na lato pālota e whaatanga ai le tūpā o tamaitai o na vem whaifi au. O le aso le nei tausanga e luafe, tausanga e luafe na taumawhai ai le wanga whai le Republican e ave le whaamasinonga le toi whai taua o le pālota I le nuu leo Florida ina ia mālo I pe lato tofi Palestina na iai. Tausanga lua fe male lua o tangata pito silion telian tupe lalulangi o Bill Gates na ia fōa I se lau miliona I le ason nei ina ia te atuai ma whaia sa I linga stele so sani nga sangase leo le AIDS I tono initia. Tono le nuu leo initia. O le sol tausanga e lua fe mal fa na maliu wali ta I o Palestina al tama loa leo Yasser Arafat I le fitus furu ma le lima o na tausanga. O Samoa I le sol tausanga e tasi valu fitus furu ma le ono. Na whai ei se tusi al tamalo le o ko vana o fiti o Sir Arthur Gordon. Ea ma ia whai lo inai. O Samoa e matua fe la vai asi amani. Whama wina le sol tausanga e tasi valu fitus furu ma le ono. Ia o tatu tala ia e to e maual whapoponga te masani. Whaftai lava. E malo whaftai I tatu tala nao mena tupu le aso I tala whaso pito lolangi. Ia o tala fo I o taua I tausanga mo vai ia pe fo le maua I whama maunga le aso. O le astonu le na umai le taua mo mua lolangi. E pe ina amata le taua I le aso lufu le valu I ulai tausanga te siva te sfa. E umai le aso sfuru tasi o novema te siva te sivalu. O tātou fo ia so ia whai tau ele umiai uma o tau atama ia whai tau sanga whai. Umi te leo o tau sa ili po ai e marosi atule. Ana mea tau le na vai tau. Ia tau sa ili ngala vo le atunu marosi. Ia e o van mal fatau sang.
A pena le aso nei, le fa pena saini ai loa le. Se malienga e whaamuta le tau. Ia, mo le tau. Ia, ma wha, ia se minute na sa wha, sa wha Sa tau. uma e o le aso nei sfutasi e minute ma le tuai la tau na fie so i fua. Wa iwa miliona fita na mali liu wa i le tau. Ma le lua sfutolu miliona i la tau na mali lua. 5 miliona i la tau tangata sivili, tangata lautele na mali liu wa i tau ane. E ma le tuala. E le vei mi fono ta siva ta sivalu. Na lua i foli wha ma i foli influenza. Spanish influenza le foi na fie i Samoa. Lo minga la e ifo lo le tau le taimi ale o le tau ala fo e alu wha ma. Tele o tangata na mali liu ane na tau. Ia, o le matua, ia, mtau tia. Ia, ai o vai taimi foi na. Ia, ai longa wa, foi lele wa to tele le foi ngumela lalo langi le na vai tai. Ia, ai pe foringa mai o le foi ngumela na to lo to tele nei foi ngumela no mali liu tau. Ia, ai ele o taimi foi na no fa nga to nga me tau fa ni kilia le o ele taimi nei. Exact. Ia pe e mo ia foi na e me tau termina ia ai onole ata mai foi o le atu no ala sa tele e lato ho le me tau termina o le atu no ana le sa maro si lato au tau nate tasi tesi ma le valu piliona tangata lo langi le termina pe a fual termina lo pe ale wala tale valu e po le valu le wala termina ai tasi tesi ma le valu piliona le termina na le fai tau fai e o tangata a fuala i tangata le maldi o le matua to tele o tangata Feta wa fa la langi termine le fitu tesi mali va fitu piliona. Ya fu tesi va tesi va tesi mali. Vai lali. Va viole. Ole fo le tupu tata. Na. Ya va peo le tunu ale o seina le o numero tas. Seina mentia. O tau sanga fo ile ai tesi vo no lima. Melo le tunu le o ma to mana tu ale tunu tasi le tunu le mo televison to fi le mo me la vane foi nga malo e tu no Zimbabwe ona mantu foi le sai foi le te sai vai te bele foi na ye foi ne tatu foi fatu anga foi le New Zealand na no foi le sa fai na o no tu na foi le fai longa lan ya le foi me o tasivo no li malenta o pule ai pala langi e tanga papa ele nate e fause foi nga malo foi le o ese mai ai ya Britania ina o fa mo na ia o nei fa nga maroe foi le telenta tauti ia le vai to e pe mena le pena tu mai lole tama foi leo mo kapia ata sile na presidente sawale sa ye ia le na afoi no na pam tam foi ave ese uma la u tata papa e na ia ono me ai e ma fu mai le tata papa e le na vai tau mal melen tu puro na ngale ita sa o ia e vai le afia ngalo langi na taimi tau ia fuala le taua le fai i Ukraine ma Rusia. Ale a fia fo le tu la langi le tau soifua. Fai la tala le tau soifua. O le pensini o le tau o loa. O la le Ukraine o tala ma tu ile leia le to i le meno le witi le fausia ile tele o fala mata. Le la wa fai na mo le tele o fatua. Au fai tau tu le tau. Ele lo matu no fo Ukraine now. Fitu tau sanga lo mtua o lana tamataini ala no foi kalestet ale mo mau ale teini o me ai wa ai lo mtua me ai pusi apa foi me ai pusi o le mafua o le ngafatia lo mtua le tau o me ai masani so o me ai pusi ai silo mtua tu lo alfa fo mai na tu le fa sa lo me news happy tala ia ta to news sila o te lo se fi auto lo foi le mo mo le malo mai na tua si sila le tau ta so fu ngale ta tu te min lo tatu va le nei te mi foi nei wale longa se te vai nga foi le e tu ai te tai pare mi e va ia si vai nga fa fai ona tu la mo tau tu lai mai o le e o foi la to manula ti sa fai ia ele i longa na tu lai mai ai man tua o le tūlanga e peo na ia le whamai. Ia sawa ilo ma taua lea. Ia o le fo faisi umi o fai taua lea. Umi, ia na mata mai le tau malulu ala tau, ia le uo mai le stau malulu la e fai. Ia pe fōringa mai ana whapea ia te ui e lau tio ma lau fai tau tu te leo tustusinga. Ai ana whapea e o so fai mai ia Pertania o ia Lucia
ai fa pena fu se malo se lo so fa ia a Ukraine no no winga e o se tūlanga fo le matua ai pe fo linga mai pe le na tali ama tau fa Ukraine fo le pui mai on tangata mai le o so fa inga a Rusia e mata to vai le tele o fo le fale ngaina ai tu fo ia ui ile nei atunu o tele fale ngaina o ofisa me uma ia ala lava e tam fai lava e to si le filemu ia ale o lipotia mai fo e telefone ai fita a Lucia la fai tele ia no vinga la ese time e sava vali e sei fita na o ala la to ilo e le se lu mana yo le tau le lo pola le winga le tau se tau la volina le fai na to itatu ma so fu na itanga talo fai ia le ma fu anga tonu ana le inga au America ia Donald Trump ia onai e pe me tu Donald Trump le se me la ave tu pe America i se tu no langi pe fu volet o le swing o le tau ia e pe la lang no Ukraine ave ne lang America ia Ukraine to 4 biliona dala America ia lu tau me tau mai si so ni la ave yo ia ai o le mena le na no tanga te Donald Trump le tu pe America fa to si tanga America u le ve foi fa na le ola America mai si lu ia so ni Ukraine ave me tau termine wa live na to ila no Ukraine ia e fata se matalo tatou e mana tua isia tunu o Ukraine. Ia, ua ta ua foi Trump a leo tau vavai a tua foi o leo tau oso mai palo ta fata ita ia. Amerika sole o le foi ai. E saua ilunga ia le whainu melo toina. E fōringa e ono. E fōringa e ono toi oso ilunga le pua. E toina Trump. Ma tua la wori ia sole a le whai asni. E le o le la talvan, o tau tua si whango le mua, toi afa minuti o na tale le valu ia ka fonga melo i tātou. Fau e mori atu le whaftai mo la tōlo whata alofa mai ia lungo le tātou social media alofa tele atu por kalame whamlu iau tōnga le umu tūte mese le tāpo inga whaftai fo i la tōlo i tono le whale mai, whale pui pui ia mese fo i lo tōlo tono ta avale le tai au. Ioe. Ia ai le leiu sumel whafonga i tātou tala mai Samoa. Talofa e lutatua tunuu o se whao popongo telefoi mea lo tutupu ia ele whai ungo le vai aso. O le whai ungo le vai aso lo naso se fulma le lua o whapor kalamina ia se li tu stala sa moia na fola sa. Se wha moe moe wata o le sa vali mo leola a le whala popitonga wata o le longo pui li i Samoa Youth Organisation. O le aunga au tu o le wha moe moe o le te atua i le to isi iti o le foi numera mwha maumonga, o i lantou pule le soi fui te tono le antano, leo o va ia le mawalunga o le foi numera o lii, ta ua nā le president o le longo pui lii, o le savalinga lea e so o se tasi e mawhai o na awai, e mawhai o na tāmo moe, sa vali, vili se wila, petu le foi se kololi fai whaatau, o le alava se awala e mawhai o na whaalawi loa tua i lea sa vali, le te atu e le whaia leo whiliwhilinga le tāla whengai e tupulanga Samoa o le pule le ele soifua. Sau noa nā o se fuafuanga e wha maalo si ai inga te itasi e mawhai ona sāwa vali e lango i lea wha moe moe. O le wha moe moe le anta i mua elo nā atali e lua se whamalifitu tau sanga le matua ma wha ai longa i molo nā so soifua. O le apoto uma i lato o le amawhai o na whaatasi atu i wha moe moe lalo le wati i le itulai ono li tae au, ma ngai ai e whaatau nuu a ngai mole nuu. O mahe almata upo wha nonga, sa whaasanga i le sa avea masui ofisa sili o le ofisa whainga palota, a fualo Dero Mapu, ma watu i natua i loa i le whaamasino le fionga tawhau i malo, le tasil tausanga ma le ono maasina, e nofo salai le whalpui tan malala. O le whaasalanga le ina wato e sea le isi tasil tausanga ma leono masina, o le whaasalanga le fioanga, o le talaanga o lona soifuanga, ma lona soifua tautua sai ai le malo. O le oso whainga leo na tau fia mai ai a fualo, e le aso lusa whamalwhalua te se mo le tausanga te nei, ma maua i lona lava fale le aisa e tusaron mamafa ma le tasi tesi ma leono kalama, o le paipai lua e ula ele aisa, ma la au maa losi e limo i tu a inga i ele whaatanga i nei le antano. Na whaai loe te whao i maa lo.
O le onga le neso ri ngā tū la fono, ona o le whao ngai no paipai e lua, wa wha manino mai ai, o loo ia whao ngai na lava le aisa, ai sa ia u miento finga mawa le lunga au nai le antunu. Mai o sto finga fo e tu ina tu istangate matua wha maoni, ma wha tua ina le antunu, ai mai se te mio finga pa nota. O le mata upu fo i lea na tau tino ai se tasi o woha a fualo, o ia ea na uma mea ia na maua e leo. Whatase ma leo fuaile na maua i aisa sa ofu ina a fualo, o ia fo i ana lea ofu. Peitai e le talia ina le whaamasino ngai e mau. Ua tali mai le whionga le whongwhitalai o le mōta le pāne mene, le whionga papali e li o ta euma se pau. E le saunoanga le teitai o le tua ngai, tu le epa lupe soli aise lele malia le ngoi. Na ia saunoa ai, wa ia soli pala ina le vae ngai iwa se fulma le whao le whaavai o le malo Samoa. E ala i le whaatino ina o le pālota tau wala au. Peitai na wala au le pālota tau wala au. Ai na whaatino lilo. Whaitau tu la whono i wha. A umalona e whaitau wai. Ona e malama lea. E mele o te whai tuai. Ka koe whai menga e te mga o iai. A ia e nofu sila fia. Ka si lea ku la whonga lau whionga le whongwhitalai. Wa e sori palai. Ia, whai kaura. Me ale la tale lor. Ia ka lo leo leo. A sa le mea. Wa le palo ka walau. Ai palo ka whaniro lilo. Ia ngā ulo whai lai ngā. Ngā uloi ngā. E le mea waku. Ai i le tali mai le whionga papali, na ia tali mai le vae ngai iwa se fulma leo no le whaavai o le malo Samoa. Mau whapea mai e sori pala le whongwhitarai, vae ngai iwa o no tūla whono. Tu mau, ia leo tō sisilama. Ia ole tūla whono iwa o no le whaofhina mo beo o tūla whono, kore ta whaof. Ia e matua wā mamau, la wale mea leo o tala no mai. Ia a te musu fo i le angai, e ta ole hai le ngā lua ngā whongwhitare, e misa whono au whai tūla whono re tuno. Ia mau te tonhoro, māma lama le atu la e pai nei tūla whono. E le whapea o lilo ia te ia. Ia e pita, ia o lea wa mai. Ia ua pe wa o tū mama aina ai le pārlota ma le whai unga pāmene wa o whatino. O le whonitanga lea le pālemene na whaamalo le tu mauai, mo le lua tausanga le teitai le tuangai, ma le whailau tusi le pāte, le ala le pule remoni a yafi. Se tala mai taalonga, o le ua mawhai nei o na toe taalo le kapiteni o le awa le toa Samoa, Junior Paulo, e le taalonga le toa Samoa e le po le ansosai le semi-final, e na ua manuia na tau mawhai e whina wina le whaasalanga na whaasalai o ia, se manue le mawhai ai o na taalo i le taalonga. Ma ua toe a toa ai tino le awa Samoa, e tape nai mo le taalonga. E manuia le tāpua inga lo tātua tino o le whaai unga le vaiaso, i le alo whaiva ana tama whanau. O tala ia manuia le whaai unga le vaiaso, whaasoi foia. Tala flava o tala fōma le si ufonga le laumua mo le nei tae o le asos fulmaltasio novema lua whelua lua. O lo sa ilia leo tanga tae ana ni mea tō tino e silia malitolu wafe le ana toe mau mai se su enga tele na whai Wellington i le masina talawai o le Operation Trump Card sa whaingo ina i le su enga tele le ana whaia ma mawai le tele o mea tō tino au ngā tangata. Na ngao ia e au fia inisi o mea tō tino tau ngata na whaalia leo o ia o loa samwhaio na mau mai ni whale no whai tangata mani no whanga whaapisi nisi se fulu malilima e te wai o loa na tā ue se sui o lo fisa o leo mo su enga i whainga whaasoltu la whono i te tono Wellington e le iwa aia mua la lato au whainga alwenga ni tu ainga o ngā yoinga tau pule whaatasi whaapea e ngao ia i o loa ma mea tō tino a isi tangata. E o lava i le lua tau sanga le umi talo na ngā oia isi mea tō tino ia sāto e maua. E lua se lau valu se fulu lima leo whainga wila vili vae, lua ni fale tā ele, iwa se lau lima se fulu mea whainga luenga e alu i le pawa,
se fulu ni afi ele tise, fas fulu ono ni pamu mo vai vela, tolus fulu tolu kompiuta fea vea ipo laptops, valu kompiuta, se fulu gas heaters, maleano ano ayo isi mea to tino sama fayo na mawai, eto oluani taulele amastama ita eto tasi ua molia, mai tu la ilfa amasnonga fa ito malo Wellingtone, ile masino Februari, wana oia mea to tino sa ngau ia, mana ta ue leo leo e ono to iai fo inisi e loka ina, mamolia ia lava solto la fono, e ia inisi mea to tino ua mawhaiana to e wha fo ia tu itangata, e ana ia mea to tino ina ua mawhaiana tu ina ato wha maoninga i leo leo. Ua whaalia lau whaitau whani usila i pisini si tau te konolosi, e whaitau wafe a wanoa whaingaluenga i totono lātou au nanga. Maolo lātou whaanaunaunga, tālo sia tō sina mai ni usila, loto tangata whaingaluenga ia ua vāia mai company te tele wha te konolosi, ia tuno oi whafo. E silia malasfulta si afe lau whainga lau whaingaluenga le meta po le Facebook, na whaamalo lo. Po le sfultolu paseni o lau whaingaluenga a toa le company, peo na whaasalsila i le aso ananafi, mai se whaamatalanga le pole silo le meta Mark Zuckerberg, na ia tā uai o se tasa suinga pito sili leo na whaingata, e le tala whaasolo pito le company, e iwa tesima le whaapiliona tala Amerika, po le sfuluono tala ni usila, ni vai ngā tupe na ngaua le company ma sina iwa mo mwaltau sanga nei, mai la lātou au onanga le metaverse, ma le talitonunga le pole sili, o le a whaawau peo na tupu le tūlanga. O le vai aso taluaina whaamalolo ai fo i le ali i pito mau o loa le lalangi Elon Musk. Le au whaingaluenga e fitu a whelima se lau, mai lana kamupani o le Twitter, ini na yaso talo na ia whaatauina le kamupani. Peita ina ta ue Cram Muller o le New Zealand Tech, e tele atunu e au fiema New Zealand, o lo matua fia maua lava ni tangata whaingaluenga mo le te konolosi. E iei taimi o ato lava i le lua afe, po le tolu afe avanoa whaingaluenga i tutono o ni usila. Ua whaasilsila le malo le afolasia ina le amatanga o se whainga e whaapopo ina i tauwanga, ina ia mawhaiona sili atu avanoa e maua e tangata o le atunu o moteo ngā tupe, e ala le se polo kalame o wata ua o le open banking. O le whainga e te taua i whale tupe na whaasoa atu whaamaumaunga o tangata, pe awhina ngano ia i tangata e talo sanga. Ma le whaingo fia i fo i e tangata New Zealand, o na whaatusa pasene tulu i o mō kesi, talo sanga moni nono ngā tupe, ma whesuia i whale tupe te waia lātou teo ngā tupe, pe whaiaia lātou mata opo. Na sauno le minister mom ta uptau pi sinisi matangata whaatau David Clark, e te tauna mau e tangata whaatau le malo si anga e sa ili solo a isi whale tupe, moni o fo sili ato na tala whea ngai mo i lātou, ma ia wha amauti noa, o lo tala whea ngai wha amani anga lātou te mawaina, e fua ia lātou tupe o lo o inivesi, o lo moli mawina le te leo polo fitia whale tupe, au whea ngai a inga ma whianga le taunga tau le soifuanga, wauna ina le pahalimia whale tupe i o lo o li potia, le tete leo lātou polo fiti, ina ia whaile ngā yo inga sao mō tangata o lo uwha ngā ina lātou au nanga. Ma whisosani iai, pe ao o i teimi whainga tā pe ona saunoa le minister. Ua mōlia leo se tau le lea ina ua tauwhia wha amalosi ni tangata i totonos whale tupe le BNZ, i le au auli o le asotofi, na o atu leo i amohau, i le Rotorua Central Mall ina ua li poti atu se tau le lea, e whaapea na unu whale i totonu beto e 5 minute li tu lai whai le au auli, ma ia tauwhia wha amalosi ai ni tangata. Toi titi ato le i tu la o ia tauwhia ia tangata, au le ito e te tala mulimuliane ma whaasa o loto, mai le se tasina manua pe na whaina, o le awhiawhia na nawhina whaalia i leo, e tolu 5 tausanga o se tau le lea ua molia o na o lea mata upo. Mai le tasi se molianga ua whaia e whaasanga ia te ia, e tula i le sol whaamsinonga wha e tu malo o Rotorua. E to oluani tangata o lo tauwhia le whale maikala i stete talmai ana nafi, ona e whaapeo ni tu aingo whala au po pauta, Yesu yele marijuana, o ta o synthetic cannabinoids, o lo o yele talitonunga, o ye tu aingo pauta po whala au i fōlinga mai o lo o tele Canterbury, manisi vaenga o le atunu, o lo i ni la pata inga te tele moso o stasi tango fiaina, o na ile o mai lo tonu po fia o ye tu ainga, na a fia tangata ia wa tau fia ile whale mai. E ese fōlinga wa ai o ia whala au po pauta, e sama pe lanu ena, mani pauta e pae e wha aliu suwa vaia,
le mawhai o na ulaina. O le lapata inga le high alert e ono ese le malolo si o iei tu ainga o whala au. Mai tala whea ngai mo isi, ai ti ngai na isi. E whainga tā telo na fuafua po le ale malo si o awhianga he oil tangata. O nisi e ono pāu uma mata pongia e tawhi mai le pie le ngutu se itulou. Po le a awhia fo i le ngasi o le tino e leto e ngā ioi. E atili a whai nei le tangata pe a whai e inu whaatasi ma le awa malosi. Po isi vai la au, po se tangata fo i ele o manuia. O lo whautua ina le tunu e maiso i lato, lo whaonga ina i e tu ai ngō whala au, ina ia wala au le tasi pe a whai e tu ngānia a whianga, e o iai. I whawhua New Zealand, o le whaasilsila ngā lusi e whaapeo le a Solomuli e se mai Kherson, o se ai wha i tu malo i le itu i sauti o Ukraine, le ana tā ofi e lusi e le amatanga o le taua. Whata seima le ono le anga i lumo le taua e whai e le teimo le tau malu nu. O le aona maua i se awano mo atunu o e lua e whaatala noa i se file mu. Pe ona whaalia e Mark Milley. O le taitai au o le ami po le vasenga o fita. I le aso ana nafi. Nei e tā ue to whaasfulu afe tangata lau tele Ukraine ma le silia ma le se lau afe. O fita lusia sa maali liu pe manunu ai le taua. Le ua o atu lava le maasina lo naiva o whaanga solo pea. Mai ono whaapena fo i le itu a Ukraine. O le asolulu na saunua le Presidente Volodymyr Zelensky. Ua tatala atu lewa no moni whaatala no anga mo se file mo i le vā malusia. Ina ia whaamuta i le taua, peita i utu unga, e aona toi whaafo i uma ele o Ukrainia wano foia, a vātu ni tau i mo vaenga u whaaleanga ina, mai le taua, ma ia tali fo ini mo lianga i solito la fono na tutupu i le taimi o le taua. Wa mai ona whailo e Lucia, wa ia tatala atu lewa no moni whaatala no anga, ma alwa ia soneina whaasilsila i wa amata no ese mai, ma lea a ai o Ukraine. Na lapata ia le pulenga mo le puipuinga ma le saunga le mui feo inga le United States, tangata malanga umaina ia toi maa fau lava pe a fuafua, e whaatino ni itu ainga o awala ese mwhaiona la tau aveina, ni mea tau tino ese lunga o waalele, wa maafua lea ona e whaapea, na mao se whana ona nai totono se moa vela, na whaasala wina le TSA ni ata ese, o se whana o lo usulu i totono se moa ua mai ona whaavela. I le malai vaale le whaavao malo i Florida, e whaatanga i le TSA Amerika, o na ave whana tangata peitai e te tauana mulimulita ia tu la fono, e tu saima le whiawea inga o ia au upenga. I taalonga, e le o tu umamaina Southland le tapua inga mo le awa tamaita ini usila, i le ipola langi la kapita i tu asfulima, au tapena i le suenga siampini, ma le awa engelani i le whai unga le vaya sonei. O Southland, e maua mai a isa mai ta ilonga Black Ferns, maolo matua tapua i malo se le tau mawhainga, mata mai ta iolo o iai e peo Amy Rule, le saa o awina le kolisi o Aparima, wa mole mawina le tele o whailo whaalau ilo ai mga ala, o lunga o pao whale o ainga, whaapea ma whaamalama o poto wa onga, ai o le tapua inga lana kalapo le Riverton. E whaapea o mai ona whaatau salato televise valu ono inisi le lau tele, e mata mata ai le taalonga. Mo ua wala au lia a inga ina ia awai e whai whaatasi la lātou tāpua inga, ma whai la lātou papakiu, ma mata whaatasi i le tālonga. Tala fawia malisi ufonga le lau mua, mo le nei vaenga o le tae au. Malo whaftai, tau tua si whonga lo mua le teimi, ia o tātou telefona, te mauna vanoi whawhonga iai i le tau le iwa i le tai au nei. Ia, o le maua al fia. O le tūlangana o le nei aso, tā uwhona tātou po kalamero le ato le tai au. Wha fia, tu mwhalo, tele seisi o tau, whano noa pe amalanga tina o le ainga, sāu lai po se. Tā whao? Ia, o le tāpua inga fwoi nei ta māma nei tina mātua i mota malawa e. Pe a whaalongolongo whaafonga mai ai tātou telefon mai Samoa. Ia, me se fo tātou tala i nei. Ia, e se fo ilo lātou ngā fia ona pe o laua lātou sila fia ni meo lo tutupu. Ili nei fo i aso, ia ma le aso nafi. Ia, ona whaatupu lango nā le lātou. Mo fo ilo lātou malos. A pe oi se matua mana ia le melo tupu mai Samoa. Le la, ia whapena lava le tūlanga e pe ona iei il tapo. Inga ai malo. Ta tonu fo ia fa penale le fenga solo il tatu tunu I fe au mga lu o le fai ungo fo o le vai aso le fo amatan fa ta oto fo fuanga I fa taunga ma tulanga o mai peona ia a oni si fo io
o fuafuanga ainga ma wo mai la pe fo no fa ngolongo to ni talbuli le fa ni le lo pito iso lo iso ya le matu ai fa tau TV vals fulu no initially tele na vo I pito no ya va la wi ainga to fa pa ki ta poeta lo ngale la fa ya ale blackfoot tau no fa se me va pena po lua wa ta to ten po lua le ta lo la udi io ya o te lo ya fa ya le pete ua fa I ken squeak I le lumal hola kukale na ai te tau le kalapu la kapile anos ya o la tau la mole vanga le fa se me fa pe ya ma se o yo no lai o wa lai la vai tono le lu fu tono le afifilia ya la tene le talo ya no talo tai o yo o fele e o tai tai Wellington le au ele oris ya sa le talo na ele talo ini no foi por rua tai ne ta alo nga tai o fe ngalo la uri Wellington me va tota mai ti tai fa mal ai sa na le wala e tau mo no si vai tai ni ele pikiero ia no se anu no foi tai talo mai ya fa mal o tato tu e me tau tia le tele o le mo le a fa yo ini a hinga o tato o tu no o fa fo me o fiu su ni la to o lo fa pia ya e te tau ona li poti ya na o lo I leo foi le I tu ele lisi len fa la me sa volina tai o le matua tau tau ni o lo e fai ele fa le mi nga o ni tanga ai o lo ele ma fo ina se nga o yes ya ale nei te misione e vone fa tu ina fa mla tu ila ta vale fo I po ka muta insinia ma tu lo fa pena wa tele ta tala ta vale la woli ia pe fa le to ngalo ya fai malo ka tu ta vale nga o ia to me fa ngalo o mana tu al te mile na fai ele matou wa vai le moto le matou ngalo moto to ina la wini te mila le na fai no va ai le o mai con kalate na fai ina o tau nu o tu lau papa ma me o to na tau sa tia ia le na tau sa tia lau papa matou fale te mile il valu apo ai te o mai con kalate le fai mai e ia la tonga luenga fai au te e na ia la mo me o lau papa o ka lau papa fo I mantu e vatuntu e malama maltaia le se be tu ala u fale le ia tangata tio for te me la oi la u valu apo au tu ia lu ato a fai o fa putunga pepa sima fo le mo meu le fai le wo ya a vatu tamana ia o le tele ia o se lau ia sit alu uma ia o lo le fa te fa ta ut o lo te fa ta ut alo na o lo yese pe la tala len sauni o no le yele o le lau te fai o le lau te haia ina ni storage la popoa fale fo ie ia na avele ia le stoito ia lo no winga la le o so mai tono le Facebook o lunga o le marketplace le Facebook po lunga fo trade me le ama I fa tau inga ia mata I tu fo I tato ia il tu langa me o lo fa pene pe ia su le tu langa wa pe o le fai mai wa I o lo lo tu fa fo I ainga ma fu ala na wa le si va nga na te le fo penta ta no mo a wa lo me so TV o te sa lo no fa mau la lo la u ila utari po la no putule me ta o zero number le la lo pico TV o fa ngo fi te wa ya ona mo mai foi ina o fa longo foi stasio por caramel al tato tu la fono ya so ai lo tato litio ya nana mo mai le ya mai no fa mau le o le la au pese o TV po le ana volto inga o lo fa mau le la vai la lo zero number ko nga ngala le nana nga o ia tala tu ave le o lo su ele a foi lo TV mai se su atu la po ia a mo to o TV to no ala le o fa manat malo le fa manat ora ma tu le la pesi fa ma ia ta tu il te mi pe le pui a malanga ia fai le la mask po fe la vete ia mi se dai tama ma tu ti na ma tu ia ma le vai ngale ia ina I mai foi tu mau le pisi o lo mau ia pui le o to ma le fa va na vai nga ta o a fai fo e te si no fuanga la ia nei tama nei tina ma tu ta to ni malus fa mol fai sau telefon ia fai sau telefon fo ile pui mai ia na ia ta to ma tu o la to ni ia le tele na fai ngo fia na po ia I fa mai pesi fa pene ia no tulanga wo e lato so I fu am tau sanga lato so I fu ra wo ye au tatou nei e malolos
Tatou te o le ato ka pe tatou e lo vel fama ia le lo lo. Le wa final fama. Fai pe mask. Ya. Ya, no se fulu me lute te valu fa tan vatu fa me tu la matanga le yes fo e al tata musika mai le fetu lima. Pagi fianga le tai au tau tua le sifu fonga le mua tatu taimi lea ua te ane le varu minuto e lus fulu ma le lima. Ai il tatu vala uri runga le tatu leina. E mana i fulu tawhata alofa atu is tatu vala uri. Ma alosa i fua manuia. Ai. Ui. Ta alofa mali. Malo fakalo fakulu vase e lua. Kalo fakule. Yung yasi dia la ia va pe foi la singa si fue tai lava leva foi aso tatu vala o mai ia o el tinam tua mas foi le dai tu lo langi o lo to au mo ai ia le foi ia nang ia fa dai ia que le foi swing or kawing ia ku wa tawing ia o kade o kamasa lo salo pe mingi wa makwa fai tio kanga ka uska dia de dela. Ah, eu fai tio ia. Ai o fa pe ngale mele ku pu fai ni. E malulu me de kai au, le bela le mo singa kai mi la au. Ai ko a ma kal malulu se me le li me la fia. Ia nga lua ko ya de. Man. No vivsilia tu ilo au mau ia ustari o foi umi o ia. Ma tawina lavo tupu lavo fai tau o fai o tatu tangata ina. Le winga la utala e fua i talonga e fua i potopotonga ma me fai Samoa o ma wa e ale alu lunga fai tau fai tatangata io e tu fue wa makua ya dua i lunga fai kau a fai o ngai o ka ko kanga kai ngei
o le whaamaonginga o ngā mea, a o vevesi le kōwiki. E le i whaapea muka ai le whemalanga i mai o Samoa New Zealand. Mankua foi o New Zealand le whai ma stepping stone o kako Samoa ngei. Ia awanga o ngawange o kangakai ngā. Ai la vea i maoi. O mai ngei, kusa le overflow le sau ngei Australia. Ma o le ngala o makuai ke le onga ka kei loa i me kukupu i community. E piko ngu, makuai o ea o ngā foi. E o ngā mor ka mau a inga o isi ia te to soangi foi mo le mo isi foi a kungu wa kumu. Ai ia nei tangata i titi o tātou e atu e toi fie foi mai, e se mafuanga. E sa o le tu fue, ia ngā whape ngā foi loka sau ngei. I kele i o mafuanga. Mafuanga ala inga fio mai ka ngā kai ngei. E le mga kufoi le whape a se se ale me ke sau e amaka mai ai pe se fo a inga ke wha mau kuri ai. Ia ai sau fo ia kulou alu nguku mele a fio ngai pala luru ngā a inga ngei e koe sau mo e kou pala luru whakasi ai. Ia e tau ale me whai a whape la o whate te inga a whape o nganga le leilo kou kulanga ngiu sila e le au ngang kou wha mau kou mai ngei. E kou kira ngonga whape la u kakoe fo. O isi mafuanga o le kau. E se lava le kau Australia e a fia i kingo ia. O le mafuanga au kutu fue masidi la e. O me foi le o fia fianga. E le kai o ngā maua ia leolanga ka whaonga e whainga. I ingei o ngō se piko ngu e ke le. Le winga la ukalawango ka afia i foi. Tu foi ko kiki a kolu kausanga. O ka homesick ki a New Zealand. O foi la o mea e na kupupu inga mea ka ke whea lua ai. Ia e pe a New Zealand sa mo ka ki oso kualifale o leanga loka a ka ai o ka ai. A ka ai o ngei. A e alu se a ingai si o taimi. Ia wala kalaka ngai kai nuka i se furu lima mihu ke o alde whalo se a inga. Ia. A o whemalanga ingai a whai kūla ale. E le a kaule i kūla ke alua. Ka mai mea ngā ne ngai. Ia. So e umala o e fia alua ngi sila o ngau lewa misi lau ingu lau aiso o le whale o le. Pe fori ngā mailana watu whamalo si o i Australia. Pe fori ngā maina avatu whamalo si o i Australia e tere i fialu atu. Iyo e, wa mai whamalo si a ka ika inga i ka mai ki Australia. Ai ka kele i kia tau. Ia makau ia fui e ke, le fui aka ngā luenga ngā whai ngai. E lai manga o mie laka pisusuangi o le whai ka inga ia o le kau ma whai ngari o langa o skako kama o tasi. Ia ngā wale le ia o usau. Sao. Ia mahaloa. E ale ia mafua inga fio e se akanga kai ngei. Yo le whakai kai inga o le maua o ngā luenga. Ai le se kau i male mea haingo fuai. Man kua tu fuera kau o ka vale whaile richo ngei. Ale skala lau ka vale ngei e ke kilo e le afe ka ala afe lua se lau i kausanga. Ia oko. Ia, whai lau ka vale, ia imagine la e koru ka vale la inga. Koru a whai kausanga e maungupu e whai ka vale i le kausanga nga e kaua ka kele isi mea. Ai o le mea e kilo i ka inga i o le kaungo fio isi mea. Whai ka inga o whale, whai ngo fio, whai ka maua le whale moku. Le leile opportunity mo ka maiki. Ia. Ai a foi, ai ale tamo fe wau nei pe o le mea fuol mau ta vale al tangata do atua fai ta vale ai na fai ngo fia na mau ta vale. Fai ngo fia nga mau ta vale tu fue ale kele yo paperwork ese uma ia se keke mala kukula fongo me ka vale o ngei singi. A fa kaula ka vale ke fa kau ke fa alu e faile me ka o le pink slip. Ia o ngai alu le faile me ka o le green slip. Ia fa ko ale skalai inge ai singi o le pink slip e kukusa le ia nga marka ko warrant of fitness o le green slip o mea nga ka insurance
Awai le mfainga lo ka vale dunga la wala le insurance la le ela ala vela ka vale. La me fainga le mawal so angi mo ka lai ko kongur ka vale only le kai mi ku por fa ala velave. Leila ine im fairfield ta vale tu sa pele insure. Pa wo pele sa no. Ai ele me faila fa pe ala vela ka vale le anga. O nga elu le claim mai ko faila ka vale. Ile green slip le Yeah. Say long I file compulsory insurance. Yeah, ole kulanga nga Australia, ai le ma faila nga le skala la ka vale pe ale no me nga elu pink slip, male green slip. Ka ko winga pe ko se la we ka la vile skala ise ka mare ke le causa. Ye o ngai wa ma wa ka vale fa de causa. Te minei na le stala na fila ta vale le stala tausanga na se la mali vetala. Oh, ia vai lai. Ta o nga lau ke lo inga o le Camry ka vale ki nga ye de kau pa pe nga ke nga i la ka vale nga. Se la mali vetala le RAV4 le ta fila ta ia lo no vinga la fa tu sal mele tau mata te le la sta. Afe mo tu oko. Le tio la tau le la Ford tu pe sa mo. Ya. A puala tu fue a fa kau lo ka vale. Ngalu le sui le ownership in a Sydney. Se sidi mai pe fier kau ka vale. Ya fa pela fa ya ko ka vale ko wafe. Por kau e fa ele ownership. O le kolu pasengi o le kolu wafe nga. So a fa pela lo ka vale lua se fulu wafe. Ia o le kolu pasengi o le kolu o le lua se fulu wafe nga. Ile ka mo foi le swing o ownership. Esa. Esa. Tatele ai o le kupe o le mafuanga ke le fa mamianga me ka kupe le kongi. Yeah, telefone wala to el what to pe to ese to mal tangata le Ya ku sala kulanga nga mang yusila maso sa ku ya ba nga ya fo no ya gua ko le kupe pe le pide le moli na ku pide le moli le nga ya ngita tu fue mo kolunga singa a feli mas furu oko so o kampangi tau nga kanga wa kakawa la ngai Australia o nga shop around ka fa pe manga oe sui ia le the energy provider ia po se internet provider fia le tau le fu asa mo tasi ina ia o le kau le fu asa mo le ka kilo ngai wo o ai de fix se fu lima se fu ole mele kilo ngai tu fue le pe o ka ko winga in sila sila fo ya ka ko mi sila e penge fiki ya ka ko kanga kai ka ko mea ka ko loa pe pai kai ngai e ai ia ngai ai nga sa mo lo fai ia pising sa mo ko pale ai nga ia o ka ko kanga o ngai lai Australia e tengi fiki ele au le pangonga mala au ikali e kora ta Samoa. Fatawela to. Ia wa kau le fuinga le paunga o kanga kai le ia lak le fai ap menge fale ainga Samoa. Filipino. Ia o ngaola ia leo ka kope me ka kuol fale ainga Samoa la le ia ai ke ala kunga se si ia koe mai sisa wahi o te whenga leo ngai ni Samoa i fale inga na. Ale ai pa ngala ka ko sa mo kuka ai ke la kulol mela ta ka wa ia se yo loa na ia si ho hanya ai pa ngala ke ka ko flora te la ke la ko ole ka ole kilo ma mo vela pe alu se pare ai ngai ma ko ki ko wor ka wor kilo ma mo vela e luas furu lima kala ile kilo vela ai se furu lima kala le kau o le kalo vela kao se furu luar kalo vela saka o ke alua ia fa kau mai au fa io au kalo maka mai saka ia ile po pole ai kanga ka ta mo ngele ka ko le ai ya o le o langalan o le soifuanga la na wa fo linga tu sa le male soifuanga le o kilani
Ia wa nei Wellington e whaale maua I tele la le tūlanga le nai te saunoi mari. E se foi le foi le soifuanga o tangata Wellington e lato. Kuka lato ainga. Ma nei. Ang ko e tu fu e masidi la e. E ngai foi mafua anga la inga fa penga le soifuanga ngai. Mangkula o a salu ka mai le au kilangi o manga banga duenga. E ngal se fu puru lima mengu ke a le fale. E le luas fu. Ai alu la le singi alu le fale. Ia e kula le afai kula le kula alu le fale. E le ko e se me ku kai se banga o la ia le ko le fale. E sa. Ala kwa ti le fale ainga. Ia ai maka ukia me ai Australia. Ia ai le lei foi nga si de la ele fai lu konga a wo ke lu mai foi nga me ai ke lu mai ya. Olha sau o pasi tu le vai ngale sa oficina. Le fa manu yanga le sa mau ai. O tu mau per fa manu yanga le na la ina lo fia tu tanga taina le to telefona. Pe o mele na ela to fitu lo fa na watu. Io e olo mau per nga fa mangu yanga ai wa yanga e fa kinga wo ko man ko foi tu foi mala si de la e ke wa kula fo mo fa nga malo ke lo kausanga. Yeah. Le la wa yanga fa mangu yanga nga ai le ko kusa mal mele sa de si mai yanga ya ta ya sa mo ni si la ya so ya o ta ke inga a fa bela de ko ya la e ni si la e ma wa Nyau ka mai tinga FFC nga FFC saude ngai. Ya, was se ke de kai me ke sa wa yo ka mai. O lai bawa ai le ko ku sa ma so ya si de la ai ku sai malau fa. Sa, ya. Ye wa pe tasina fai to ana la yona. Ta pena ai nga to telefona mo at fa mai. O ma to te le tu pe ta mai ti le mo. Ya, nara le ma wa ile va nga na la tu le no fo ta ma tu o le fenga lu ngai. Ai o le tu pe ta mai. Ya. E la o ai ku pito e ba ke fai nga luenga. E furu kolu lang sanga. O ai ku pito ngai ma ke fai nga luenga. Ke lo le ku pere di le ma o lang sanga o ile lua vai aso. Lua e di maselau. So lua fe. Ala fai nga luenga fa. Ai kama ngai fai nga luenga ku le ngai ale usu le pole ya. Wa foi da le ya ile backup. Yeah. Sa. Ala matua tomati. Ala matua tomati matua. Lau tau pea o lau susu. O yo ngai lalo ala sufuru vandu. Ole sufuru koru wa o lua e anga twins. Lua fe mo so. Ya tau na sa tau si tomati. La sau si si ya. Ka wo fale ngai yo la ka ngo fia ko ngai lo au kilangi. Yeah. Wo fia fale ngai. Mano. Ya, mana yo na we au mau na ya te lolo no toale ine. Ai o la sau fautuanga o tinam tua foi nei fa na telefone le tunu le sa uni foi fa ya la to solo fa ngor va ya so e. Lang o tato wa la sau fa fa matua. Ya, man kuasa o ya ide mako solo ngai Sydney. Ma ko ngale o ai nga fi ba ku fo ya nga fi ai ngai ka mai kingi me ai fa ka wa nga lenga o fa ka fa ka mai ai nga ka va ai amale e ka ke aka fo ya ko pole o le e foi le o va lo le fia manga ku mai de sa nga le mu o fa ka ko curioso lungo ka vale o isi wa ku lungo ka vale ke lo fa foi le yo la sa kali mai ngai yo la ko ai nga ai ke ho fa ki o ngai foi ba ai le sa nga le bu ai do le me se fai ai do me le se ya agora fai man kua tu foi mal si de la e o ngai ya o mal lango a le ngai kama lai fa po mai fa malo ai foi la ko ai a kupu mai se fala le la vei ya ka ko e fai solo ke alua o fai lo fa la velate a fia ya lo ai ga ya ma lo si manga so vai de sa le mu o a me ka wa fai ya me de ka wa fai
Ya umar solo le fale a fuole a fuole til fale ole para que poco puede ser. Lele ya o le wai tangtangi mai nei tanguta o le langa i nai le stalina o ta vale mjuro fa pena ya o pole la lo tele tangata ni usila fa tu pe ai ngai Samoa ya langa fia ngai o to mo to ngi ngome tanguta ya ai mato famili ya tu fa ngol va ya so to tina pe si va ngo vietal no le ai e pauan mele ka ke manga da ke kilo ngai yo fa mai ya wale ai ya kwa fa mai yo ta ya ya ai ka fa longo aku ngai ya o nga so ko ka pa ko ma e de se le nga o ka usina la kole nga ya fa longo kia o ko ai be fa ile mask pe au i fa lo ka ma ku ya awa e sa o le ya o la fo e ko pole mai ka ma ku ya o ko ai de fa pe ya ai ko ke lo ko le ngai ka ma ko wa ko pula la ngo ko la ko ai ma ngai ya fa se kai ko ka ko se no ai yoi ka so ngai pang wi ngai ke ngi ma ngai ka ma e fa pe da yo ngai ya fa ma alo fa pe sa ba dinga lo fa ko ya da ma ngai ke yo ana ya ma se yo fa le ya uma nga ruwe nga yo sa mi domingo solo ale o ya ayo ai alo fa ku tu fue ma si la ai ma ngai fa ai mo ngi ba ya so ya ke tu está cielo visili o da nga lu ya fue ole ye mato tu pe na tu fa ole tau so i fuanga ni usila ole la ma wo fa mo mo i tu pe wa tu fa ele se ya tu pe la account oi palo fai ma ngai ya wa me nga le nga ku ngai bang pwede ka teo ma ko wingo ma le sistema ng sila wa ngai ma ko ki sei ba ya ai ke inga la wa sa ula account let ya so ai ma wai no le ko se la mo upu yang o binyala ye de officer o fa ko le se mai le ele ma ro fa ba tu fa foi mai la ye de onga la fe kau ya le sa ko se la lima sulu le male ma wa ma se si fa ma ngia nga pe a fe ba se la o fa ya de tinga ka ma ile ai ya ma fa de le kau si aku ya ia tasi ngei singi le ola ku ngei ya pe ya la fo itu soang kama alors va tu me là ça faut voir va ça la fa lo nguku wa pe ya ko ya le o rua de ke rua message mai ma di foki mai kama ya manu ya le fa igual va so mari ya va tai mo li poti mari ya la va ya o dua ai ya o dua mal do ke ai lo fa yo po ai nga ma ke ta pa o de dei o pole va tai mo fo tuanga alo fa tele atu ya lo fa ya dua fa mari ya mari fu nei ya fa piota vole sa o mala sta dia ya to fili le ya o le si va la fili ai pele le ai ngale na tafa mau tu o tu ai o yo ta ta o foi de tal no amari fa tu pulongo nei na to le ta fo stadi e wa fo to sanga le la vai e manatu mai ia mari niusin o misia na ai fua ma na ai fo i fa lo si ainga ma fua me na so i fua ini ya ana la o tu lo stadi eu te lopo an fento e foi meia ai longo to foi ma wa mo sa lo ko le ta mai ta film le vale o si vai o si ta si le you want to fa longo ya wai sa o le mo ai pot ya ta si le tanga ta se sa de tele me fa ya la to ai ya i me fa ale la lo to Australia ma wo le ai go Olfi. Tomano. O ye tomano. Ya la wo yo nei lo fin tala na melen fa ni usi la wo. Ya. Na. Sa o ngati tele la fa. Ya le yo to school family to na talo liva. Te lo il fa si silanga na ya. Ya. Fa lo na to tu no. Ya. O le tato fa si silanga ta u le nei ia mo le pitonu i Hawke's O le siva. Ya, so i manuia le pa ia maulunga o si o tātu o tunu o lo alala ma papa au i Napier, Hastings, manutua o i Taurata. O le a whaia konseti a lau whaili ma le lau moe Wellingtone, le Pacific Vibe Band, i le asos fumalua a tai au lea Novema i le astona i nei.
Astoa tae au lea, whaia le no whanga o Swansea Road, Flexmere i Hastings. O lea whapena foi o na whawhiawhia lau DJ crew, mai le lau mua o le Greek Boys Entertainments, ia the best in Wellington. A mata le siva i le fitu le fiafi, se ia pa ia le tasi i le vaveau. O le ulfale, luas funtala le ulfale, ma le tātou sapalena e 5 tāla. Whaftai tele, o le whatonsili o tātou whaili Jerry Ale. Malo, tātou pese vai foi. Te milo tos furu tolu minuti o na tātou le iwa le tautua si fongo le namua.
Nai whawhiwhianga o le tai au ma le sunga ia lau wale sua. Ia po le ala I fola lau wale sua. Ia nei manatu la fo ia lau whātu pese lu tātou tunu. Ia le tala lea o te loe au ngā telefoi mo mātua. Ia tātou I whanau laiti. Sa tātou laiti. Me fo I sa tātou fia ia. Ia me a fia I nifo. O le fo mai lea I la lo le motu I sauti. O le tala le fo mai lea ma whaina o atu I le se lau nifo na te se ia I le tai au. I le aso e tasi. Aso e tasi. Fa bela le tai au le nei. Whaina ia se ia I nifo I se lau. O le toa tele o le ato ita se I nifo tūlo. O le vanga le tai lua sutau sanga le matua. O le tua lau nifo yo, nifo tū mau. Ma nifo pepe tele na to ulu. Tele no pa malama le au tala vau. Na le nifo pepe ama nifo tū mau umalo ele te tupu. Ele te tupu se nifo. Ia, e iei si vaenga e o atu vai fo mai lea. Se I o manifo. Kiria o manifo mtualeanga. O le fasili aisea. Ia o le tali lai nae maua e to tele uma o tato ilo. E maa fua mai meso malia. Fish and drinks o vai e la tu te whaaleanga ina o tato nifo. Inga la ma lusi alfa nau e inu vai sua malia. E ngata a fia eno so I fua mana noina. A ole a fia ngonifo. E le to e tupu se isi nifo fo. Ia wape wa tasi le fo mai e se tonta. Matua tonta la fo mai nifo. O le matua tonta o se appointment vai I le fo mai. E o tu le fitu su lima ta la le appointment tasi pa ai a on se ilo ni fo o tu tot se la ta. Se ia. Se ia. Le tonta na le we te min. No winga la. Ia wa tasi fo le na matua o la to la pata inga. Ia fo le tausili le ia o loa. Ia ni fo tangata vane. Ia e pisa o tatou whanau. Ia o le latou lava. E sa mau fo te no tatou ia so tatou lai. Wa e sa lo fale tonu ni fo le mai wa. Walo e suka. E vai pe. Wa pe tamana le sa tele. Se moni lo le pe na mo wal pe pasuka vele alunga le ngol suka. Ole mo a tang fo le vili se fo mai ni fo ni usila stay meeting ngai le ni. Te fiu e fa se appointment. Sa. Ole te muli no vili la appointment se fo mai ni fo o fa tu le fi se tau fa te me fit se la. Ja. En dan se ingal ni fo. Se va ina e private fo e tamaye ta. Ole le me alo fa me malo le mai mo ainga e maulalo tama ainga. E tolu se la utala tau sanga. Te semana le wasi I le lunga le la lunga le afeta la le nga fa peisi si o le ainga o lo maual vanga le e si asi pe le wins e fsiri ai po nga va alto ainga le afeta la le a pe a otu ya te sema ai tolu se la utala le te mine so soni tongi fo mai fo e faida e alu le wins fsiri ai ia mana po wole le wanga va ai lo to ainga le tulanga le ai o le tau singa yo ni fo ta tamiti ia ta ua ye tamiti a le vai ko to ni ia e ma wala ta to ma ile o le yo ni na ai to tau ta fo me fa ye ni tonta ai pi mana ia fo o le fa fonga mai a tatu alom fa na le wa nga ia tu le university ia ma nga ia tu fo le la to ni ngal wenga ro va ye tasile mata e tau fo wa se ona ye ni tatu fa ni fo samo ia mo ye e pi te tau mana ia fo ia o se lui tau tasile a vai ngai tau na o tatou tamete fai ole fai ni fo e disi o wona ma fenga luega zamo to le stemina o la tula le falma ai o so mai da fo le fo mai ni fo fai ni fo fatu o fe o le te tai al tatou ngalo mai o ye le fai ni fo o so wa se almena fenga luega se mai ale alu fa mai mal tala tam le alu la se ni fo le i fo fai e ana alu avesanga pepa foi le o bela no tele no por saua mai na fa saua me lo fito fenga faiva al fai ni saua se ni fo i lo fito fai ni ai lo por listen se ni fo ai sana se ni fo no le se no ni fo i e ine ni sa mole ta alo ile au o taco ia ta alo le Highlanders
Pea tau sang fau le ta alo ele au le Crusaders. Le fo le alu le tua le New Zealand 15 le alu. E tata e swafa ia Willie, pe au lio e fai o stama Samoa. E lima tau sanga o ngā whaafoma i nifo i o Taco University. Lala le wha o le tau sanga le nei. Au ftami umala te vai se i leo mo e anel malai lakpi fa tol matua ia tamai au tami Samoa le. E le no umala tagat. Ia e vai la tamana ia pe fa fete ale unu le di. E le la ave Crusaders tau sanga nei na walu ia le. Argentina vo le se le no. Ia mana lo Crusaders se le o mai tam Samoa na i Crusaders tau sanga fo. E fo mai ni fo le di. Lima tau sanga wa o ngai le no. Ma na ia la wa le la alu ta alu la kapi ma. Foi le fia la kapi. Ia ele le titi foi tupe ia ta alo i super la kapi. Ia a ola na ngau le vai. Ia on saulola ia le fai di fo. Tau si o le ngau le vai stop. Ia te no la fai ngal venga la no fai di fo. Na le la fai ya sa na ia business. Ia ma le fai la kapi. Ma le te fo ia nei vai ngai. Io ai tanto mai ti foi le a matana ga i fo mai nifo. E o ia onga ia a meluia. Ia na solo tulo ia le vai ngale. Ia wa ta uele mo mis fo mai nifo. Io ia ma le siva na vai. Ia wai tau fo ina na foi le tatu atunu. A fai o le ia business tatu atunu. O ia la ngala. A fa mai sure fai di fo ta sa mo o le matua. Ia le si ni fo. E no fata tau te tu na tau tangata. Ia ele lo e se asona. Asona i wa au ina le leia ia tatu alum fa na university tele. Ia ono le faingo business fa peso. Ai lima tau sanga o ngata. Lima tau sanga. Ola. Te la lo Taco University. Te mine lo taliva. Mane. Afa mai tatu al fau. Talofa e luta tua tunu o se whao popongo telefoi mea lo te tupu ia ele whai unga le vai yaso. O le whai unga le vai yaso lo naso se fulmane lua o whapor kalamina ia se li tu stala sa moia na fola sa. Se wha moe wata o le sa vali mo leola a le whala popitonga wata o le longo pui li isa moa Youth Organisation. O le aunga au tu o le wha moe o le te atua i le to isi iti o le foi numera mwha maumonga, o i lantou pule le soi fui te tono le antano, leo o va ia le mawalunga o le foi numera o lii, ta ua na le president o le longo pui lii, o le savalinga lea e so o se tasi e mawhai o na awai, e mawhai o na tāmo moe, sa vali, vili se wila, petu le fo i se kololi fai whaatau, o le alava se awala e mawhai o na whaalawi loa tua i lea sa vali, le te atu e le whaia leo whilinga le tāla whiangai e tupulanga Samoa o le pule le ele soifua. Sau noa nā o se fuafuanga e wha maalo si ai inga te itasi e mawhai ona sāwa vali e lango i lea wha moe moe. O le wha moe moe le anta i mua ilo nā atali e lua se whamalfitu tau sanga le matua ma wha ai longa i molo nā so soifua. O le a poto uma i lato o le a mawhai o na whaatasi atu i wha moe lalo le wati i le itulai ono le tae ao, ma ngai ai e whaatau nuu a ngai mole no. O mahe almata o po whaamasi nonga, sa whaasanga i le sa avea masui ofisa sili o le ofisa whainga palota, a fualo Dero Mapo, ma watu i natua i loa i le whaamasi no le fionga tawhau i malo, le tasil tausanga ma le ono masina, e nofo salai le whalpui tan malala. O le whaasalanga le ina uato e sea le isi tasil tausanga ma leono masina, o le whaasalanga le fioanga, o le talaanga o lona soifuanga, ma lona soifua tautua sai ai le malo. O le oso whainga leo na tau fia mai ai a fualo, e le aso lusa whamalwhalua te se mo le tausanga te nei, ma maua i lona lava fale le aisa e tusaron mamafa ma le tasi tesi ma leono kalama, o le paipai lua e ula ele aisa, ma la au maa losi e limo i tu a inga i ele e whaatanga i nei le antanu. Na wha ai loe te whao i maa lo. O le onga le neiso ri ngā tu la fono, ona o le whao ngā i no paipai e lua, wa wha manino mai ai, o loo ia whao ngā i na lava le aisa, a e sa ia u miento finga maa wale lunga au au i le antanu. Mai o sto finga fo e tu i nā tu istangate matua wha maoni, ma wha tua ina i le atino.
ai mai se te mea whainga pālota. O le mata upu whai lea na tau tino ai se tasi o woa a fualo. O ia ea na uma mea ia na maua leo leo. Whātase ma leo fuai le na maua i aisa sa ofu ina a fualo. O ia fo e ana lea ofu. Peitai e le talia ina le whaamasino ngai e mau. Ua tali mai le whionga le whongwhitalai o le mōta le pāne mene, le whionga papali e li o ta euma se pau. E le saunoanga le teitai o le tua ngai, tu le epa lupe soli aise lele malia le ngoi. Na ia saunoa ai, wa ia soli pala ina le vae ngai iwa se fuma le whao le whaavai o le malo Samoa. E ala i le whaatino ina o le pālota tau wala au. Peitai na wala au le pālota tau wala au. Ai na whaatino whaalilo lilo. Whaitau tu la fono i wha. A umalona e whaitau wai. Ona e malama lea. E mele o tu whai tuai. Ka koe whai menga e te mga o iai. A ia e nofu sila fia. Ka si lea ku la fonga o lau fionga le fonga wa e sori palai. Ia, whaikau roa. Me ale la tale lor. Ia ka lo leo leo. A sa le mea. Wale palo ka walau. Ai palo ka whaniro liro. Ia ngā ulo whai lai ngā. Ngā ulo ngā. E le mea waku. Ai i le tali mai le whionga papali. Na ia tali mai le vaenga iwa se fulma leo no le whaamvai o le malo Samoa. Mau whapea mai e sori pala le whongwhitarai vaenga iwa o no tūla whona. Tu mau, ia leo tō sisilama. Ia ole tūla whona iwa o no le whaofina mo beo o tūla whona whona e ta whaofi. Ia e matua vāvā mamau la wale me leo o tala no mai. Ia a te musu fo ile angai e ta ole ai le ngā luenga le whongwhitarai e misa le whona o au whai tūla whona re tuno. Ia mau te tonoro mama lama le atu la epa i nei tūla whona. E le whapea o lilo ia te ia. Ia e pita, ia o lewa mai. Ia ua pe ua o tū mama aina ai le pālota ma le whai umar pānemene ua umar whātino. O le whonitanga lea le pālemene na whaamalo le tu mawai, mo le lua tausanga le teitai le tuangai, ma le whailau tusi le pāte, le ala le pule remoni a yafi. Se tala mai taalonga, o le ua mawhai nei o na toe taalo le kapiteni o le awa le toa Samoa, Junior Paulo, e le taalonga le toa Samoa e le po le ansosai le semi-final, e na ua manuia le na tau mawhai e whina wina le whaasalanga na whaasalai o ia, se manue le mawhai ai o na taalo i le ata longa. Ma ua toe a toa ai tino le awa Samoa, e tāpenai mo le ata longa. E manuia le tāpo inga lo tātua tino o le whaai unga le vaiaso, i le alo whaiva ana tama whanau. O tala ia manuia le whaai unga le vaiaso, whaasoi foia. Tala flava o tala fōma le si ufonga le lau mua mo le nei tae o le asos fulmalitasio novema lua fe lua. O lo sa ilia leo tanga tae ana ni mea tō tino e silia malitolu afe le ana toe mau mai se su enga tele na whai ai Wellingtone i le maasina taluai o le Operation Trump Card sa whaingo ina i le su enga tele le ana whaia ma mawai le tele o mea tō tino au ngā tangata na ngao ia e au fia inisi o mea tō tino tau ngata na whaalia leo o ia o loa samwhaio na mau mai ni whale no whai tangata mani no fuanga whaapisi nisi se fulu malilima e te wai o loa na ta ue se sui o lo fisa o leo mo su enga i whainga whaasoltu la fono i tutona Wellingtone e le iwa aia mua muela lato au whainga alwenga ni tu ainga o ngā yoinga tau pule whaatasi whaapea e ngao ia i o loa ma mea tō tino a isi tangata. E o lava i le lua tau sanga le umi talo na ngā oia isi mea tō tino ia sāto e maua. E lua se lau valu se fulu lima leo whainga wila vili vae, lua ni fale tā ele, iwa se lau lima se fulu mea whainga luenga e alu le pawa, se fulu ni afi ele tise, whaa se fulu ono ni pamu mō vai vela, tolu se fulu tolu komi piuta whea vea ipo laptops, valu komi piuta, se fulu gas heaters, ma le ano ai o isi mea tō tino sa mawhaio na mawai, e to olua ni tau lele amasitama ita e to tasi ua mōlia, ma e tū la ilfa amasinonga wha ito malo Wellingtone, ile maasina o Februari, wana o ia mea tō tino sa ngā o ia,
Mana ta ue leo e ono to iai fo inisi e loka ina mamolia ia lava solto la fono e ia inisi mea tō tino ua mawhaiana to e wha fo i atu i tangata e ana ia mea tō tino ina ua mawhaiana to ina atu wha maoninga i leo. Ua whaalia lau whaitau whani usila i pisini si tau te konolosi e whaitau wafe ava noa whaingaluenga i totono lātou au nanga. Maolo lātou whaanaunaunga, tālo sia tō sina mai ni usila, loto tangata whaingaluenga ia ua vāia mai company te tele wha te konolosi ia tuno o i whafo. E silia malis fulta si afe lau whainga lau whaingaluenga le meta po le Facebook na whaamalo lo. Paul sfultolu pasene o lau whaingaluenga a toa le company, pe ona whaasilsila i le aso ananafi. Mai se whaamatalanga le pulesilo le meta, Mark Zuckerberg, na ia tā uai o se tasa suinga pito sili le ona whaingata. E le tala whaasolo pito le company, e iwa tesima le whaapiliona tala Amerika, Paul sfuluonu tala ni usila, ni vai ngā tupe na ngaua le company ma sina iwa mo mwoltau sanga nei. Mai la lātou au onanga le metaverse, ma le talitonunga le pulesili, le a whaawau peo na tupu le tūlanga. O le vai aso taluaina whaamalolo ai fo i le ali i pito mau o loa le lalangi Elon Musk. Le au whaingaluenga i fitu a Felima Selau, mai lana kamupani o le Twitter, ini na yaso talo na ia whaatauina le kamupani. Peita ina ta ue Cram Muller o le New Zealand Tech, e tele atunu e au fiema New Zealand, o lo matua fia maua lava ni tangata whaingaluenga mo le te konolosi. E iei taimio o ato lava i le lua afe, po le tolu afe ava noa whaingaluenga i tutono o ni usila. Ua whaasilsila le malo le afolasia ina le amatanga o se whaingai whaapopo ina i tauvanga, ina ia mawhaiona sili atu ava noa e maua e tangata o le atunu o moteo ngā tupe, e ala le se polo kalame o wata ua o le open banking. O le whainga e te taua i whale tupe na whaasoa atu whaamaumaunga o tangata, pe awhina ngalo ia i tangata e talo sanga. Ma le whaingo fia i fo i e tangata New Zealand, o na whaatusa pasene tulu i o mō kesi, talo sanga moni no ngā tupe, ma whesuia i whale tupe te waia lātou te o ngā tupe, pe whaiaia lātou mata upo. Na sauno le minister mom ta uptau pisinisi matangata whaatau David Clark, e te tauna mau e tangata whaatau le malo si anga e sa ili solo a isi whale tupe, moni o fo sili ato na tala whea ngai mo i lātou, ma ia wha amauti noa, o lo tala whea ngai wha amani anga lātou te mawaina, e fua ia lātou tupe o lo o inivesi, o lo mole mawina le te leo polo fitia whale tupe. Au whea ngai a inga ma a whianga le taunga tau le soifuanga, wauna ina le pālemia whale tupe i o lo o li potia, le te leo lātou polo fiti, ina ia whaile ngai o inga sao mō tangata o lo wha ngai na lātou au nanga. Ma whisosani iai, pe au o i teimi whainga tā pe ona saunoa le minister. Ua mōlia leo se tau le lea ina ua tauwhia wha amalo sini tangata i totonos whale tupe ale BNZ, i le au aulio le asotofi, na o atu leo i amohau, i le Rotorua Central Mall ina ua li poti atu se tau le lea, e whaapea na ulu whale i totonu beto e 5 minute li tu lai whai le au auli, ma ia tauwhia wha amalo sia ini tangata. Toi titi ato le i tu la o ia tauwhia ia tangata, au le ito e te tala mulimuliane ma whaasa o loto, mai le se tasina manua pe nā whaina, o le awhiawhia na nawhina whaalia i leo, e tolu 5 tausanga o se tau le lea ua molia ona o lea mata upo. Mai le tasi se molianga ua whaia e whaasanga ia te ia, e tūla i le Soul Farms nonga wha e tō malo o Rotorua. E to oluani tangata o lo tauwhia le whalemai kala i stete talumai ana nafi, ona e whaapeo ni tu aingo whala au po pauta, Yesu yele marijuana, o ta o synthetic cannabinoids, o lo o yele talitonunga, o ye tu aingo pauta po whala au i fōlinga mai o lo o tele Canterbury, manisi vaenga o le atunuu, o lo ieni la pata inga te tele moso o stasi tango fiaina, o na ile o mai lo tonu po fio ye tu ainga, na a fie tangata ia wa tau fie le whalemai. E ese fōlinga wa ai o ia whala au po pauta, e sama pe lanu ena, mani pauta e pae e whaaliu suwa vaia, le mawhai o naulaina, o le lapata inga le high alert, e ono ese le malolo si o ia i tu ainga whala au, ma e tala whea ngai mo isi, ai ti ngai na isi, e whainga tā telo na fuafua, po le ale malo si o a whia ngai o il tangata, o nisi e ono pāu uuma matapongia, e tawhi mai le pie le ngutu se itulou, po le a whia fo i le ngasi o le tino e leto e ngā ioi, e atili a whai nei le tangata pe a whai e inu whaatasi ma le awa malosi, po isi vai la au, po o se tangata fo i ele o manuia. O lo whautua ina le tunu e mai so i la tō lo whaonga ina i tu ai ngō whala au, ina ia wala au le tasi pe a whai e tū ngānia a whianga,
e o iai. I whafoatua New Zealand, o le whaasilsila ngā lusi e whaapeo le asolomuli e se Mike Kersen o se aifa i tau malo i le itu i sauti o Ukraine, le ana tā ofi e lusi e le amatanga o le taua. Whata seima le ono le anga i lumo le taua e whai e le teimo le tau malu nu. O le aona maua i se avano mo atunu o e lua e whaatala noa i se file mu. Pe ona whaalia e Mark Milley, o le taitai au le ami po le vasenga o fita i le aso ana nafi. Nei e tā ue to whaasfulu afe tangata lau tele Ukraine ma le silia ma le se lau afe. O fita lusia sa maali liu pe manunu ai le taua. Le ua o atu lava le maasina lo naiva o whaanga solo pea. Mai onu whaapena fo i le itu a Ukraine. O le asoluluna sa anua le Presidente Volodymyr Zelensky. Ua tatala atu leva no moni whaatala noanga mo se file mo i le vā malusia. Ina ia whaamuta i le taua, peita i utu unga, e aona toi whaafo i uma ele o Ukrainia wano foia, a vātu ni tau i mo vaenga u whaaleanga ina, mai le taua, ma ia tali fo ini mo lianga i solito la fono na tutupu i le taimi o le taua. Wa mai ona whaelo e Lucia, wa ia tatala atu leva no moni whaatala noanga, ma alwa ia soneina whaasilsila i wa amata no SMI, ma lea a ai o Ukraine. Na lapata ia le pulenga mo le puipuinga ma le saunga le mui feo inga le United States, tangata malanga umaina ia toi maa fau lava pe a fuafua, e whaatino ni itu ainga o awala ese mwhaiona la tau aveina, ni mea tau tino ese lunga o waalele, wa maafua lea ona e whaapea, na mao se whana ona nai totono se moa vela, na whaasala wina le TSA ni ata ese, o se whana o lo usulu i totono se moa ua mai ona whaavela, i le malai waalele whaavao malo i Florida, e whaatanga i le TSA Amerika, o na ave whana tangata peitai e te tauana mulimulita ia tu la fono, e tu saima le whiawea inga o ia au upenga. I taalonga, e le o tu umamaina Southland le tapua inga mo le awa tamaita ini usila, i le ipola langi la kapita i tu asfulima, au tāpena i le suenga siampini, ma le awa engelani i le whai unga le vaya sonei. O Southland, e maua mai aisa maita i longa Black Ferns, maolo matua tapua i malo sil tau mawhainga, mata maita i olo o iai e peo Amy Rule, le saa o awina le kolisi o Aparima, wa mole mawina le tele o whailo ilo whaalau ilo ai mga hala, o lunga o pao whaleo a inga, whaapea ma whaamalama o poto a onga, ai o le tapua inga lana kalapo le Riverton. E whaapea o mai ona whaatau salato televise valu ono inisi le lau tele, e mata mata i le taalonga. Mo ua wala au lia a inga ina ia awai e whai whaatasi la latou tapua inga, ma whai la latou papakiu, ma mata whaatasi i le taalonga. Tala fawia malisi ufonga le lau mua, mo le nei vaenga o le tae au.
ila isitama ua taatia o le tufunga lea ua amatalia talofa ua tangia ueue ua tia tisolo o lea utapulu tele sole solea elototele o le taalonga faatamatane e uilava ina tinga tele ai muli muli ane ua ke fefete o atunu maule Pasifika usili Samoa le tautua o le songa imiti o savali vali mai ua fe ila fi mai o na faha aila o asofa ai fofa amuli alia fa atu aloa senu fa alafa o le singano fa apea fa aulotao ua o ma ileva salao lao Malo fatai ya dai fa fianga o por kala le ata o le tai ao tatu ye per le jengo fa sa lo si fongo lo mo afleiva tatu por kala me tala lo lungo le vai aso fa tu tai le fianga le pule ya fa msanga fa pe foi sa veli le casiano a fa sfulu por kala me le se singa le uta pena me le songa le tau sim tanga luenga reverend fa le tanga lo ma psone ya male kale si me tisi we no mata ya wale o to lo mo we gas gas le tino tatu umala ya ma lo sai te ele valu a iva minute lus fulu ia ole temi foi ole foi la saune tu talo e foi tuanga foi mo tato ele ngata foi fana we foi la to matu e fia la vai fai solo e foi le lango ele tato to samo ai ngata le ole man samo la ta alo mai e tunu ia mane foi tuanga la vai tu la fon ia tu la fon ele o final si lunga lo tanga vai ia tu la fon o le zoli o le mai tau ina no foto mai ti lungo le fai to ta vale le ni fuspa wa no fo ai ma tu lo o le tala le mau te pesi atu apa u ta mai ti ai a fai no le ola o le tu langa na le a pesi atu i fo o le fa mala tu ina la vo le tala no ino tato sa o le ya ma na ya ai o le si foi tu ya alo fa foi nei sta ta i fa ngai na la wala tu ile ava no ma wai si tamar mata no il pole so fua na o mai dai la wala le a casta e fio me o fio tu la wala le tu ava no il va ngale fio ai solo le sa o spai e tau tu ava no fo ye o tu ta te fa ngala wala te wa e ta ua le vai le no fota mai ti fo le lungo pito fa mo tu la lo fa mala mai ai mo lu mai fa fo le u va ne fa fonga ai sa fai e matua e te le fa fita o tu a fe pasia ila man ta vale le tu le ai te iwa ele o ano ye wo fai fia vo le sisi fu ai fe pasia ma sta vale la po ali tu ala le matua te tele ni fa la tu po ya tau tu na ma to o i foi tau te lo ile nga tu pulanga le ye te mine o le tau te lo la to ye solo ile mata ila pi lau te lo foi tamai ta ai ye ni si wala to fa ngai na solo ye fa ngai lo le o winga fa tu pulanga tele vo ile le le wo lo fa ali ai o to te lo la to ile mata a walu ta inga io tu sa la to fa ngala no le o pe mo fu la no le ta to fa la me ile wa le na va de fa fonga upu e wa upu ana e tele na fa ngai o le malo vale fa pe ia o le fa ngai na yo lo vale I tu langa no fa fai tele le fa pe la to e ta ua la to e tangata ia ele lo ia ta sin na va ngai le fi ia tangata fai ma fa faunga I tu langa o me fa pe ia mantua o le ta o tua fele ainga sa wol tamale sa mo oi son tama oi son tina fele kalisia ia ma afia tua ia ma le kalisia ma tu langa pena ia e ta tu na ma tu pulanga fai male a mio pu le me o no fai na tangata I wangala wala ia ma fai le dai ba le ia lang no ino stato au ia alu vai no tu la fono o wona iso dia tu la fono eu te lo tau no fo po kala bela ta ya ma lo ile tu ya o le tatu ta longa o le va vea o le sa
a fo le tonu le vai o le sa ta no to sa mo ma England a o le toi kuata le iva ta e au le stona ta e po le stona i toi kuata le iva ta longa New Zealand ia Australia sa umana le spark ia le fitu le fia le so tona i le sky ta longa na teine le final ta aloina ta tou ia mala o England le ipo lo langi fo i New Zealand e wale fo wai loa mai ia au le a final T20 le kirikiti ia le la ta aloi ia Britannia ia Pakistan ia England Pakistan fa ina po ini tia ta mo ia intia se lau ono sfulu ai ia ta lo ia umali o vai sfulu ia ta lo ia England le mi se sina pe se lau fitu sfulu ai io le ia ta tele pa o polo fo ia sapo le o polo toa le intia ia pe o tunga tu langa le o tama fo fa wa fo ta lo ma sa o fe ai tami mai polo ma o o to no ya sa ya pe o ina le fa le tono le intia ya le to o ai grandi fa no pe fo le sta ma se lau ono sfulu van wat tu di mo se lau fitu sfulu le ICP sfulu no ova al mo tu malo sia lau England ya ya le ma vai tato pese le ai o le la sa mo ni se tato programe ya melu tele ina ya le tai of tai
se pese au alofa ia tusia i upu ia ngawa ia ilangona se wapele i loto mama natu au ni alofa anga i ai ngamawo ai ai mafutanga ubalai o mao usu te pese Muso oi sili le manongi ta utino mai no ta ofi mausali no fa amaoni tu ma pe se io o ile oti ta la la afio oe ai aluita tu Yehova inotama tofa ina soifua Langa alif sili le sasana itu e fa o Samoana e fa atosina yo anganga ya te o e sumalete ine tausala La ula fala wa avea talua yo e sungale mana mea Be a fai ua elekea tu ai be sia mea etafea La upua tau no fonene ta wai so se sili le la lele Male fuaro sa mumu e te faata patima e tuli ususu Ta la la afio oe ai aluita Tu Yehova ilotama tofa ina soifua Ta la la afio oe ai aluita Tu Yehova ilotama tofa ina soifua O te whatalo whatu mo lo whaalo alo whawhonganga le tunu ni tai au whatalo whatu le au whenga ruenga pa ia ni tua tupu me o le tatua tunu ia mal pa ia lasi o le au whawhonga al si ufonga la mua Samoa Capital Radio ma lo lava sui fua moma langi ma whatasi fo ima Savalina Kasiano tatanoa Tunisio fufuanga tato ngā ruenga ia amise ia au ilia Tunisio tala lo lungo niva yaso Talofa Savalina? Ja, maar lo so volle veel maar sanga toe va talo va foi le fa fonga nei tai au. Ai ko nginga le toa sa mo la ta o fi mai o wa le toa e pe o le di ale tu pa. Wai le ia se au. Te tu va ta sia. Ta mai tai mine ta to ia. Te lo si le tu mani o le ngola fa ngoi le o ta mai tai pe. Ai va lo mo o le so over pe na pesca pe o le fa mana i vo le au le toa sa mo tai au ni ma lo ma le lai. Mo atu le vainga le mo le whaafonga fo ia misi la to fifi le I te whaanga tamalo le tāpolo. O tai au le ele wha mo le tato tournament mo le Wellington Samoa Golf Academy. Ia, o le vainga o le ai tau wawa ai te mo le o whai tato le tournament lea. Mai wawa ai fo le tua i ngā ruenga e whaia ma fuafuanga I ma tatanoa fo I mana onga o le au tāpolo I me whapene. Pea o le matova ai I le ma fo le leong te lengo me whapene. O le hawa noa le showcase ia e tā a misa ta miti wa amata noa I lunga o ye la to handicap. O wa le ai ye la hawa noa mo la to ye le whataitai mo o fo tūlanga na. E o le wha mo la tai au le ye tasi mal a fo I tūla e whail tā longa I la to ye le ni handicaps. E fufu al malosi o la to wa o le school walu Paul Malai o se mela I titi te fiu sa wali mo tangata matua au e tā le school walu e over le whai tū la o sa wali Malai. Ia alai ngā lue whatasi mali whai a onga o tamiti ne. O lana fautuanga ia ina ia tasi mali a whai tū la e tā I tamiti ia. A ia ista miti malo se mwhaina tā la tau le
Liverpool. Ia na ua fai me whanongo fo ina le whautuanga a le coach. A misi o tau mātua le ia alum whanau ia o le mafuanga na. E le tato whono le whailungo le Zoom nei le sfululua. A fia a waistasi a wanoa taimi o le lunch. Ia wha so ta iane ana o na lafo atula i o le link. E tato talanoa e moli tula. Wha manino e nisi fuafuanga mo tai au. Ai ia ana a fuafuanga o lo tapena fo taimi nei ia wha mautua o le troa tato mo tai au. I le tūlanga o le whaasisileanga na watu i le fi whaangango fi. Ia, sa ele fuafuanga wha pe alu luas futala i le green fi ai di matala i alu lau taumawhitanga. Ia umai, tala notan loa male ofisa. Ia whamai ele mwhaina wa tato mo tato lava taumawha ia e whaanga le catering. Ia sau le pili le catering ia whaia sine taumata sfulvaltala per head. Ia la tato alu ia whapena ina langol memo mua. Lona winga la alu luas futala le malai tāpolo. Sfuvalu e alu le mea ai pēr mai ale taumatanga pēr mai ale tanga apolo. E tōre sfulu tala e whaia inisi ngā ruenga ale Golf Academy. Ia whamamla matul vaenga la te fu fasili sesi. E la mea nalu tupe lima sfutala leo. E o le tūlanga na iai. E le mwhaina o tātou mea ai langa o tūla fono regulations. Ia ai te mai le tau i o le tūlanga na iai le fufuanga tai au. Ia ma prices ia o la atou whaafonga fo ini prices tei i le tātou wha mui. A tai au, al te mine ia o te loa lewa ai tātou po le pe ama le ono sfurun tangata e le tālonga tai au i le malai. O te lel vaenga o le motu nei mātua wha le tonu tau ia pe ia le whiololo tātou nei le laumua. A le si vaenga le konseti le sa mato taltano stasi o taimi na e isu i o tato ofisa no wawa ai le whataita inga le sa whai. O le mana moana, o le New Zealand Symphony Orchestra, ia o le whai di telefo le New Zealand le whaonga i pū o vaenga o tua inga me whai di ese. Ia ai ngā lue whaatasi ma le tato ofai pesa mo e taitai ia Helen Monanu, le whiunga whepule ai Helen Monanu. Ia o ia na e taitai ia le lato ofai pese lea. Ma le taimi mo le lato wa ai e se konseti. E tā e orchestra ia musika pasifika. O le mana ia mato whaalongolongo, tata wa alonga le ua whai e fo ele se tāma i toa inga masini me whai di ese ia pese Samoa ma pese toke lau. E pese tonga, pe o pese na Pasifika lea ua whaonga i le mana moana. Ia mai le whalau tarsanga se i tausa ili maini teke sa wale wha mui le mo tato o wha fonga. Ia e stemi mo monto wha fonga me fole wha sisilanga mo tūlanga lea. Ai pe o le vaenga nei mo e fole awanoa o le aso tofi aso mo te sema. E le wha mui lea i le afo le fitu i le afiafi le Michael Fowler Center i Wellington. Te lola a whaatumulia fo to tele fo tanga te oi mai moe. E wai e malato si di lai tau whai. Ia tonu e mau fo ia tia manoe whaasinsina whaasalau toi. Ia ma whaatauni kopi mo ni se fie mane fo e whai malau mea lofona o kisi masi. A wai e se fo le whaafonga anga pa e whaalongo ai whai ele fo le orchestra le e musika whaapea. Ia, Savalina o lewa. Ma e atu vaenga le se i tato e tanoa tili le kopa ma el pokalame ai aso sola tu si tato mta upu ia. Mo ia, o le sa ta ama chai ta alonga i o le avese whai ua nei vai aso masanga i tele o ta alonga e mai se foi. Ta alonga le o le suenga siampini le vao o le aulea le Black Friends a New Zealand. Ia ma engelani fo i le ipo la langi le sfulima ta mai ta. E mani o lo te watu ta alo le tō Samoa ma ingelani a le ta alo tato Black Friends ma ingelani a. Sa o le. Ingelani le tato whatasi. Al kirikiti fo i lea e ta alo ingelani ma Pakistan al whaino la. Le te le au ingelani. Ioe. Ia o le mana ia. O le ta alonga le o le Black Ferns. Ma wa e fo tu langa le o le ta alonga le tu pata mai ta. Tal se ia uma ta alonga le au tu sa tonga le tu pata mai ta ma le tu pa o le professional. Wa le wa amata fo ina amana ia. Le o fa tu mo la to le malai ilunga e o kila.
to ye no fo fa poa over fast food wa fe fa no longo tu tanga tala ye mai ese fo ya le mana ye fam tala ngai fo ye boin sme fo le aule ole fo ole femelan tala ole awo tama le leila ta alope or if they feel good, if they play well, out in if they feel good, momoli e se le tulanga e tai e pe pese ala toma fia na le volel ta ali se ori se longa le ta ta fia pe le se senga na li tu pa tama ma lo pole se senga no stongi pe le ai o tanga tai ta se ala me o le fiola kapi e pe pese ala to e de popoli te le result ta se ala me lo ta al fia me foi na la ling fa pele ya am ia foi la to au sia la to le mtati ole to e mulesi ni mas puta sanga ilu mai ava va ya to la to le na ele temile na ilo ina su ele la kapia le tu pa ta mai ta i ele ngata ni usila ale la lo lang ole mana ia fo i ole to e lifi lungo le aulea ale ata mai ta ni usila ina ua nga ia to ia ile sa fa ya o nga ile ole peleki le tau ave ma ia man to sa pa o le la to tam sanga le na lui e Europa ia na man to fa ya ina le anga le awa ni sila ia le lo fa review ia te le al swing o le management na ia na ia si le si tang nan ta aloi se ma fine nan ta aloi le na fa malan fa ti o le anga ta la fa le coach ma na ia fa fe tai fo le na tai ni ana le fa ia tala na ele o fo le awa ta to tu langa le wai nei o nana amatelona fa le longa mo ma le fai unga sui malea tawa na mo wen smith o vela we vai le ma nei o le we nei ya la te be ato live so sonia tu ia ma o Graham Henry ya va tu ia ma tama ia sai Dan Carter pe fo ia so sonia fa amalo si aui i nei tama ta fa le interview Graham Henry fa me le ia tonu le box te me fa ta longa too stressful ya lui no fosse mesmo no foi na de fie to no te ni de le ma dia foi ya nga ma tulanga na ye foi ya onga ma la to foi ma futanga ya o ma sania le uri so na foi tala di tu paoli e o te le lo to inga tala foi te mi foi ya onga pa se ai mai e dei di ro tala foi la ngoli tu paoli te mai e fa lo ma foi fa le tala ile mana ia sa le te le tulanga le o ele au o te mana uma fo ya sola asa wala kapita tele anu tele ia e fa ya la kapita te ni ala te al mele wene e ta mo le te so sa fa i le tv ai fa no lo mo te mata le ta sia la i vai ngai fa le la to fu i ta longa ia to Samoa man tua e male au le ma to pai ave man to lango le ngai i se tia to i fo i to lango ta po inga i ta no mana i fo le anga to Samoa e felo inga ma England ia ta po inga fo le atu no le la ta to no fo ma ta po i le na fo le fa nga tama le alo to o fa na fo ta longa e le fa si silanga le na mo le official le mo la to mo le ta to li fa salonga ine fautuanga fo mo la to ye fa ye la to parade ai stemi ona tau no walo ia mele ia alenda longo mai ia le la tala no tu taimi po kala mini ile tam fai ina ia fai ma ina ia saunga le mu ele ngata ia auto le o la wala ia tangata fo tu wa no ni si fe wa ilungo ala tele ai wole fai ma so ona fo le kolosi solo ia tangata ilungo te o isi la vea pe o vai ngana le mai fautuanga ele o fa pe mai ta fia o la e fia vo la to tu langa le o fia ai fia ma le fa tete fai saunga le mu ina te vo uma ai la te o isi mo se sala po stu la fa pena ia ona de man bia la ia ai te lo ai ma ne volta longa le te po ia te to no ma te vol TV sa ole saunga le mo me pitsile ona ta o e wa pe ile chaine le sa la vea avele falmai o kilani o no ti e luma le ta vale ia o pe o le vaanga na pitsile ona pole ia saunga le mi sia le mele o le o fa ta si o le ava ma le o i me fa pe fa ti tel tu langa na ti si o la vea mana ia le uma ona e tu fu la le ma ai langa mo ma fa pe o falmai si pe ta fi se ia no le mana ia fu la ia mi sia la pe te uma ele mo via le
Ia. Ngau mo le auto ngau fo i le ai le ma nei e tapu ia man ia la le tapu inga le tunu. Malo. Sanga pe o le o i se fofuanga le malo. E tu ile komisi le o tau pisinisi Commerce Commission. Il malo si angan whiona la tau whaatulanga i tau o penisini ma tau le tiso. Ina ia one iso na alu te ringo. Pero se mele lei. Se i tanu mo al black caps te o wha pia mai tanga ta o lau wa pe o wha misi la wa ngana black caps le o wha inga. Le ai sa vai. O vave pik le tato au ta longa ma Australia. Sa tau na pik muli au le pik le amatanga. Sa oso. Te o se o ta longa Silia na New Zealand le na whaatino le amatanga. Ia na amata lo le na sa wanga idar. A mesa e build up ai le build down. Ia le o le mana ia te le altu langa nei le au Pakistan. Au vava le au Pakistan e whaalua ina whai ina mumu. A le o mai o whanu. Lo na winga o lana sau maadi a le sao o Pakistan le o taimi o pika. Iau tatou pina amata mai lunga sau lalo. Ai tau na e maadi atu. Ia o talo whai kapteni mal tatou au. Sa te manatu a ai e lolo tu langa o talo. Ma pe marofo iala to ia. E anga to inga ta longa le au le sultangata o le au au ina le le ta tangata le fa moi no manatu foi o ta longa intia me ngelani ma lo intia mai le fa no la to ya uma tal to mo ngelani ai ma to ma ta longa le black caps le amatanga na o va spena se la uli mas fulfa ai e tu lia ya amata le ta longa va sol tolus fulu ai o va to na le alu fa na ole o ta Pakistan o pe ia le ise mea niusi. Ta pelo TV ia to ala lo tai house to at suet. I ta lo fai ia ai. Sa mana ia tam fai. Le ai o me sidia o fai na Australia tato pola si mea Australia le tinga le tato. Ana fai ina lo tato o le tunga na pa la si mai Australia foi moi fai no Australia pa le fai ina tato. Por siam pini fo. Ya atau no mena la fia pe tu sa pe tato fa no me si foi ina le anga ya Australia tato. O le na tan no mal Commerce Commission mal fanga fo le malo. O le komisi le mo me o fata wa inga tonu in New Zealand. O le ova le malo ina ia avele power po le ia tau me fai ona fai la tuna inga yuinga po ni fai unga. Ina ia fu le tau pensini le fatinga ina tato te ese ole tau sanga umane o mai nei a mana tuala to e lunga ba lunga ele o le tato po le alma fu ang tasian mele ta o mai tato o le tau ala Ukraine ai na fa pena fu mo lunga pa o nei o tau ai fa yel mena mo e la o ai ne si awala ai misia ila to ye le fa tau mai mo suppliers mai pe ola tu na va tu pompensini ia na tu mana ia la tu tau no folo le nei pompensini tau tu mana isene mo se la tu profit ia e foldinga mai ele te le sia va no pompensini fa ile tau ai ole awanga le fa tau mai ia pensini o inale siki mele le price o inala le tau va ele e vo le consumer le Commerce Commission ini awala ia foi tau fi de so ona fa tau tau pensini metelela to polo fiti mo o le ala tu abano ia fai mai si to fai unga tal fe ngai ai ale ai e o tu tau sanga fo ia o fa nga lo e le Commerce Commission e tu la fono po le pao le o va tu ia e se ki ai mo me o se ti ia fo i tau tato pensini le tinga nei tato so au pensini o ia male for gasoline ia pe o na e o le tau vai malo ia o le va tele no va to le e vivesi ama pe fai ti o la vai ele tu ngai ele toi filinga o Adrian Oa e avea ma ko vano fal tupe fa le o le fal tupe fa le leo ai vai le atonu e tai sa fo i lo vai le fai ti nga le tu ngai e mo i lava o le tūlanga o le COVID le na fai e suwinga o whiwhiringa ma tonu ma fai moe na fai. Ai te tau fai ana mata i tū le i le tūlanga o le ngā duenga le kovana le iai. Ina ia awane isi le ma le 12% le inflation.
A whapea la COVID a le o mene o fitu pasene a o whalu o watu le whalu ina le. O la o tu facility ngata. O hani whai ungana whai le Reserve Bank. O le ko vana Reserve Bank. O le o tatou tūlanga le. O maurunga tele. Le wa ai nisi. Ia mo yo le tua I whapea. Ia langa o le leo suinga le. Fo ia ma le taua le whai nei maisi. Ai atu ua le wa inga o lana ianga duenga mfufuanga ia. Pe o ina le tau a vele whasia. Pena sao whai unga ia na whai le taimi o le COVID. Lea na wha palasi maulalo I pasene tului o tupe ia na whai a. O le taimi na palasi maulalo ia. Sa ma whai loa e to tele. O na o whai mai mo kesi. Mai wha tau ai whali. Tu ave ese ma le vaenga na o le LVR o le Loan to value ratio. Ia na loan to value ratio. Ia pe o na le si vaenga na wa o le sa ie le vaenga na tutonu. E tau fia le so ona ai ta lafo tanga tō tupe ma whai e o la tō whali ma. Ia na saua mena ta ave ese lo. Tō e maulalo mal pasene tu ia lo lofi lo tanga tō whai ia mō kesi. E o mai lan te mini. O leo palasi lalo si whale tau whale a. A wha pena wha tau le whale vauche lau wafe. A leo o te mini leo palasi lalo le fiche lau wafe tau le whale. Ia wa ngaulo tupe te le tupe lena I tala fu a misa la tau lena maurunga le tupe. E lona winga lau tutongi ne la I tala fu na ai maulalo le aseta le wha maua. O le vaenga na lai wawa ai ia siringi ai. Pe sa tala whianga I tauna whai seiro I longa. Pe sa o whai unga ale ko wana na whai. E le ua wha popo le o te le tato a whianga le te mine tato inflation po le tau soifuanga. Ia. O le ona fo le malo to fifiria mo le sidima tausanga wa ta idima tausanga fa fifiringa a le tatununga le tuanga sa tauna ponta si tausanga ai fa se longa a uma e lai talfenga ia na to fa wa le va se swing talfenga fa man tai mile sa un fenga palo yo wa le sim tulanga na fa mai ia tu so le ona fo nei la to ta ho fi tanga ta le a le lo pe to e pale mo le fenga palo tunu nai mena ana fifiri mo sta si tausanga ia na whailo. Ale maua Grant Robertson minister o tu. Tau ana whaise me mautinoa ia wa ai mele lalo langi o le hata tunuina la toko wano le Zepe. A tono le whaapea. O le tato whaia le mele ne tupu I peritania. Ia. Nana soia fisuia ia o tangate wa ipo le ale le fia o tō tele wese ala tō tupe a. Ia tono o wa inga whaapea na ma me ie ma tawina fōi. Ina ia awane ia se tūranga wa ai mai e o pe le o nofo le le tātou e le o sefe e le o mautino fo e mautino i tātou fofoanga ia o na suia role o manatu o le au investi tangata investi mai tupe ne ia te au te wauto e avese la tutu a tili a whaine e le o tātou o te le lola wa le whapea o le board wa le sitala na mista o le whai unga le na whai na whaanango lango I whai unga le board o lana mai mo to I tatunuina la tau ia la tau. E ta voi lana lango o mania no mena ma tau lia o le po le na proving o mo faina a. Ia o lenga tau tatu la tau o la tau voi lana ia fai ngo fai ngo ia. Ia. Lenga. Lo ina le va ta le ko vana ma le po. Ia. Ma le fai ngo fai unga. E le va pio fai to tasi fai unga. Te le yo me te fai se longa se ni le po ko. Ia, si tūna matai pia po le tūlanga yo I le vanga ato no whetau fo I le tala noi vaenga ia ma le e o ato I le whisota inga ma tūlanga o na mata upo le I whale tupe ia te le ala tō polo fiti le ala vai pe e whaatala noi na la vai le nei vai tau ia ma le vaenga la le peo whaatu mai le malo o le open banking e po pese po kalami wha peo le fo I whaisi ato no si tau so soani ia I tangata I le nei vai tau. Ai tate leo o tu na tonu e a te o pale mai le tu le party le national. Te lo fa ma va ro o le fi fatali te o seki e wa na o lo to tangata ia le fi ai. Ai le ia tu langa na to finga fa peni e fa pe e te fai al fai unga mo lo tal tu a to o le mele te un fai. Alwaina a fa pe uma ia ai le fi tangata ia. Ai a fa pe fa ia o si se te lo fu tonu va ia o te wana fa ma va o te fa tali se a va se tu se te Yo ai pe o le tau sanga lua fe lua sfuluna na fa pe to tau o mai e tonu sai fu fa
le mele vaenga le na ta wai o le loan to value ratio. E wai pe o le na toi fo e mai e tono taimi na wai tau na o le COVID. Ia, o tūranga na i tātou e fo ia i steini a e whainga. Ia whainga ia COVID, i le fo toi fo i mal COVID. Wai whapeata e tō uma ia leo vai e tō isi vaenga i o e o e Australia e Queensland. Lau toi whai la tō o fifonga. Ia tātou fo i whaima tātou whai tete au tātou ia mta apule te mini. O le tūranga na o le i tātou. Ai, o le vaenga le leta na noa i le tua inga whainga mo meo tupe ia. Mane tele ia fo fuanga ia ina ia le ava no em fai ai ona e feel federal wai po ia le bank te fi le taimi male taimi si fi le opisis o e onga le fa putunga tu pele a ia ona a mesele ato fai mo ke sima ma vaenga na wa palasi male fal tu o le stemi e fai nga tai ona alu tau va vai se mai po mo motu se mai la pitanga i ona tele le mo pe fa tumu na onga fo ie i la lotu la fo na fatino se fisu inga a le manatu le nei o lo ye ni sio company o lo la to fa ye le vaenga le e fa ingo fiana fisu ya o le la tau va i le se va inga le tai pe o me o swing o le o la power e le power switch te va ye tu lo te le fi te lo va i po ai le tau fi lo tau e lo fa ye ma fatum e fa ya la to le te so o le manatu la lea, o lai whata i tai o mwana whai whaatino i sinu o lalange e ngilani mai sinu o Europa. E ma whai a ona fisu ia i lau bank account. O le bank account nampale o mai tape lau numero telefoni. Mo mua e toa i sui a lau telefoni ai oso le Vodafone, whaanga le Vodafone number. Ai alu i le 2 degrees, whaanga la tō number, le la tō numero. O tūlanga i pawa, po lele, i le tau whai o numeranga, te alu mo on whia i o e a. Pena fo lau telefoni le e nei u whingo whiala. Le la tau whai a mai le vaenga lea. Tasi a lau penka kia o napa, po alu numero te nei. A pe o le Kiwi Bank, a pe o le alea wai whia alu sesi bank. E te alu lau numero lea. A e sau whai mai o le PNC i le Kiwi Bank, a pe o nā te iai. O le numero nana, te se te whia wai maoi. Na i se loinga, e se mali lia ngā whale tupe uma, tai pea au vaenga i whai telefoni. Ina ia mawhai ena la tau whai ala tūlanga lea, whaingo whiala ena e whiaru wai. Ai wa ia tua palasi mana ia maile mo kesi o e tauna ia e oso ia. Loinga la te lea tau wanga. Wai le manatu le si e wa ia o ia, loinga la o me tatu halu fo me tatu ia. Ona lele mo tatu. A tau o le whainga nao le tau wa ia ele malo ina ia whaingo fie. Ila fo i tūlanga o tātou tupe. Ia o le uri ia le te le ala tō tupe ia mo i whale tupe. Ia o le awa amatana tau apa tu ile malo tau whasasa ona o le tele o e wa ime o le tau tinga ina tātou le tau o soifuanga. A le e harua i lunga tau o la tau tupe maua, polofiti. Ia pe o vaenga na o le tau whasasa o le malo. Ma pe le o se tasina vaenga i le so inga whainga le open banking po le pukalame le whaapea e mwhaiona au mai fo ilala polo fitia te tele whale tupe nei o e pe mātawa te se whamtalanga se pe se fulu pasene mwhaiona au mai e la ia no inga o whamanianga ia le mau o mai tangata i tutono ia o le mo sfutol pasene le polo fitia le si a ia sfu fables ia o te tele na tupe pa fo le inflation le fitu pasene a lona winga i te tau o na o whapena ni tō pe polo fiti wa pe o le tinga ina tātou tau soifuanga i. Ia pe o vaenga i o le tau whai e fōfua le malo. Ia ma tinga ina i ale malo lai tua i o la tō fōfuanga o male o tūpua. E viwa lai tau whamtala ma le COVID. O mana tō tere o le whana luave los fulu COVID. Ai le lo le ata milo le COVID il te mine i le uma. Ia ata o tō le tau o Ukraine ma ia o lai whai o le la. Le se mea le tele ala fianga o tātou. Langa o tau mafa ma swau ye fa tau foi o Rusia ai se vai I foi se tamisa to pesele ona fa o to le van no tato pokalami Watunu Samoa wa elane la le o inu o le basa
tia le ngota ua pota solo ya oi tupulangai o te ole ina ne I e fia faa Europa e nau ia e maua le poto sili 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 awane ia oa ona ololu a ia sili sili lo loto tupulanga o Samoa o te ole ole ai ina ne sili au tu Te whatalo whatu le whawhonganga le tunu. Mai ngano nuani o tatou por kalamita tanu fo nisi o tala lunga. Ia, pe le vavai atu I le whautoanga fo ia le Consumer New Zealand. Ina e iei fo I vaenga e tau ona mata I tū le lei iei le pui puinga o pokalame le nei pe a wha pe e whai I tono New Zealand mo I o loo ta tele e tono I whawhale open banking. Ia, a le wha pe tau lava ona whai mo le tui ngol tōlanga le pui puinga o wha matalanga o tangata. Sao. Atono so se suinga a tato mawhawhaula I tūranga o le tato power, o le mori. Ia o lai mawhai ana whasuia I tato company lewa I lau LTC. E te leo popo le apo le alme lai tupu I au wha maumonga lai e wala te se lo ngoa la was whanau tani wha motua. Lona winga, o la ua pasi fo I opo I ale le company lewa si fie lau LTC. Ia roi mau wha maumonga I. Lona winga o le no formal company le nei mua ia pasi atu o la o te la sala lau solo o wha maumonga. Pe o le tūlanga tonua na o le tau a mai fo se langona o le Consumer New Zealand. E tau ona whaiwha lentu la fono e tapu ia vaenga ia. Na ia awane iso ona whaasala lau pe mauango fie nisi wha maumonga. Wa to tele o tangata uma a misi ame tau tupe. E whai lau passport, e mana o bia lau passport, e ma wha maumonga o lo so I fuanga. Aso whanau o le ainga o address, so se mea. Ia mamau e matau o italafu la iai. Loinga aso inela le tupe, le whaltupe le e watu wha maumonga la iu. Ai ale umina inato e alo fo ses whaltupe. Tu e watu o wha maumonga. Loinga le la tolu nei a whale tupe le no wha maumonga nei a. Loinga la atono se whautuanga e a mai whapea. A e sifi e se loma I, ave wha maumonga o wande tō tāwhia o tō se wha maumonga o iei. Ia, e laki a e se bank o pia. E hanua fo I mai. Ia na ftu ele I ma le telefo le si pe mo tō tau whaatunua. A tono wa inga tonua I le tawa wa ina I fōfua. Ina ia awane I so ona sala lau solo tātou wha maumonga. Pe a tātou o le vaenga le na tano atua I le open banking. E mawhai ona e amata pe o nei le te ia I le BNZ. Ia te ue manatu te sifianga I le Kiwi Bank. O lau nambana watu le BNZ te alma oi. A le fisiri ngia le Consumer New Zealand. Le ala le me tupu I wha maumonga le na ia le amatanga o lau whaltupu I o ta lafu. O credit cards o mea uma le iei o. Ia pe no foi pe o pe te alma ave uma. Pe ta pe ma o a. Ia e le ai masi me wha maunia a sengi o pe ia o le mena tauna i le tutu unga la whai. Ia e le isi na te loa pe o le Pola e ta pe mo I pola te ua ia I o wha maumong sa ole. O le vaenga tonua le tatu ma fofo sili alo fofo le e se ale nga o me fa peni. A te ma fofo I le sefe o wha maumonga. Te pe la o mena le Medibank. Ia msanga pe yo le ta ua foi la polenga le Consumer New Zealand pui ngā wha maumonga. Ona pe o le mata apula na le peace company in siwa pas walaptong. Ia to ngā mea la le ua hack pe ngā o ia e tangata fo I e ngā o I lungo wha maumonga wha teknolosi ia. Wha maumonga o tangata nei tono le fo I company po walaptong. Ia na saule maltali mai le 4 miliona e mato tau fia le wha salawa wha maumonga o tangata nei. O I tu se tasi al vaenga le na ye uma fa mo bonga tangata ia le mama ia tangata fo I ia na o I le Medibank a o vaenga le tata no I fotu
Afa pe tolu fa tu pela la ta bilo tau sanga. E tolu vo e va ngana uno heke tangata a. Ia la e tamu fa ia pengsi a Sofia e one i le mal pui la to. Au te tono e ale tai me te ia ua mau e fo se si tonu songa te tonu ia na mo me leo fa mo. Al va ngale tanoni e. O le meri panke e iwa te si ma le 5 miliona tangata. E ia la to fa mo tonu. Ia tu langa o tato fo mai po ai lava e te alu fo mai e lai fa mamonga o ilo fo mai e se lo fo mai o le ainga le te alu e to vai ai alu fo i fale mai tili e to i maua fo ina mo fa mamonga o ai tu si mala was fa na uma ia alu fo i vai se professional fo le specialist ia e to i maua fo ina fo luinga le la ta ape solo a o le medi bank la le na fa mo tu le tele o fa mamonga tangata ni ia sawa i lo tonu ma le au la iti e whaonga e la tō computer e whaite whawhina na sau tonu se pā mo meo whaia wō ma mei ia o lea ono wholola ia whatau sanga ia a masi tu pena e pēa mas 4 miliona tala Amerika ia ai matele whaalia peto e whairope peto e whafo ia tu ia ma whamonga ia ai pe na muso e te toni a ia loinga la lai no fala to fa momonga ia ala pe wa matana la to tu ilumani pe tu ilungo to inga upenga te failangi vo ia ava pe mo ne la to ale intanga ta polkiki tanga te foi le malo ai tu ilunga e va bena pisa fai los fai un mele ai alwa lungo la to vo e pito ilan e le popole e tu pe a pe fa pena ai wa lo tam matua ia ma o le fai un termina no le o ta o vai nga le o le teknolosi e so ta inga mai o vai nga pui nga ia e pe o le tulanga fo na le mo mieli tele o tanga ta fai nga luenga fa pe i tono ni sila pe sa va ia to fo ia na le la le mana o ngo o ni sila i o nanga ne o teknolosi ile fia mau tanga ta fai nga luenga ele va ia tu le se fulu tasi afe o tangata le ale meta la wa fa malo lo ia pe le mana ia se au mai na tangata se fa atu moi ava no inga to inga ngal la fa pene sa tosu pesene o tangata fa nga luenga ale meta o Facebook le wa pe o le va nga na lento fa ngo ni le o le meta META ia o hape o le temine o le matua i fa le tonu ala tu pe mo la la wa matana va e tangata i o numero na ta o su tasi af ia ava pe numero na ta fanga lo no winga te lo le to mai male anga va le fi o me su tasi le e o ngai ni si va ngo malo e se lo longi so ni la tonga venga ia a te fa popo to i male Twitter ia na wa fi to a feli ma se na wa e se o male to te lo tangata na ia o tama ye ne kia per to inga avaya e ne popole so i nei tangata nei mo la to a inga to singo a inga ma na le vai tu pele mo pisini si po scuola to ai lo popole tangata fanga lunga le na mo tu au telton i so tono vai o vai au tangata vai mai company nei to o lo ye tangata mo to i le dei tele i vai nga ya vanga nai e tau fi le ia la tō tangata na, wai mana o mie pui e la tō na wha popole o tongi a une e ruisi. O wai eli tangata le fifi o watu o se o mate e au e se mala tō. Ai o le meo no tupo fo i me wha pia. E wana tō e ois tangata tō e whau masi se company fo. No mai lole i tau wal company le lena wha te a tō i la tō. E manuela le au tātou e whao ngale teknolosi. Wala se fo ele metotia mai mala tō ma. Ia ai fai ala tō fi nonga ia ma tau no fi fo le tau tātou tāta me va pena. O manen sau fa momonga. E vai le luafe ma le tolu afe. Ava no fai ngā luenga ia to inga tangata to mai ia le mo mia i te tono ni sila taimine. Ia on matoa to telia. Tau na fai se te afo se expo fo le se to inga vai nga me fai ona fai e lungo le social media ia expo ia lo e te alu so i sa ngā luenga. Ia na tasiala me fai lo o mātou o New Zealand
ia ofo ese ia o le tau fai fale o tatangata ia o le lopo fa me se fale a fa pe ofo ma le fale fai ngofia na sau lo le tangata wala i sau ia le meno fo sa o le ia lo neo kampania tatou i nei po le malo fo New Zealand lo mo mia tangata ia o la tau la nei e va ia ni awala e fai e fai ngofia o na fa tau sina tangata fa pe o mai nei sa o le o se vanua le fo i mo tatou whanau Pasifika a pe o le nau fo i nau isi e una i to nga to mai e o ina i la to ina ia su ye fo i se isi ai ona na tau nei le sa ia le fono le ula i tia le ma le o ia le te tala noa le ngole le sa te ita ia si alo le nei pori rua sta mai ta ile ia man e te roa ia man ia le be ma e fol vai ia tu o ta mai ta e pe le tau la mua mai i vaenga fa pia masanga e sel mana ia mama i fa just mani so la tu pulanga o le nau ina ia a fa to sina tu ni so tato fa na Pasifika e a o ina fo ia to ma o mena le o ye nei o le o fio lolo fo ia ni so tato tangata le o tu langa fa pe nei ia ai de o la ia o la to ia le tu pulanga le tano ia o va vele alu ngol tongi la to ia wa mo mi tele to inga to mai le ai sa o le isto tele sing tanga va ale to fo ina po vai mai le mai so ni tato malu o man to ai musang sa ia na po ile university o le pe o le fa la longa ia le la tal no o fa la longa o le lato team le social media sai le lato polo ke ti o le drone fo ia masini fe le fa ton ia fa lato ile pu enga la o me sa pisa fa la lo le investe ia male ayo Wellington ile to mai la le o to inga teknolosi le mo mi ai fa na ia mana ia o le to mai fo io o ia fo I fa na o le fa ngol polo ke ti le ai ile fa nganga o ia fo o le teknolosi ia e fe wa I pu e ai fa ngale leila le ai pu e ia ta matulanga fa pe ia mana ia o to inga to mai ia to no te le ni so tato fa na vo fa ngale university su o te mai ti po mai po ta fa ia na sa o le e va to lo lai mo video to mai ia va lo tu le drone lu ngol vai ngana e mo wo si po ta fa po se me au na ia o le ele vai ngale masanga e pe se fa la poto ngale to no Wellington o le Wellington o le kids need dads pe o le ai to inga me foi le ta tala leva no fala tonga so soan e pe ta tala leva no e o se tangata sa ye to tono se former trustee ye isan pisinisi alan tala ye no nga to pe fai ai pe ele fe tawi male to uma fo ipo o ai inga le fala potonga ele mfai na sa na anga va ye tangata ye mo me o fala tonga ita to fala tonga mi siamo me o charitable trust ia o for incorporated societies o vaenga na ia inga ina lo tu la fono ele ma fai ai ona e fai ni so ngai unga fa pe pe la tala fu ave tu fa tala fu e fo ila to no tala o tu pe tau sanga te step out to live to o menina sign offer to o kika ele vaenga na ta o le third related party e afa pe la ye stanga te poli board postanga to le pora pe o se to ruo se le po ai te ua ave ese tupe e taua ona tusi tono talo tupe sa ave le tupe le I tangata lea ina ia manino langa lai tu se ile pitanga ina ia awane ia se a pera on ta pula wa meni ia ai sa fa si su enga mo wani e istanga ta sa ole fo committee sa ave se itala se fa no tu ese tupe a fo pe amal fast food wafe e mataulia la e oli company ne so mai tupe a misa fa tonga fo ile ni la to a ona ngai fa tau to mo mai tupe ana tupe ono no e fo e tau foi tau ana mai fa tonga mo mai tu e po tanga te lau tele e ana mai lo le yo la to fa ingo le ona na fa se ai fo ona le tala fe ngai le o e watu le tupe la I tu langa fa pe tu sai mal tu la fono ele tu sai mal tu la fono Mariela ana na ikia kulle ti o fa no interview lo lista ngata na tali le to inga le a facile po la mo la to foi e fa me le temi ton wana
ele ato se tasi pasene o le tulu e mo le tupe pe ave tupe le tu no fal tupe fai lo le malilianga mal tangata le ave tupe tongi o tul pasene ai va tupe le fai lo fa le pe fai lo pisinisi ai ma vavo le situ ona i tala fenga a te le pasene le si le manu ya tu i ia ai atu fo le situ ele tala fenga lango le tula fone fa mai sana e fai me fa pena o le mesa tauna fai o le tusi sa o la to le officiale le sta fai vai o le va to fal tupel te mine power pasene ale mo la no le mon mal tul pasene na na longo to le la fai ma to fa te dia la to pe de vivia pe fa sala pe a se mai mal awala no fai a fa pe mo ni le mena na fai ta to mo mo tu na fai la to la fai un ma le va ai se me e fio lo le tu pe mo el fast fu le lo ave tu no fa tu pe ya ele a to se pasene tu lui mo ya io ti lo pot pe mane pe sa o tala le rina ai mane lo fa no mane pe fa pe la mo to la ma wele na fasilinga te le a laptop a to nga vai nga nai ya foi ya foi ya mi e tal fia ngai me mo ta to la mane foi ta no i wa le o le wene le golf academy ta to ya o le e tau sa iri solo mai tatu tupe mo tatu tupe whaasara lau mai whai e konkala te whai tatu to e ofu tatu community e whai e tatu sa iri ngā tupe ia o le mo le whaafanga fo le atunu e tōtsu lima whela wa o ma ona tu ese ai tōnu te ngā tupe o ta o le building fund tupe na lena mo ma le tatu tupe le radio phone o vainga lana e le fain sa to fa nganga e nga la mo na fa ilonga la vo mo o kika la la to lo mele tu a te o to ma le sistema to la titi fisili lo po fe wa ya e na tu se lo le lipoti o na se se fa nganga o to tu a ye tu pe mo ta to kon kalate mai si me fai o tu pe la na po la ta to me fai e o le la ta to e ne mo le kof ia la fo tata no mai fi mo se so ni mo ko fe amatai ia se tau sa idi mai tu pe le su lo ma sine lumla ia pe o me fa pe na te vai ai fa mau le lai la wa mai ni ia mo ta tola e ma fai on ta to fa pe o le charitable le mele fa ia o le so ni alo fa no le tau ja le kof la e lunga le laina ta to la lai o ta to na le stala o le charitable organization e ala mal vanga na fsin mai po ala ia me o fai o tau of charitable nature o to inga talfe ngai male listala lea e do o fento nga nga au nga mo to tele o ta to la la ki o le litio ta to tau fai e vatu fa ma monga fa talanga e so ni o ta to tangata ia a fa pe telling ta to em fai fon ta to so ni si me fa pe a pe la le tulanga ne ini io te fifia le va e fo i le a e mai o anu fa na le woi ni i le tūlanga o le kof. E pe va i o te nisi ento su champinia i o isi le malo mai isi i o to inga mi tonu ana e o ngā folta to e o pongi ma so soani e a wale a tia ele ngato lato ai tau le le uma ya tato wai anu fo ya te o champinia mai mai tu ta mai tamar ta no te tele vo ia ia ele ngate milionia la ai milionia te ngate le tapo ai milionia mo lo ma fofo ai fia milionia to lo tanto ai a pe o vai ngana o te tanga mo me charitable ono le ngai o ingale na fai i la lo tu la fonu e le fai na fai ai a fa pe o la to la ngona e te fitau o fai ala wala na o le tusi ala na fai a mo lo e ta ulo le mena le na fai al mesi ele ave fa ngo ye se tu pe on le lo tu pe ola na a to ha na malo cha no fo i si ma cha o pu chai pe yao tu pe wa te la cha no ngai tu pe ni cha o sang ya me se fo i la va ya tu fa la tonga i o le o fo mo me o loan po no nga tu pe le ni ai le ni pasene tu lui pe o le nga lui fa cha sem fa tu pe ya ese mai ma o se tau mawhainga lawa ina ia awana i te te le tolu ia te tongi nei tangatai ino no ngā tupe ia ma umai fo wale mawhaina te tongi ni ai tālafu te tele. Ma ne tele o le Catholic Charities Good Loans le ingo o le vainga lea
O le tau whai ni ai ni tupe whai no longa tupe. Ai le se pasene tu lui. Wa o le si a whala vela vele o le tinga i ne ta tangata matitiwa. Tangata whale tangorima. E mana o lo se tupe e suru whai lo le. A o pasene tu lui a vaenga i le a le ta o long sharks. Le o tam whai an fo le malo. A misi nei le lau pei meni nei i au wha ati di wha popoi. A tui misi fo i wati di wha popoi. Ma tinga ina yala i. A le vaenga le le vai e tui mani e te le fo i. Ia e ta o la to o le Catholic Charity o le Good Shepherd New Zealand. Ia ai o le ngona le wha alaptonga. Le ala o ngā lua whatasi ma le Bank of New Zealand. Le lopo la meno le o le Kiwi Bank. Ia lai o le wai fia le PNC to le tele ngal bunga le fai tonu o le. Ia e la le la to a tala funa e interest free. Toi fees free e ne ngata le isi tongi wa e tena tu le fai sa loan e ale le fee fo le fai ele paper wood. E fa tu monga le o la konkalate e ele tongi. E te tongi ma le pasene tului o la tupele la tala. Ale fa mo fa no longa la fa mo moile. Ina ia fe so soane la to le pangatia. Mana mi se tupe mfai ona ai tala fu e tau atu ile fitua fea. Fitua fetala le ai se poking fee, le ai se interest free, a mis se pasene tului interest free. Ia o le tūlanga na le ia. Ia, mama ai a whapeo o e ke katoliko. Ia te loe whaingo fiana i susu o le o nanga. E le lope te o lakta pia, pawai pe la fōle, le se tautu se le tangata na pe. Mai vai le ngona pe ia le ia se tautu se aru mō mai e nō. Le ai, au te lo mō meo au nang whapene, e le whai longa tangata fō. A whapea o e mause fisosoani. Ia, pawai o le ngona o la tau, o le Catholic Charity Good Shepherd New Zealand. Ia pe te aru fō le whale, tupe ni PNC, mai whai, o le no whaalongo le ti o tala noa mai ai. E ia le vaenga le o le Good Shepherd New Zealand ma le ai whaatau o le Good Loans. Ia, e mani e sosoani fo. Ia. Ai fo ma le avanoa le o tu mo la to e tau whaatu langa ia la to mau ai tālafu. E tele na consolidate taima pe tu whaatasi o ai tālafu. O na tau whaile te tongi la to. Ai le o tu le sulu li maafe. Whaatata inga whapeo o e tolu nyau bank cards. Mo sa le tau no tolu nyau credit cards tau wana tasi a. Ai a whapeo tu langa na iei. Ai tango whapopo atu se fululu afe pe se fululu afe le tupela te ai tālafu i cards o mai. O e tonu ala o ngai le vaenga lea. E mawhai la na e halo fo ile whalaptonga leo le Good Shepherd New Zealand whai. Fia mo e asosoani tele o mau o i tālafu le iei ai le. E ona whaatu langa lola ia. E whai malawa onga. E whai mola wa onga ina ia. Aone i toi so ona whai a whape malu ti ngaina. Ia matam whai la taupe a tala whea ngai le ngata le whai o le tālafu lea. Ai tongi lai oe se lea fo ili tupe le ta i tālafu ai. Ia wai tō whaatasi a whape o le si ai tālafu o le ne le credit card pe se furu fitu pasene pe lo se furu pasene le tuluila iai. Sa o le si pe se furu faa. Tu whaatasi i lo le pela tu il suli mawhere mo mai. Ia whape ia. Ave o le vadu pe iwa pasene lau. E roinga mua na la maulalo le pasene tului. Ano nua le la ele toi popole tolu pidi e tau tongi le taimi etasi. O le la tu whaatasi i la i tālafu etasi. Tasi na tasi alo le mea iai. Ele vai tau sanga o mwai at po overs full tau sanga taluai. E fo le whaasala longa na watu longa le tatu le tio mai le la fo le Cooperative Bank saya wha ingo mo le PSIS po Public Service Investment Society. Sa tamo whai fo la to i vaenga i so ni tangata. E te latu mau o tālafu tu whaatasi. Ia ona mai le o le tupe whai e. Ai tongi o le tālafu le tasi. Ia ai manele wa tu le fo oa wanga i e so soani ala tō. O le maneo wa tupe o tupe ia le whanganga i no ngā tupe ia o me mo o me tono whale o hainga i o komi piuta. Ia me se la wala me neo toi whaafou o le tāwale. E wai pia le whainga tāna mo na isi hainga e tasi tāwale. Ia le anga loa. A Paulo me sa wha moe
e le awala ona I mātua I ngā ruenga mo le whāna waonga. Sa le sila vaenga na le o watu e Samalina. I lalo le vaenga tupele le tau atu le fitu a fele. Ai ni whaatonga whaafuse I mo mia pela o tongi ngō le pili lo ta avale pe te walu ta avale ngau watu whaile afi te le tau. Ia o ina tonu ai I lalo le vaenga le tali ai. Ia foi medical expenses. Ia pe te ua. Pe te ua whaale tonu lo o loa e watu e vai e whamaile te whaini fu oi. E tonu afe whai ai a. Ia alfo le tau sanga I pim whaina mai se whai ai lo. Mana ia. Ia na on sa ia le ti ngam tongi. Ia me siri lo isi pasen tulu. Isi pasen tulu. Sa o le le. Ia mana ia vaenga ia ona o taimi masanga ia. Malo nei whaftai mana ia sa o e te ia o tele tam ta o pune. Po kala me me tau tupi. Ai au ngā fo. O pe o I o le tele o tatu so fuanga. E taura I vaenga o mo me o tupi. A le la le wha so mo le whainga. Ia e mentor a ianis tanga te stress a ianis tanga. Ai me se ana I ainga na I tinga ina si tina e whai ala e whalua I ai si ai. E whaharua eris. Ia ne ai o me wha pena le wa ngā fole watu ina ia wano I e tatano I. Ia mafufua e o tō wha lei whai ngō tō tupe mai tāna fwoi whai au so ona whai. Ia ma tupe harui wha lave lave po tau si ainga. Ina ia whai ngō fie fwoi e. Ia sa waila le tamana I vai ngō Dei sa e vai e rem whaina alo ma se tupe ma le fitua where a vai whai tau si ainga po le wha lave lave. A wale rei o tato po kalame ma whain tu wha se fwoi mo nea. Ai mo le wha mo tai au. Alo mo whanau ia mai se fwoi la tau o leo a wha manoa la tau taimi. Ia isi umana le stala mai le la tau swafa ma tonge la tau tupe tato account na umana wha si la tau. A mana ia tam whai wha mo le listala ne. Ina lai titi ale ngā luenga e whai la tau tai au. I mwhai ina wha tū langa tato drawers po tai tō wha. I tau tō roi malai ia. O pe alai matala le cafeteria la wanga la e wha tau waila u kapati ia. Wha tai le taimi o ta alonga le Affol's Fulu tai au. O tamiti o le amatala tō tai au le Affol Evils Fulu. Ia o tangata mātua Affol's Fulu. Ai manui tele fo fanga tato fa fonga ne yaso to mo se amano tal no na va yaso te mini to fa so fua Nga sa whafonga le tunu o il porkalame o tala la urungo le vai aso.
Whaftai atu le whafo mai mo mai. Il taimi nei o le polokalame le singa. O le sunga le tausi matanga aluenga, Reverend Whale Tanga Loa Mapesone. Mai le kalesia me tutisi Samoa I wainu I mata. Leo le ata apena ina le polokalame le reitai hao. Ia le leona usi mai al whafonga. Alofa Samoa lo tātou atunu. Mai se o le vāwhia ngai ai manai tina tama o he ua te ina tino na o whamai. Mai se o le lautele. Ia, o lo o iai le tātou tāpua inga o le nei aso. Ia, o le a whaitawina le tātou tuspa ia. O le tusia le a whaitawina le a maua mai lava I le tusia Paulo I le Ekalesia Roma. Roma o lona mata upo e 5. Ae o le a o whaitawina mai le whai upo e 1, ia se I whaangata mai le se fulu ma le tasi. Roma e 5, whaitawina mai le whai upo e 1, se I whaangata mai le whai upo e se fulu ma le tasi. Whaafofonga ina o le a o whaitawina le a whionga pa ia le atua. A wana ma liu ke riso I ona po e tauata'i ina o vai pea I tātou o le sui o ia o e wha le mata. A wā e toe ina le mawhai o na oti o se tasi e sui ai le ua mi o tonu. A o le sui ai le ua mi o tonu. A o le uanga le lei. A tonu pe wha lo se tasi o na oti e sui ai o ia. A ua whaari tino mai. E le atua lona lava alofa ia te I tātou, ina ua maliu mai ke riso, ma sui o I tātou. A o tātou wanga sala pea, o le nei, ua taua mi o tonu ina nei I tātou I lona toto, e le whaolaina ea I tātou e ia, ai le toa sā I sea. A wā a whai ua le lei I tātou ma le atua, I le maliu o lona alo, ina o whai e I tātou mona fili. E matua whaola ina lava I tātou, I lona soifua, o I tātou ua le lei maia. A e le ngata I lea, a ua tātou mita fo I le atua, ona o lo tātou walii o Yesu Keriso, o ia ua tātou maua mai ai, nei le lenga. Ia o le whaitawina lea o le asionga pa ia le atua, ia a o tātou iai mo le tātou wasi singa. O le whai upo te fia whaonga ina o le whai upo suru tasi whamai. Ai le ngata I lea, a ua tātou mita fhoi I le atua, ona o lo tātou walii o Yesu Keriso, o ia ua tātou maua ai nei le lenga. I oe Samoa, e iei le upo muli o le whaitaunga le e maneia. Whamai o Yesu Keriso ia le na tātou maua I nei le lenga, o le ale meo le lenga. O le maliu o Yesu Keriso, o lona wha moe, ia wha mangalo ina le soifua malo tātou wola. O le mele tau o le lenga. Ai pei e whaulinga, e iaina I tama I whawhita uli le tusi o Roma. A o leo whawhita uli pei a fua mai
ona ele fia le au Israel i tai o lotu anu esi ai whawhetai i le tusia Paulo wa o lea o lotu sia i ona mata upo ia lea fo i whaamoe moenga tatau o le ola o le tangata mo le atua o le ola mo le lalolangi e le na o Israel ai pei o le mata upo le nei aso ma le tanto whaamoe moe ia an maise o le lautele o loo a fia i whaamai o ti ngā o le tino an maise o vaivainga o loo whea ngai ma i lanto o loo atari tonunga le ango mea i to tupu i le ola e iai whaamai e iai ti ngā a o le mea sili o le tangata e ola mawhana whana ma tā ua i lona loto mea uma e wha tonu i tātou e ala i le afi o ngā pa ia le atua. Ta si leo vaenga whaafetai o le nei aso. Ta lofa i ngai tamā, mai se o tina mātutua o le lautele o lo tātou watanu. E mo moli pēa lau wha malo, malo loto whaafetai. O a ia tinga, o a ia mawhatianga. O le tangata Samoa e tama whaia e alu le loto. Aisea, ia leanga wa uma na wa o tā ua i le ekalesi. Wa uma o na whaatari tonu ina i tātou e ala i le atua. A le maua Paulo i le nei aso. E le hai ase mea e a whaina i le tangata. Pe mai, pe savali, pe ai, pe le ai. Awana i ngalo o le atua. O le atua e ala i a Yesu Keriso. O ia lava lea, o le alofa o le atua. O le whaamoe o le atua, e ala i le malanga mai mo po olona liutino tangata, e ala ia Yesu ke liso. Ina ia whaamangalo lo tātou wola. Le ala leo le loto whaafetai, e le ngata ia Israel, e maiseo i tātou uma i le nei lalolangi. Ia, Samoa, o ati ngā, o a mawhatianga, o loo whea ngai ma oi, o loo whea ngai ma tūpulanga, ai maise, o e uati ngā, ona o a lātou lava a mio, ia na o lea tua e mautu ai mea uma, na o lea tua e tatau i ai mea uma, a whai e fisili ngia pe aisia, leanga o lea tua o le pule o le ola. O le atua o ia na ia whaia mea uma. O lana fisoso ani. E le ngata o le ola whaalitino. Ai maise o le ola whaalianganga. Ioi. O a lava mea uma tātou te a ngai ai. O loo i le atua lo tātou ola. Whawhetai i le toi liutino tangata o Yesu Keriso. O le tō whama mau ai maise o le tō whapoto. Whina ngalo le atua, o le a ia liutino tangata. A le whaamoe moe a toa o le whina ngalo le atua. O lona lofa mo le tangata. Aisea, o le unga o le ola le lei, e mai le atua. Ia, whawhetai o le ua maliu Yesu, se i whaama ngalo le angasala, a tātou uma. Ia, o e fo i o loo whea ngai ma mai ti ngā, o e fo i nisi o loo tauma whai e tatalo pēa i le atua, aua le popoli. O le atua e iai so se taimi o le tātou ola. A o a fo i anga sala tātou te mawhatia ma tātou whatino, e iai lava le so ani a le angang pa i. A e whawhetai le maua pau, i le nei fo i e ka le si o Roma, o le maulava mo le whauritanga. O le atua, o ia e pule i le soifua ma le ola. A wā o mea uma na whaia o lava i le tangata, o mea tō tino na whaia le atua, i lalo lava o lana pule, ma lana tō whawhai tō tasi. Samoa ai, a o ati ngā, o a whainga tāo whea ngai ma oi,
a mai se o nai mātua o lo ngāru lue ma au nei le ekalesia keresiano o so se ekalesia ia iai le whaolatanga le atua. Ia whamanuia oe e le atua a o tātou iai le ola. Tele ia o whaingatā o loo whawhea ngai mai tātou. Ai whamaua lunga le loto le whaiwhi aua ni o mata. O a lava me whaingatā. E mawhai e le tangata ono sa. E mawhai e le tangata loto whaapale pale. Ona ia ono sa'i ma ola pea. O a lava lo tinga ina. O le a lava lo mawhatia. Ona ole ngaluenga ma le whaatua i le atua. O mea ia e whaonga ina. E leo le matiba. E leo le whetutu nai. A o le ola e whaamaoni luma o le atua pa ia. O se ola lea ua sili luma o le atua. Pai mai le manatu au tu o le neias. A e le ngata i lea. A ua tātou mita foi. Ona o le atua. Ona o lo tātou a lii o Yesu ke riso. O ia ua tātou maua mai ai. Nei le lenga. Ioe. O le vale lei o tātou ma le tua. Sa o sia Yesu ke riso. A o Yesu ke riso. O le atua le utino tangata. Samoa. O ati ngā. O a mawhatianga le ola. O a fuala au. O a mea uma wa maile. Fo mai ele leiai. Whatingo. A wale tu ua. O loo soifua le atua. E o mai nei lava. E o foi o ia i le whaavavau. Whaavavau lava. Ia whawhetai le atua e maise o le maua paulo. O le tangata sa vala uina i le atua. O ana ngaluenga sa iai. Ua avea na savita maseko. Ua whetawi mafuafuanga pa ia le atua. Na vala uina ai paulo. Ia le fōwanga lue paulo. Te leo lona ola. Ai maise o lana masani. Ua mawhai e tangata o nuu esi. O na talitonu. Ma muli i a Yesu ke riso. O ia lava leo le Mesia. O ia o le whaolatanga. O ia ua tātou ma ngalo ai. E ala i lona maliu. E maise o lona toe tū. O le whaolatanga ua ta pena i le atua. Mo oe ma au le tangata. Ia, tārusia le whaamoemoe. O thea fo i le asoe. Whaangata ai ia whaamoemoe le lei. U whaatino le lei ti o. E maise o tō fue ma le vaenga o le au whaasalala. Ia manuia pea tangata o e o loo whea ngai ti ngā le tino. O le mawhau whau. Ai maise o le anganga. Ia whaamanuia le atua. Ma whaapa ia le atua. Ina ia manuia tangata o loo whea ngai ma ti ngā le tino. Ai maise o mawhau whaunga malangona. O le atua lava na te whaola ina i tātou. O le a whaile tatalo. E whaamai ai le tātou sauninga. Whawhetaita mai lo wanga le lei. Ne aise se tu sama oi. Ne anga o oe na e whaia mea oma. Na e foa le ola. Lea ua mātou iai. Moni lava i le tele o whawhita uli. A o ia mea uma. Ua na o oe lava e mautu ma le iai. Lea tua e tumu i le alofa. Tele i o tangata na e whaolaina. A o le tatalo mo i lato uma o loo whea ngai mamai. O ti ngā o le tino e maise o le lautele o lo mātou atuno. Wha mole le atua ia i ailo wanga le lei. Wha mangalo lo mātou wola. O mātou o tangata angasara. Tatalo ia te oi. O au mātou whale ton. O au mātou se. O oe lava o le atua o le ola. Tātou ma oe le ne yasa. Ia e fesoso ani le mana o loa nganga. Ai maise o ila o naita māma tina mātua. Le lautele o loo whea ngai wha mai mas. So se meo le tino. Ia i ailo wanga le lei. Wha loa loa u a au.
o fe lava o lo iai le lau tele o fe ngai mati ngā o le tino, ai mai se o mawhatianga o le ola o na o le mai, o e malo lo ai tangata malapa. Ia, o le ala leo le mātou te talo, tō mau yo mātou lunga lo manuia, o e le atua le tamale alo ma le nganga pa ia, whaatasi mai mātou nei e o le whaavavau lava. Amen. O le na ua whafonga le tunu uri tātou por kalame le se singa, tāpina ina le sunga le tausi matanga aluenga, Reverend Whaletanga Loa, mapisone, i ka le sia me tisa mo i wainu mata, whafta iatu mo le tāpina o le reitai au, ya, alo whatu le tuam whamanuia le sunga, whalitua no whalo le ngata i leo tāpo inga le ka le sia, ia manuia tele le wha iungo le vaya so whafta i lava. To e se furu minuti o na tāle o le se furu mo le tasi, o le la whafonga le vi inga o le tua, ia mai le kolisi whawhaifi au i piula, o lo o iai le vai le lei, o le ingona o le pese. Ia o na sui ai lo leo tātou pese pesenga o le tai au, mana i whawhianga o whai pese, se ia tātis furuma le rua o tātou telefou, le tautua le le tiu whonga le lamua. I'll
Ua maua o la utupe o te alu te omi omi. Palangi tala pepelo, ele o ni tau mea moni. Ua umailo te tongi, na alu te se oli. Casino, casino, wana olo ino ino. Inei papalangi, ile amio pio pio. Wa unga matotu, pesa te yo matotino. Na ai e tō masini le ai ni nifo. Casino tau wha alata, casino tau lama lama. E casino, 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 casino poto leanga. Avatu o la uafe, ai au mai na o le afa. Ai le tau lia le tele waso te aruna fata fata. Casino tau wha alata, casino tau lama lama. E casino, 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 casino poto leanga. Avatu o la uafe, ai au mai na o le afa. Ai le tau lia le tele o aso te po ina fata fata. Casino, casino, wana olo ino ino. Inei papalangi, ile amio pio pio. Wa uma matotu, pesa te yo matotino. Na ai e tō masine le ai ni nifo. Casino fa apau pau, casino le tu ina nau. Walea i ai le mafau fau tina o la ufanau. Te lofa se watari i, o sia ma pepe lai titi. Nano ka le kapa ka ai au eva male masini. Casino fa apau pau, casino le tu ina nau. Walea i ai le mafau fau tina o la ufanau. Te lofa se watari i, o sia ma pepe lai titi. Nano ka le ta avale ai au eva male masini. Casino, casino, wana olo ino ino. Inei papalangi, ile amio pio pio. Wa uma matotu, pesa te yo matotino. Na ai e tō masine le ai ni nifo. Masini le tau te tala, ai ngeno ngeno o mata. Mawha a se e oe, ilana ata ata. O mono le lima se lau, ai peti le tasi se lau. Ai fo i mai le fale wafia a ai o lau whanau. Masini le tau te tala, ai ngeno ngeno o mata. Mawha a se e oe, ilana ata ata. O mono le lima se lau, ai peti le tasi se lau. Ai fo i mai le fale wafia a ai o lau whanau. Casino, casino, wana olo ino ino. Inei papalangi, ile amio pio pio. Wa uma matotupe, sa te yo matotino. Na ai e tō masine le ai ni nifo. Le fale whaatupu mativa, le fale tale pe ainga. Le sua mani e pe o le suka ali ilo whaatosina. O au masini i ila, o pele yo mato lima. O oa nei o le lalo langi, o ona pe o le masima. Le fale whaatupu mativa, le fale tale pe ainga. O sua mani e pe o le suka ali ilo whaatosina. O au masini i ila, o pele yo mato lima. O oa nei o le lalo langi, o ona pe o le masima. Casino, casino, wana olo ino ino. Inei papalangi, ile amio pio pio. Wa uma matotu, pesa te yo matotino. Na ai e tō masine le ai ni nifo. Na ai e tō masine le ai ni nifo. Na folo e tō masine le ai ni nifo. Pesiligia o amio nganailo ai o malama ole nei au pai pese o pusia le fe alofani ai apio I pole anga o ia le ole tai tai
lau mua o teu teu ina mai e lea ni e. Wani a venga mama paia o la poa e. Sauni atu i le ai na moni o lo o i le langi. Tatou sana vali whaatasianga i le siti. O le lau mua ua teu teu ina mai e lea li. Wani a venga mama paia o la poae. Sauni atu i le ai na moni o lo o i le langi. Samoa o tini o, wa ato tino lau au apo. Le ngava taua lea ma lau tino i malo. Samoa o tasi, i lau toa le manu Samoa. Ua awai nei Samoa. Samoa isa sa e masisifo. Sole fetua Ua susulu atu I numama Le manu Samoa le ae ua mua Mua Tula fale I la lo I le sami Fai ma fale I le langi No foi au ai longo I le sao Ma le fale le Sa tulu tulu I tau Samoa le fale se la Samoa le afo I ua lele nei lo waalele Le manu Samoa lea Samoa ua ea Tupulanga umau Samoa Tautua na lau tautua Upula o mata mawha amua mua lava lea tua Samoa lea, Samoa ua ea Tupulanga umau Samoa Tautua na lau tautua Upula o mata mawha amua mua lava lea tua
tautua Upula o mata mawha mua mua la vale atua Manu ai matutu ila lota lisa paia Me manu Samoa ina ua fai Ole Samalina Ola ufoa i whawhetai Tele i le au la patai Ma le sau ele Tutu i la mamanoa Se i lango lango mai Olo tawa a lele Le manu Samoa lea Samoa uaea Tukulanga umau Samoa Tautua na lau tautua Upula o mata mawha amua mua la vale atua Au mai le mawai nganai fale kuna Manuna o manu Samoa e te tiwai O manuna e te vai O manu fo i e te talo ai So e whilo ai i pu e o manu Samoa Le manu Samoa lea Samoa uaea Tupulanga umau Samoa Tautua na lau tautua Upula o mata mawha amua mua la vale atua Le manu Samoa lea Samoa uaea Tupulanga umau Samoa Tautua na lau tautua Upula o mata mawha amua mua la vale atua Apopona le aufia I le nei tula O te pese ma wha amatala Le whata o toa le wha aula Le matai le alu malanga Wala au iana au auna Le matai uatu uatu O tale nio la tau le ma E fua fua I le tangata Le mea na te mawhaia Maalu lena ia tale ni e lima Ua wha atawina Maua mai ai o le wha asilina Awa sanga lue ina E leo le matai ua wha alongo I ai Le au au na le lei Ulu wha le maia Le fia fia o loa li E ata mori lea Le au au na wha maoli Alu foki le na iai le lua Man wha atua Mata watu malona loto Tale lua toe wha au popo Leo le matai wa whaalongo I ai Le au au na le le Ulu wha le maia Le fia fia o lo matai Le ata moni lea O lo toke le abesea Walu le taxi ua wha ake poto Wa nau le nofo Wa ia ele Mananai o le ario Leo le matai wa whaalongo I ai Le au au na leanga O whapolo I una Le tongi sa lo
no poanga. Te tau whai tangi a wehe, i le maoni polo i uma. Tamatina o tamamatene, uai ula upese, o fua e te ruru te toe sele sele, le aso o le sili singese, wa'aunga o se taneni, o foa ina mai a le aliki, ia fio mai le matai, o ma'amea o le whai, le manuia e wha'apapau, manu te ulu whale iai. Tamatina o tamamatene, uai ula upese, o pua e te ruru te toi sele sele, le aso o le sili singese, wa'aunga o se taleni, o foa ina mai a le aliki, ia fio mai le matai, o ma'amea o le wai, le manuia e wha'apapau, tanto te ulu wale iai. Le manuia e wha'apapau, tanto te ulu wale iai. Le manuia e wha'apapau, tanto te ulu wale iai. Mare maka fufula o pese mafakfakunga o mako launga whaunga melelei e kia yese mea mako mafunga e whaukuanga o malawa mo kaku o langa wai rua vaenga le vaenga lei mare vaenga o sama wai lei lava lo wola ma eso so mai le mo yala wai siri o skai lo nga o le mamu e kama a wa o le o inga so o e whama le me so e malo karianga e ola mako whaunga e o langa ngai ale yakuru sa o ngoko le wanga tole sunga karia se whaukuanga ia mako uku whama whauwhanga uku madi whakangi pe whaaka Se sunga solde, amore mode. Se sunga solde, amore mole, amore mode. Se awa, oye me no. Se awa, oye me no. Faya te mafaya ora nga kia ka lenga e fa nga ai le nga upu fa makalanga o nga wenga nga ka molonga o langa fika le ma fa nga ka ma fa fa nga ma ngai lo langa ya so luma e ke fa fa ko ko ingisi ka nga ka ro fia mo se fa la ka nga ese fia ke nga ku fia ka malanga fika fo ka le se nga sala a o ma ko la unga fa fa ku a ko nga nga mo ko so ku a ora fa mo nga e lo ko mo lalo a ese mai ma fo nga ma sa salo fa ma ongi me iki pule me ke ai a wangi mo e lo ko feke lo ka ko langa do langa ka ku ai le yafu le mo se mea nga mangi mea ka ua alofa i ka ngaka uma a inga mo ka kua e fasi siri le lofa i le kua se sunga solde amore mode se sunga solde amore mole amore mode se awa oye me no
sunga se au le fa mau lunga e le fia fa longo fa pangi le pusa e mawai mare maka fufula o pese ma fakunga o ma ko la unga fa nga mele le e ke ese me ma funga e fo kwanga o malava mo ka ko langa wai lua va engo le va enga le male va enga o sama wai le lava lo wola ma so mai le mo le ala wai silu ska i lo nga o le ma kama wa o le o i so e fa ma o le me so e malo ka yanga e ola ma fa fa ngi o langa ngi ale yakru sa o ngoko le wanga tole sunga ka ia se fa kwanga ya ma ko upu fa ma fa fanga upu madi fa kangi pe fa aka se sunga solde vamos le morde se sunga solde vamos le morde se agua
Semita mita ilona sataro awasaya maduai moa ele mafai ele oti le tungamana manu maloai awale sigi sesina ilona mafafa ia ora oima uletangata anasala amolo sataro muli muli mai ia te au Amulo sataro muli muli mai ia te au etatau onamo mai lo sataro Amulo sataro muli muli mai ia Yesu wana oia te mawai on file mu wale ia se tasi wana oia mai le rangi na awina mai tongelai na oe ma ia tasawa tu Sauro tao yai ba ava ai wala talo na toe apio mai Talo fai lo ufa aola fai afuela ba ele ai son sala Te anu petongi e tangata ai sabalingo bulava Wata unu wa mai e ya fai lene mo Amolo sataro Muli muli mai ia te au Amulo sataro Muli muli mai ia te au It's tau Onamo mai lo sataro Sanse itato ambo Ambo fatasile Sataro Sataro Mamuli muli Ia so uma ulo okitoe Amolo sataro Muli muli mai Ia te au Amolo sataro Muli muli mai Ia te au It's tau Onamo mai lo sataro Amulo sataro muli muli mai ia Yesu wana oia te mawai on file mu wale ia se tasi wana oia mai le rangi na awina mai tongelai na oe ma ia tasawa tu Sauro tao yai ba ava ai wala talo na toe apio mai Amolo sataro Muli muli mai ia te au Amolo sataro Muli muli mai ia te au It's tau Onamo mai lo sataro Sanse itato ambo Ambo fatasile Sataro Sataro Mamuli muli Ia te ia so uma Olave uma yai Aso olo ototo Ma e muli muli Ma muli muli Ia te ia so uma olo ototo Early in the morning, she would gather all her island goods and pack them as she starts another day. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, green and ripe banana. Walking down the damp and rock and roll, her humble wagon stops. She watched the sun peeks through the valley skies.
smiles and wipes her sweat up from her brow. Continue moves on and starts her journey through the highway rising sun. And she would sing, sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Later in the evening, she would gather all her island goods, pack them as she ends another day. Carefree, she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. And she would sing, now sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Everybody sing sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya.
i se oli Whaapea ole sa ole na A mai mau i ta So ua ma o te whaatani Mo se teine fo mai Pea sau nei le tu whai Ua la talata mai nei una Paule nei O te whaatawi mo o e suna Ole nei O te whaatali mo o e suna Ole nei O te whaatali mo o e suna Talia maya itanei Talia maya itanei O uinga vaungata Ai lele hanga ai whaasang ai lele Talia maya itanei Talia maya itanei O uinga vaungata O uinga masese O he fulitu ai lele hanga ai whaasang ai lele Lo utamai ua o salamu ua o salamu Anga salaya e whaamangalo Whaamangalo Ona paulea o la utatalo Lo utamai ua o salamu Talia maya itanei Talia maya itanei O uinga vaungata Mau uinga masesei Fulitu ai lele hanga E whaasang ai lele Talia maya itanei Talia maya itanei O uinga vaungata O uinga masese O he fulitu ai lele hanga Ai whaasang ai lele Lo utamai ua o salamu Ua o salamu Anga salaya e whaamangalo Whaamangalo Ona paulea o la utatalo Lo utamai ua o salamo Hey, sa ili ivanu So ufia awa wana oa Lelo loto omoana itele Ayo te alu Esu eya o ele pele Peyo le oso a ele la Susulu mai le pongisa Wana o etele Umai o umafatianga Wana o baby Suya o ulangona Na o ilofatu lefa amemoy Etumau lo ungelotoy Ele ay sitasi isili Tumau pea o elo honey Lola lele O tutiwa ile fasane Ay o emose Wana o baby Say fine my name Ta umai mo ita o se tala lude To a pair, the time me mom now over aya oela udia le I say fa alu I know onga la simo oele otinga ma flying tie to my pelo ualofa oh baby oh tell it over
Tumau lo unilotoi ele ai se tasi sili Tumau pea o hello honey Lola lele Oh the tiu wa ile fascine I oi mo say When now oh baby say fly my name Ta mai mo ita o se tala I know you love me, I know you'll be the only one. Know what I know now, I know that love is love. And I oi o te ta upino atu tia. Ele mawhaia e se tasi o na abia share. Ta upele o oi o lo walo whalea. Ta umaya fushi mai a te au tia. Lola lele. O te tiu e ile pasane. Ai oi mo se. When I oi baby. Say fly. Ita o se tala today. Hey, oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh na na na, oh na na na. Le fa formel tautua si fonga le la mua le oto e se fulu ma le ono minute o na tale o se fulu ma le lua. Maua leile fsota inga malmalu al malo ya o longoina mai ai al tata ofisa nei e ma nei pele vatu fa lapta inga el tata tunu o no me nei fa fon le mai al vanga le mai tau el malo o tele na fa o nga e tangata ie te ele tu la fono ia parade po solo ie fai e o mai e fa ali lo la tu le fie tu la fono el malo o le umai tauina, Samoa. Na longo atu whapena, o le parade po o savali po o solo ta avale i whai e lango i toa Samoa. O le ua maua i wha malo. O le e wha o ngā i la tau i te e le tū la fono. E o e soli e le tū la fono. Ma o le la avava ai e leo. E si aki e pepa o ta avale i i solo. E mawhai o na awea i se i lau ta awale ma le wala, o le atou o la solia tu la fono, e le whapea o le amata i leo le whamoe moe le se me whaia, o no le fo i fia fo i malo le malo, ai pei e le o mawhaina la tou, le whaingo la tututi, a leo o mawhai o na ta ua mai. So se solo a e whai, e te tauna i le pe mita e whai ai, e lapta i ai la o tou i e whamau popoina. Ya, ele le into tala noai, o se mea tā ua toi maa nei e langolango i stato au, e pau wana o le mea, o le ta uai, o le soli o le tūla fono. Ia mata mātu e a tātou Samoa, e se pasene i titi o tangata i e whaia, le vaianga le o le soli o le tūla fono. Ya, le ua longo atu ai whapena e wha alapta inga, o mai tauina, e iai la tau lai o le solo ma le anganga sa o e wha mo popo le toa Samoa. A le ua filongia i Malaysia au vaenga i o e whaaleanga le tūlafon. O i nana le ua popole i nentanga luenga leo la whai e la tonga i inga. O linga o ta avale uma expire pepa e o ai, e o no maua lau sala, pe o no tau fia i manau ta avale. Ya, o se whalinga na manutanga luenga leo longo atu e tātou tunu, ia ai manuia tele le wha iunga o le vai aso. Wha au au whawhifianga o VPC. Ready? Yeah. Okay, we're gonna do this. Let's do this. Come on! Siva mai, il è forse,
le taia o. Siva mai, i le pose o i le taia o. Now me and my lady was up at the club and she asked me if I could show her how I dance. So I had to let her know. So I had to get a suit on, get a move on, get a groove on. Tonight's boogie night. Siva mai, come on, come on, come on. Siva mai, and let her know. Siva mai, and let her know. Siva mai, and let it show. Siva mai, and let me hit you with the big of my ties and Siva mai through the night and you don't need a dollar. It's free by the seats and the cool pine trees. Don't let the coconut hit you on your head. I didn't need a boogie with this, it don't matter to me. You know me and my bros, we stay party free. From the get down to the NPC 3000. Got the strumming of the guitars and put your critics on the smackdown. Time to get this party started right. Yeah, Tony, night. Emma, Nongi, right. Time to get this party started right. Yeah, Tony, night. Emma, Nongi, right. So what you Siva mai, i le pose io i le taia o. Siva mai, i le pose io i le taia o. O te filo i se vai lima, awa e malulu le weather. I drink it by the tree and the sea and the go-go seas and the emotions will fall up a layer. O te filo si vai le siva samba, Malasha la bamba. I shake it from the left to the right, to the front, to the back, cause the bigger my time, no care. Come on now. Come and kick it with me, get the jiggy with me, because I know you feel like dancing tonight. Yeah. Come and kick it with me, get the jiggy with me, because I know you feel like dancing tonight. Yeah. Siva mai, i le pose io i le taia o. Siva mai, i le pose io i le taia o. Siva mai, i le pose io i le taia o. Siva mai, i le pose io i le taia o. As the sun sets, the cool breeze like the peace of you. I
taimi, me lalo langi. Sea o sautani, a fai wa eino. Sea o sautani. No fa'au lalo o fa'atani mai. O na a o fa'aloa loa mai. O nei lea so e tali le lea ai. O nei lea so fa'au laina ai. No fa'au lalo o fa'atani mai. O na a o fa'aloa loa mai. O nei lea so e tali le lea ai. Samoa, Pau ai hoi se pea, sina I mea I cha pea. E tu I la musica e lau se stile for your own speaker. E mamma le pele pensini, tu e sawa e foi le asini.
So please don't make me cry. 'Cause I love you so deep inside. It's a magic. Toi whaatalo whaatol whaapoponga o talafo malisi o whonga le lau muamo le nei au aule. E o atu le lua awhi lau whainga o whale ua motu si eile ele tise ile ayo Coromandel o na o le lolo wa o le tau le vaenga pito ilunga o le motu i mātu. Na whaalia le pule ngā nuu e mo mia le whaahe te o na o le tele o le o taota ma le la pisi whaapea ile lolo vai o awala I tutono Coromandel. Na ta wale ofisa wa ai tau le mamafa o timu ngai o kilani le itoi mātua takapuna. E au fiele Cray to Barrier Island, mai le iwa le taon leila e o atu le ono le afiafia nā nei, salapata e na fo I Northland. I savili malolosi mai le iwa le taon na leila, whaapea au kilani. E au fiele Cray to Barrier Island, Coromandel, ma waikato I mātua masasai o Hamiltone mo le fitu I tō la. Amata mai le iwa le taon na leila, whaapea I Bay of Plenty, ma mana watu ma horo whenua, mai le se fulu le taon na leila. Wa wala au fo mai matau si soifua I le te whaatu ora ina ia whaia se fufo I le te leo le avenga mamafa o lo ofea ngai mawhale mai. O le atoi whaapopo atu ma se isi fo I avenga I whale mai o na o le toi alu ilunga le numero tangata a fia le COVID-19 e tu sai ma se whaalinga Dr. Pete Watson I le leite o New Zealand. Sa tau mawhai le pulenga le soifua malolo ina ia whaamauti noa ia sila fia e tangata ia nga I mua ia lato fo mai. Pe ona taua Dr. Watson o se tasi leo vaenga pito sili ona taua a whaia langona e tangata ua ngase wala au mo le health line. Pe o ia lato fo mai ia vave ona wa aise tonga fitinga ina ia tau mamau ese mai ma leo oile fale mai. Wale lava le au whai ngā luenga ma ua tāpa ai fiso soani a isi tangata e ngā lulue mo ia au nanga e fiso soani ai I tau si soifua. Sana nati fo itau mawhainga le te whaatu ora e sa ili tangata e mawhaiona ngā lulue le soifua maloloina ma mata itu I lato mai fafo. O tangata whai ngā luenga ia o toi fo I mai, ma toi a oa o nisi tangata whai ngā luenga fo. O le wala awal wha la potonga o tau si soifua. Ina ia wha opopo ina le puipuinga I te tono whale mai, au wha opopo I teimi wha atalitali o tangata, mo le vaingo se fo mai. O wha atupitele ina mionga wha vivese whai ai au whai ngā luenga, aile o lava I la tau e leo ina, le saunga le mo I te tono whale mai. Sa whaamatala ina se tasi na mole mawina le tauwhinga whaamalosi o ni tangata I tutono al whalatupe le BNZ. I rotorua I le asoa na nafi, fōlinga popole ma le atu valeu se tamā matua. Le ana iau foina atu I le tangata na ia whaia lea ngā yoinga e ave atu ia e whaasa o lotolo na to olua. O le tina e whaapea ua tele tausanga o whainga luenga al whalatupe. Na ta ue reportele le New New Zealand. Whaamatalaga se tasi o tustala mai le au Kala News e whaapea na alu e pikilo na alo mai le a onga a mata e le itaina le whae le fiafi ai wana maua ina lo se au mai se tasi o ana wo e whaapea ye se taure le a wha au upe ngaina I se whana o lo ititono al whalatupe o le BNZ I amo hau. Mai lona toi fo ia tui lea no whanga na ia moli mawina I se tamamatua o tala noa I leo sa tau mawhai whaasa o lotolo na to olua ai avatu o ye I tutono. Muli ane na whailo leo I le se whana le tau lea lea na tau fia wha malo sina tangata I tutono al whalatupe. Ma sa loka I nai ma o lea so lea e tula I ai le wha masinonga o lo tāpunia lea la le BNZ I lea so. O lo sa ilia leo tangata e ana ni mea tō tino e silia malitolu afe, lea na toe mau mai se so e ngatele na whai Wellington I le masina taluai o le Operation Trump Card. Sa whaingoa ina I le so e ngatele lea na whaia, ma mawai le tele o mea tō tino au ngā tangata. Na ngao ia e au fia inisi o mea tō tino tau ngata na whaalia leo. O ia o loa sa mwhaio na mau mai ni whale no no whai tangata, mani no whanga whaapia sinisi. Se fulu malilima e te wai o loa. Na ta ue se sui o lo fisa o leo mo so enga I whainga whaasoltu la whono I te tono Wellington. E le iwa aia mua muela lato au whainga luenga, ni tu ainga o ngā yoinga tau pule whaatasi whaapea e ngā oi ai o loa ma mea tō tino a isi tangata.
E o lava i le lua tausanga le umi talo na ngā uia isi mea tō tino ia sato e maua. E lua se lau valu se fulu lima leo whainga wila vili vai, lua ni fale tā ele, iwa se lau lima se fulu mea whainga luenga e alu i le pawa, se fulu ni afi e le tise, whaa se fulu ono ni pamu mō vai vela, tolu se fulu tolu ko mi piuta whea vea ipo laptops, valu ko mi piuta, se fulu gas heaters, ma le ano i o isi mea tō tino sa mawhai o na mawai, e to olua ni tau le lea masitamaita e to tasi ua mōlia, mai tū la ilfa amasinonga wha ito malo Wellingtone, ile maasina o Februari, wana o ia mea tō tino sa ngā o ia, mana tā ue leo e ona to iai fo inisi e loka ina, ma mōlia ia lava solto la fono, e iai nisi mea tō tino ua mawhaiana toi wha fo i atu i tangata, e ana ia mea tō tino ina ua mawhaiana tu ina atu wha maoninga i leo. Ua whaalia lau whaitau whani usila i pisinisi tau te konolosi, e whaitau wafe a wanoa whainga luenga i totono lātou au nanga. Maolo lātou whaanaunaunga, tālo sia tō sina mai ni usila, loto tangata whainga luenga ia ua vāia mai company te tele wha te konolosi, ia tuno oi whafo. E silia malasfulta si afe lau whainga lau whainga luenga le meta po le Facebook, na whaamalo lo. Po le sfultolu pasene o lau whainga luenga a toa le company, peo na whaasalsila i le aso ananafi, mai se whaamatalanga le pole silo le meta Mark Zuckerberg, na ia tā uai o se tasa suinga pito sili leo na whainga tā, e le tala whaasolo pito le company, e iwa tesima le whaapiliona tā la Amerika, po le sfulono tā la ni usila, ni vai ngā tupe na ngaua le company ma sina iwa mo mwole tau sanga nei, mai la lātou au onanga le metaverse, ma le talitonunga le pole sili, le a whaawau peo na tupu le tūlanga. O le vai aso taluaina whaamalolo ai fo i le ali i pito mau o loa le lalangi Elon Musk. Le au whainga luenga i fitu a whelima se lau, mai lana kamupani o le Twitter, ini na yaso talo na ia whaatauina le kamupani. Peita ina ta ue Cram Muller o le New Zealand Tech, e tele atunu e au fiema New Zealand, o lo matua fia maua lava ni tangata whainga luenga mo le te konolosi. E iei taimio o atu lava i le lua afe, po le tolu afe awanoa whainga luenga i tutono o New Zealand. I whawhata New Zealand, sa whaato esa le KFC a sia mani o na olona whaatawana wina o tangata e whaonga ina se polkalame i telefoni whiawea i pole app e pātupatia ma whaamanatu le vaitaimi o le taupulipule ngā le nāt sia whaasanga i soifua o tangata i utaia e ala i alato mua whalai ma le sisi o lo i ese tustosinga e una ina i tangata whaatau i lunga le app e whaapea Commemorate Crystal Notch pe whaamanatu le ataimi ala i le whaatau o lato mua whalai o le Crystal Notch po le Night of Brogan Class na whaia i le Nazi ni os whainga i tangata i utaia ma pisinisi i le vao le aso iwa o Novema ma le aso se fulu i le tasi iwa tolu valu na susunu ai le tele o so nako i sia mani. E to aiva sful tasi tangata na malili wa i le ataimi e to sai ma ripote le Guardian beita ai sa ele talitonunga e to tele atu na awhai na i soifua. Mulimuliane na whaia le KFC sa lato whaato esenga ona o le asasi ma alo i ele masalonga o se fe au na tūsia ma whauele kompiuta e iele fe so ota inga maaso te tele whaapea. O le whaasilsila ngā lusi e whaapea le asolomuli e se mai Curson o se aifa i tū malo i le itu i sauti o Ukraine, le ana tā ofi e lusi e le amatanga o le taua. Whata seima le ono le anga i lumo le taua e whaie le teimo le tau malu no. O le aona maua i se awanoa mo atunu o e lua e whaatala noa i se file mu, pe ona whaalia e Mark Milley. O le taitai au le ami po le vasenga o fitafita i le aso ana nafi. Na ia tā ue to whaasfulu afe tangata lau tele Ukraine ma le silia ma le se lau afe. O fitafita lusia sa maali liu pe manunu ai le taua. Le ua o atu lava le maasina lo naiva o whaanga solo pea. Mai ono whaapena fo i le itu a Ukraine. O le asolulu na sa noe le Presidente Volodymyr Zelensky. Ua tatala atu leva no moni whaatalatala no anga mo se file mo i le vā malusia. Ina ia whaamuta i le taua, peita i utu unga, e aona toi whaafoi uma ele o Ukrainia wano foia, a vātu ni taui mo vaenga u whaaleanga ina, mai le taua, ma ia tali fo ini mo lianga i solito la fono na tutupu i le taimi o le taua. Ua mai ona whailo e Lucia, wa ia tatala atu leva no moni whaatala no anga, ma alwa ia soneina whaasilsila i wa amata no SMI, ma lea a ai o Ukraine. Ta alonga sa whelo i atul tuma i tai pālimia Jacinda Ardern i le aula kapita i to asfululi ma New Zealand. Le Black Ferns i le asoana nafi
e momoli ia ia na whaamnianga ma whaailoa lona lango i le au, ona o le ale ma whaiona au wai e tapo ia le taalonga i le asoa tae au le su engalu siampene, o le ipo lalangi ma le aua engelani, talu wai ona tuatua ngia wha le malo. Na sauno le palemia, e mita le atunu atoa no le aula kapia ta mai tai, mai tele wha au sofianga le lei mo ia ona o le au. O ni tangata ta alo i le ngā te tau sa afia lunga le malae, ai wha apea fo i tua pe ona sauno le ta mai tai palemia. O le itu lai fitu tolu sifulu le poa tai au, e a matai le taalonga i le malae Eden Park i au kilani. Ma ua taulia umalesilia ma le fase fulu afe o pepa ulfale mo lea taalonga. Tala fau ia ma le si ufonga le lau mua, mo le nei vaenga o le awa uli. Talofa ilu tātua tunuu o se whao popongo telefoi mea lo tutupu ia ili whai unga le vai yaso. O le whai unga le vai yaso lo naso se fulma le lua, o whapor kalamina ia se li tu stala sa moia na fola sa. Se wha moe wata ua le sa vali mo le ola, a le whala popitonga wata ua le longa pui li isa moa Youth Organisation. O le aunga au tu o le wha moe, o le te atua i le to isi iti o le whainu mera mwha maumonga, o i la tau pule le soi fui te tono le antano, le ua va ia le mawalunga ai o le whainu mera o lii, ta ua nā le president o le longa pui lii, o le savalinga lea e so o se tasi e mawhai o na awai, e mawhai o na tā momoe, sa vali, vili se wila, petu le fo i se kololi whai whaatau, o le alava se awala e mawhai o na whaalawi loa tua i lea sa vali, le te atu e le whaia leo whiliwhilinga le tāla whiangai e tupulanga Samoa, o le pule le ele soifua. Sau noa nā o se fuafuanga e wha maalo si ai a inga te itasi, e mawhai ona sāwa vali e lango i lea wha moe. O le wha moe le ata i mua elo nā atali e lua se whamalifitu tau sanga le matua, ma wha e longa e molo nā so soifua. O le a poto uma i lātou o le a mawhai o na whaatasi atu le wha moe lalo le wati e le itulai ono le tae au, ma ngai ai e whaatau nuu a ngai mole nuu. O mahe almata o po wha nonga, sa whaasanga i le sa avea masui ofisa sili o le ofisa o whainga palota, a fualo Dero Mapu, ma watu i nātua i loa le whaamasino le fionga tawhau i malo, le tasil tausanga ma leona masina, e nofo salai le whalpui tan malala. O le whaasalanga le ina uato e sea le isi tasil tausanga ma leona masina, o le whaasalanga le fioanga, o le talaanga o lona soifuanga, ma lona soifua tautua sai ai le malo. O le oso whainga leo na tau fia mai ai a fualo, e le aso lusa whamalwhalu te se mo le tausanga te nei, ma maua i lona lava fale le aisa e tusaron mamafa ma le tasi tesi ma leono kalama, o le paipai lua e ula ai le aisa, ma la au maa losi e limo i tu a inga i e le whaatanga i nei le antanu. Na wha loa i te whao i maa lo. O le onga le neso ri ngā tu la fono, ona o le whao ngā i no paipai e lua, wa wha manino mai ai, o loo ia whao ngā i na lava le aisa, a e sa ia u miento finga maa wale lunga au au i le antanu. Mai o sto finga fo e tu i nā tu istangate matua wha maoni, ma wha tua i nei le atino, ai mai se te meo whainga palota. O le mata upu whai lea na tau tino ai se tasi o woha a fualo, o ia ea na uma mea ia na maua e leo, wha tase ma leo fuai le na maua i aisa sa ofu i na a fualo, o ia fo e ana lea ofu, pei tai e le talia ina le whaamasino ngai e mau. Ua tali mai le whionga le whongwhitalai o le mōta le pāle mene, le whionga papali e li o ta euma se pau. E le saunoanga le teitai o le tua ngai, tu le epa lupe soli aise lele malia le ngoi. Na ia saunoa ai, wa ia soli pala ina le vaenga iwa se fulma le whao le whaavai o le malo Samoa. E ala i le whaatino ina o le palota tau wala au. Peitai na wala au le palota tau wala au. Ai na whaatino whaalilo. Whaitau tu la fono o i wha. A umalona e whaitau wai. Ona e malama lama lea.
e mele o te whai tuai. Ka koe whai menga te mga o iai, a ia e no fusila fia. Ka si le kula whonga o lau fionga le whongta lai, wa e sori palai. Ia, whai kaura, me ale la tale lor. Ia ka lo le lo. A sa ule le mea, wale palo ka walau, ai palo ka whaniro lilo. Ia ngā ulo whai lai ngā, ngā ulo ngā, e le mea wako. Ai i le tali mai le whionga e papalii, na ia tali mai le vaenga iwa sa fulmaleo no le whaavai o le malo Samoa. Mau whapea mai e ko sori pala le whongwhatarai vaenga iwa o no tūlafona. Tūmau, ia leo tōsi sila mai. Ia ole tūlafona iwa o no le whaofhina mo o tūlafona kore ta whaof. Ia e matua vava mamau la wale me leo o tala no mai. Ia a te musu fo ile anga e ta ole ai le ngā lua ngā whongwhatarai, e misa le whona o au whai tūlafona o whona re tuno. Ia ma te tonhoro mama lama le le atu le e pai nei tūlafona. E le whapea fo o lilo ia te ia e pita, ia o lewa mai. Ia ua pewa o tū mama aina ai le pālota ma le whai unga pāmene ua o whatino. O le whonitanga lea le palemene na whaamalo le tu mawai, mo le lua tausanga le te itai le tuangai, ma le whailau tusi le pāte, le ala le pule Remoni a Iafi. Se tala mai tālonga, o le ua mawhai nei o na toe taalo le kapiteni o le awa le toa Samoa, Junior Paulo, e le tālonga le toa Samoa e le Pole Society semi-final, e na ua manuia le na tau mawhai e whina wina le whaasalanga na whaasalai o ia, se manue le mawhai ai o na taalo i lea tālonga. Ma ua toe a toa ai tino le awa Samoa, e tāpenai mo lea tālonga. E manuia le tāpo inga lo tātua tino o le whaai unga le vaiaso, i le alo whaiva ana tama whanau. O tala ia manuia le whaai unga le vaiaso, whaasoi foia.
Nei whawhiwhianga o whepese nei te meo la uli lewa lua sifuru lua minute wa te nei le sifuru male lua, lua sifuru lua minute o te e sifuru male lua. Ia au whani ngalo le tunu e ili tālonga le tātou manu Samoa le wha ungo le vaso nei, manu Samoa sifuru lima. Tālo le male nuu le o Georgia. Tālonga e whai e le asto na i le aso sifuru lua Novemba. Ia i le ono i le fiafi o le taimi a Georgia e whai ili tālonga. Alo te vai atu pea male iwa i tū lae vave i tātou lo Georgia. Nono wingo le vave au le salta alonga taimi ni usila. Vave au whai le salta mi Samoa. E tau fuafua tu i pose vai meo le tonu le vave au. O nono winga. O lai saule ta alonga le toa Samoa le taimi na i le spark. E pe fodinga mai o lai saule sky ta alonga le manu Samoa. Lea o le sila ta alonga mo e pea whai le sau spark e mai mo le toa Samoa. Ma le tua le tapo inga fo i le tālonga le tātou au le manu Samoa. Ma Georgia le vave au le sa. Ia, whawhitai. Ia, nei whawhiwhianga o vipese ma. Ta tonu le uahalo i tari ngā sua, malo longa pupu o leo auli. Ia, me se le fo i la tau sa uspo ngā runga matute. Ia, menuia li ia nei tau mafutanga pupu. Menuia fo le teo tāpena atu mō ngā luenga o tutoi o le nei aso whareile. Ia, o le aso e vave mana vai nisi. O le aso fo i ia e sui ei tonu te ia watu aina tau nuuristanga telefale. Ia o nai umale ngā luenga ia ma alu atua ia mao mana uo tāwhawhau. Ia tāwhawhau whiwhiam tāwhawhau le lei. Pui pui tātou mai whaalewe lawe o na tupu a wala ma pe tātou te iei ni vai tau. Masela foi. Ia o e whangota tā ele le sami tau tua nā lawa le saunga le mui me tātou te iei le whai ungo le vai aso. O whai wafa whiwhianga o whipese, e o le tā, o le tasi o le tātou porokalame o le lalolangi o aso nei, whatou te iei le whionga la wano ati ilawa, ia e lango lango sua i le sunga ia Mari Whaivalu. E a le sunga ia sive vai ngā walesi, e vanga stamo vau.
tangata Papio o lava i se ke kua e le maualava Tui tui le la a pasa o loa i le maketi Lua pani ke ai nule pai patali e tamaiti Tau mana panapa pakaseki e mo mata Tau uti ne masta Tau uti ne masta mai le taimi a se I a inga I Samoa mai si antunu o le Pasifika. E mawalo a varoa te malanga I me se pele I ante oe. Pea e manumalo I whailonga ale DJ Sao. E lua whailonga I se ina I le whai unga le masina. E te anga wa ai pea wha tausau top up tolu spultala pe si antu e lafo I Samoa. E mau fo I lua varoa pea e whaunga ina le click specific. E lafo ai sa tupe telefoni DJ Sao I Samoa tonga mawhiti. Wa ai lua varoa I mi se te malanga I Samoa ai to tongi le DJ Sao lo pasase. E ia inga ole dei wha bitoa. Ai la tele, o a
o ulu manano no foa ilo ila ina ua songi o na folinga se manu o te oti ai ile o ngā totonu o le atamali a matai loa no tangi Slowly walked on home. When Mama saw the tears and said, "What is wrong?" So to keep from telling her a lie, I just said, "Sad movies always make me cry." Talofa tamma teni talavou wa utona pilongi a whaio te mawhaio e te mawhaio fu si ufonga lau mua i Wellington.
la I whanua ua I so ai le tau tai to awe le laua manu o so la I whanua ua I so ai le tau tai to Sia ita e nei mafaufuna Te whea la I foe Le ai se wha a moe moe Ua o mana tua oe Ua lo ule anga I la ta ua mafutanga Mole mole la foane I fonga vaa Whaamanga loa u Wa o se o le manu Ua o le vaai I ngaru Whaamanga loa u Wa o se o le manu Vaai I ngalu A o oe le pele Lo ua u Sau se I e Whai mai Pe moni e a ole nei alofa Ua o
te no whaatali nei tala pe a pea le lea e se atu se matani sa solo mai ai au le la whaate ai le pongisa o nei tala ua pai fua ele fai mai what's up here by what's up here by
o se rosa fua matala ua sasala e o mataua o timunga mai le langi ua whapena loa lofa una ta ia oe hani e tele sami mawai sa o ta ele ai fa ato anga fua manongi sa o sa vali ai ai ole rosa tutasi sai le maunga o arasi tua ua fai mo sei fai foi mau avei e o se la me pasulu e ai le nganga a o se rosa fua matala ua sasala e o mataua o timunga mai le langi ua whapena loa lofa una ta ia oe hani matala ua sasala e o mataua o timunga mai le langi ua whapena loa lofa una ta ia oe ua whapena loa lofa una ta ia oe hani
palo ia mai le babau na alalanga i le avera peta le tongi ola lo tapaola le tapaseka i le aai o Nazareta i le nupa ia le savali mai le langi na faalia o e Maria o le aavea matina pa ia ia paia ia upe o le malelenga uatu leia i le aai o Tavita i petele ema i le asolua sepulu lima o te sema na whanawai o roi whawhangwa i pēle tau tuania si whonga lau mua ia nei fo i vahenga o lea uli toi whamalo ma toi whaatalo whātua i le tātou e tinu ia i nei fo i taimi e manatu na ua whengai fo i le totele toi fo i ngā luenga le tulai tasi ia lo whau pēa ia malo longa nisi me si fo i tapo i ngā nei mātulo tapo i mai tono mota malawa ia whapea fo i tono mota ngase ma mota o tangata mātua le nei taimi o le aso o le uru minute o te enei le tulai tasi o le tātou kala masani o le lalolangi o asa nei e le ua tono le tātou ofisa whaasalalau le tionga ala wano ati lawa me si fo i leu se a Mari Whaivalu ia mātou tōru atu a fo i tātou pukalame masani o le lalolangi o aso nei le usimaya le whaafonga. Ia, e mo mola fo yo na mātou whaatalofa ma whaawhilo i atu i le mo maru le tātou tunu o ma le au whaafonga. E a mai se fo yo paanga le nei vaenga o le tautua le si ufonga le lo mua. Tātou porkalame le nei o le lalolangi o aso nei. Ia, e tātou te taranoi nai fo inisi o mea o lo tupu i lo tātou lalolangi. Ia, i le eitu ma le eitu o le kailope. Ia mai se fo isi o tātou o tunu o ma vai whanua o New Zealand. Ia e pei ona iai. O le anganga lava ma le wha amoe moe au tū. Ia wha pe ona tātou manino hoi ma si ilu fia me o tupu. Ia awa e o ngai lo tū soifua ma le tātou iai. I le tonu le nei tunu. Ia e whaatalo whātou i fo i le maruma o lo o maua la vanoa e si sila mai mo mo iai lunga o so te inga tele vavave i le tautua le si fonga o le lomua i so se te whao le ke lope ma lo le langi ma le soifua lau le lei. Ia mai pe ona whaafonga mai ia o te whiwhia fo i toi whaelo atu o le sunga ia tāsi tui torwaa ia mwese fo i ia Mari Whaivalu. Ia le o lo o sosoni mai o wā le nei vaenga hoi o le tātou pol kalawe whaatalo whaatu tāsi ma Mari ma lo lava whaafitai. Ia le onsai mai fo ia wā le tātou ngā ruenga i le nei tu la ma lo le soifua mnuia. Ia, patalo whātu mwana ngang whaanolo lo whionga le wano. Ano fo i le pamalo se wa fo i tātou pukala masani. Ia, i le fo i taimi, ma lo le soifua mnuia. Patalo whātu i lo whionga le wano, ma lo le soifua, patalo fo i le uso i atasi. Ia whātau mo never know le tātou por kalambe o lalangi o so nei. Patalo fo i le atunu. Ia, ma lo whaatai. Ia, i le nei whaapoponga le tātou por kalawe, ia le amumua na whaafonga mai. Ia ina i tala fo i mea o tupu i whafo. Ona
se e mai fo la le il tātou I tūlangi ia matau lunga tuai I me tupu I vai whanua o New Zealand. Hei, ia ai usi mai pēr le whaafonga. E sili atu o na matautia maonga I swinga o le tau na I lo le ngase whainga tā o le kānesa I nisi vaenga o le kelope. O le mau tutu la valea stasi o la o pito te leo le whala tonga a malo au whatasi le ai wha ingoina o le UNDP. E pe o londe wha umi o le United Nations Development Program. A tonu mwhai no wha li liu ho pea o le whala tonga le whea ngai māti na e te tele. A le whala tonga le neia le langi o malo au whatasi. E sila fia foi, ia sa avea mauna whaatonu I se teimi e le I matua ma mao tele atu ia le tamaita ia Helen Clark sa avea ma pale mio New Zealand. Ai o se sa ili ilinga mai ai alata mai nei ia le UNDP lea ua wha o ngā inai ia le ai o Taka o le lomuleo le tunu o Bangladesh e whai ma whaata ita inga. O whapeo nā tangi ai, e o atu I le tausanga e lua afe tasi le se lau. O no winga le tausanga lua tasi o. O la whainga o tangata whaau popo e maali liwa I lea ai o Bangladesh, ona o swinga o le tau, o le a toi titi a whaalua I nai la whainga o tangata e maali liu I le ngase o le kānesa po o le cancer, ai wha se fulu I nai la wha I o e maali liu ona o wha ala belave tau ta vale. O whainu mera sa whala wa I tele ina mai ele UNDP I le vai aso na tenei ua manino ai. O swinga o le tau e mawhai o na wha alua I nai le tu langa matautia o loo iai le maai o le kānesa I nisi vaenga o le kelope. Pe a whai lea o le atu maupe au na mau lunga ia la whainga o kasa o ona o le karaponi e whapeo na masua mai maa a fia ai le ea malo tātou si o manga. O le lipoti fau lea whaato a whala wai tele ina mai e whaingoa ina o le Human Climate Horizons o whaalia manino ai o ngai o inga lava tangata ua mahua ai o na matua si I tai le kasa o ona o le karaponi, le carbon dioxide, I le tonu o le si o manga o le lololangi, lea ua o atuai I te tūlanga matautia ia le vevela o le ea, ma mahua mai ai isi tūlanga onga o winga o le tau. O loo matua wha ama mawhaina mai le nei lava li poti, ua mana o mia vave le whaia o ni tau mwhainga tō whaatasi, e se tūlanga whaana tinati, e tau whisoa swani le tau whiofi ai ma whaatelengese, ia la whaina o le soifua tangata, ona o suinga o le tau. O le mau o loo whaatau aina I le lipoti, o suinga o le tau e pei ona tātou o iai le neitaimi, o le a tidi ai o na le tutusa, ma whapeo na whaale tonu mai, ma le ati nae o le lalulangi. O lo o whape fo i o na mai tawina I li poti whaale tausanga, mo le ati nae manuia o tangata, mo le tausanga e lua afe, lua sfulu, lua afe, lua futasi, ma le tausanga le nei lua afe, lua sfulu lua. Ia le tele o le awhaina, o le sui fua manuia o tangata o le lalulangi, ona o swinga o le tau, e pei ona mōri mawina I le nei taimi. O le si tai o le vevela ma le mawhana whana o le tau, e a fia te le aile soi fua malo loina, ai maise o e a fia I mai, e a fia aile ngase o le whatu, maisi mai o le tino I tu ese o le lorolangi, e ui ina ese lava a fianga,
awa e fua i le lei o mea whai ngā luenga, a toa mawaila au mō tongu vitinga e maua mō ia ngase. O loo manino mai fo i wha mau maunga i li poti e pei ona tā ua nei, o le swinga o le tau, e mawhai o na mari li waita ngata e toa ono sa furufitu mai i la wha inga e ta i toa se lau wafe o tangata i le tonu o le tu malo ingoa o Faisalabad i le atunuu o Pakistan. O le a sidi atu lea na i le a whai o tangata e masani o na mari liu i le mai o le stroke, o lona tolu o mafua anga e mari li waita ngata i lea fo i atunu tele o le lalulangi. O lo o manino mai fo i fo inu mera ma wha mau maunga ia malo au whatasi. E ui ina e le lei ma maua lunga i a tutongi ma tupe maua tangata i le ai o Riyadh, i le atunuu o Saudi Arabia, ae o le fua we mali liwa i lea a ai ona o suinga o le tau, e maua lunga atu na i lo tangata e mali liu, ona o le mai o Alzheimer's disease, lea e lona ono i le laulangi a toa i le au pito i toa te leo e maari liwa i le ho i ngase. E tu sai o le taun unga o sa i li ringa nei a malo o whatasi. O le fua wha atusa tusa o le vevela o le ea i le laulangi a toa, ua si itia i le lata i le tesi ma le lua tikeri Celsius, talu mai le tau wha i unga o le centuri se furu mariva. Mai o i tonu a lea mafua mai ai swinga de tele pei ona tātou mōri mawina nei i le fonga ele, malo tātou sio manga i le nei vai teimi. Ai e ui o ia tūlanga, ai e whaitau piliona le a whai o tangata o loo no nofo, ma so i fua pea i to tonu o vaenga o le kelope po o le tātou lalolangi nei, i ni sio manga o matua vevela, na i lo le tūlanga e mā sani ai winga o le tau. O se whataita inga e pei ona tā ua i nei sa e li linga, o le tūmalo le ingoa o le Maracaibo i le atunu tele o Venezuela, le i te tono o le kontineta o Amerika i saute, e whapea o whamau maunga o le mai tau e awhi iwa se lau iwa se fulu, wha solo mai ai, sa tula i mai le ewa lesi lono se fulu lua le a whai o aso le tausanga, e o ai i le tolu se fulu lima tikeri Celsius, pe sili atu foi, ia le vevela o le ea, i le nā nuu. Ae, ua whai lo mai, e o atu i le o ngā te tono le senturi le nei, e mauti noa lava, o le a o i le lua se lauma le tasi, pe sili atu foi, i le a whai o aso e matua vevela i lava le tau, i lea fo i vahenga o le laulolangi. O le maua o le eletise, a toa maisi malo si anga e whao ngā e whao lai afi, ma masini fo i nei e wha malu lu ai le ea, ma masini e wha mawhana whana ai pe a malu lu, e au ngā tele ma wheso sani le i taimi e whenga iai ma tūlanga wha le tonu o le tau, ma le vevela ma le malu lu o le ea, e tusa o li poti nei a le UNDP. A o wha masani la tangata te ito tasi wha pēr nuu ma pisinisi i whesuia inga nei o le tau. E mauti noa o le a ese lava le tūlanga ma fianga o suinga o le tau i le wha o ngā ina o le malo si anga. E le ai o Jakarta i Indonesia mo se wha te ita inga, ua fufuina o le asi itia i le tasi vai tolu le maulunga o le wha o ngā ina o le elitise e tali atu wai i le vevela o le ea. O le awha inga atoa o le elitise mo o mia i le atunu atoa o Indonesia. O lono inga, e mana o mia le fausia o nisi fale afi e elitise e na ia wha awhetau iai ia le telepea o le tūlanga o le mana o mia o ia au nanga i le lumanai. O le whaatupula ia pea o le ali ni mai o tūlanga o ngonga o suinga o le tau, ua mauti noa le lamatia ai o le soifua le lei o tangata.
Awa ua whaina ai le whaatino ina o ngā ruenga, ma le umi, atoa ma le mawhai e ngā lulue ma whaatino ina ai le tele o ngā ruenga whai. O loo manino mai fo i wha mau maunga nei e mā lo au whaatasi, o haafianga o swinga o le tau, e tanga ese lava i vaenga te itasi o le tamau a inga o se tunuu. Ai mautinoa, e matua silio nā whaina i tangata ngā lulue i matata ma ngā luenga e au pito silio nā whaina ngō fie ona o swinga o le tau, e au fia ai la ngā luenga o whaatoanga, o ngā luenga whaufale, o ngā luenga i le tonu o maina, a toa ma ngā luenga e ngau siai i le tele o loa. O haafianga fo i o le tau i swinga o ngaonga e pei o na tātou mōli mawina i nei o no pō, e ese ale tūlanga o loo mai ta wina ai tūlangi ese o le kelope. Mai o whaalia mai e malo o whaatasi i a lātou suesuenga. O ia tūlanga o le a tidi e lava na wha te tele ina le tūlanga le tutusa o le saonga le mū ma le soifuanga manuia o tangata o le lalolangi a toa. Ai o le whamoe au tū lava o le whaalapau tonga a le UNDP a malo o whaatasi, e mafua ai o na whaailoa mai whalawa i tele, ma tau longo mai le tau nuunga o neisa ili linga, ina ia silo fia ai e tangata uma, e le mawhai o na tātou whaatulanga ina i le so, ia le tūlanga e ono o ia i le lumanai. Ai, e mawhai e tangata uma o na whaia ni ngai o inga, e tau wha i titi ai le onga o swinga o le tau i so se vaenga. O le vai aso nei fo i lea na whalawa i tele mai ai e le whalawa tonga lava nei e le UNDP ia le lipoti ua whaulu talaina o se whainga tāla whea ngai e whaatino ai le whea ngainga i le ai o pale. O le suafa whapere tā nia o le lipoti how just transition can deliver the Paris Agreement. O le malianga lea i le ai o pale, le lau mua le malo whalani po o le Paris Agreement, o se whenga inga wha le mao malo, ua uma o na ioe ina i le tele o malo ma tunu o le laulangi, o loo a vea ma sui a wai o malo au whatasi. O loo ai ai mea e te tau o na whai, ma mea e le te tau ona whaia e malo mātunuu e le lei ma malo losi lo lātou wāti nae. Ina ia tau whaaititi ai le masua atu i le ea ma le si o manga o kasa o ona ia e mafua ona o le ngausinga o loa mai le malo si angai au fia i le koale ma le sua uu mai i le manava o le ele. O le nei ripoti, o loo atangi ai le te tau lea o na tali se pai ai le laulangi o le mea ua whaingoa ina o le Green Revolution. E a po o le tau mwhai lea e toi foi i tū langa o le lau si usisi o lau whanua o na o la au tu tō e whapeo nā ti nai nai. Awa ale ai, o lono inga, o le mea o iai, o le whaatupula ia pēa o le tūlanga le tusa o le soifuanga lau tele o tangata, ma ali mai ai ma le mauvevesi le wāwhea loa ai o tangata o le lalolangi, a toa ma tūlanga whaale tonu ma tautia e haawhia ai le tamao ainga o atunuu ma malo ese. Ua whea unga le whaalawa i tele mai o le nei fo i lipoti, ma le whonutanga tele le lalolangi, le COP27 le o lo whaanga solo nei i ai kupito e wha te tau lava i suinga o le tau. Mai o lo whaari ai le taua o le iai o se whainga le lei ma tāla whengai e a ngai e tuai i le whaatino ina o manaonga ai maise o sini ma autu o lo whaatu langa mai le tonu o le malienga lea i le ai o pale i whalani. Sa whailoa mai e le whaatonu o loo iei nei o le UNDP o a Kim Steiner e whapea o le lipoti le nei o loo mai o i o le iai awala ma whainga e whaatele a iai o na whaatino i se tūlanga le lei ma tāla whengai
mō vaenga uma tau i le malo si anga, ia inga, ma mana onga o le whenga i ngai pale, i le taimi nei, ma le anga i atu i luma. E pei ono si le fia, o le whontanga le ai kupito, o lona lua se furu fitua i leo whontanga le laulangi, i le mata upu lava le nei a fia i suinga o le tau. Mai o le so lea na whaato a malanga ai i kupito, le Mean Star, o suinga o le tau o le malo New Zealand, o James Shaw, e whai masui o le malo i lea whonotanga tele wha le vao malo, e ui ina ua lewa o na malanga le usu ngā whono e to o se full tolu mai New Zealand nei, mō le vai aso mua o le whono le COP27. O le ase i wa vai foe, a toi tariu mai, ia ona toi so o tuai leo le tātou pol kalame le nei, a wā lama lau wha whonga le nei tū lao leo oli. I le toe whaawa wina i la o le tātou polo kalame. E pei ona ta ua mua, o lea ua uma le vai aso mua o le whono tele le nei le lololangi, e whaatatau i suinga o le tau, e pei ona whaanga solo ai nei, i le ai ngoa o Sharm el Sheikh, i le tala whaatai o le Sami ula, i le atunuu o Aikupito. O le mafuanga o le tele o tausanga o tau mawhai nei whontanga, ona o le lave ma le naona o sao ma ta upu o lo fua ma tau whaatu langai, ai maise a o me de tau na whai e malo mau o loa, ma le leilo la te wati nae, mō malo ma tunu la iti, ia uailonga ona mawhatia ma whaina, ona o whalave ma whaafi tauli e ma fua mai i suinga o le tau. E pei ona ua whaina ai o lātou lau whanua, ma o lātou ta mau ainga, ai moise ua lamatia ai ma le soifuanga masani o lātou tangata. E tere fwoi teimi ua vevesi ai ma fōlinga o le ao ina le maua se tonu mautū o nei whono tanga, ma le marienga e pei ona maua inisi whono ua mawai, ma fua lea ona o le fesui ai o pūlenga ma le taita inga o nisi o malo le lololangi o loo awai tonu. A tonu o lea o loo mana tua fo i le mamaru lau whaafonga o le vai taimi a tula i mai i a Donald Trump i le tofi pele stene o le malo a Amerika na ia whaamuta i nai le toe awai o le United States i le tonu o le whengainga po o le marienga le nei o pale po o le Paris Agreement. Ma fua lea o nei le tali tonu le li pele stene sa iai le nā taimi e moni pe sao i a suenga sa i nisi ma le awata mamai i le tūlanga wha le tonu wa whaina ai le sio manga ma le tau o le lololangi. Pei taila o le tūlai mai o Joe Biden i le teita inga le United States i le nei taimi o lea ua ia toi whaafo i ai a Amerika i le tonu o le whea ngainga le nei a malo au whaatasi. O se tūlanga o ilonga o na whaafia nai i le tele o malo le lololangi o lo whapea o na fia i le tonu o le nei malienga. Sa o ta ua fo i stasio dato por kalame le i mamau te atu o swinga o le tau e to te lava tangata i le te tonu i ai e sao pe moni. E a moise ape a whai o loo so longa le lei lava ma manuia i a nuu mātunu o tātou o no nofo ai.
E leilo ngō fia ai ni tūlanga whaina, ma tūlanga lo matia o le soifua, ai moise le tamau ainga atoa ma le si o manga, ona o swinga o le tau, e le peila o le tele o tunu o le lolangi, ia e au fia ai fo ima se vaenga o le vasa Pasifika, ai moise si o tātou o tunu u i Samoa, peia ona si le fia, ia o tele ina tātou mori mawina, ia swinga de tele lo tātou tunu o ia moise o fio anga e tū lata i le sami, i le a ia o iai le tele o ele, ia o nisi le mafo i whanua, ua lilo fia lava i le swawai, ua le mawhai ona toe mau mai, peia ona tā o fo pe o stasi lea o vaenga fo i mafufuanga le malo sa moa la tau e tau mawhai ona fau e tūlanga o talingalu e pui ai le si ia e pēa o le swatai ia ma le lolo wa o le sami le taimi e sua tu i ai le tai i nisi aso. Ua lua nei tau sanga, tā lua na tā pena ina le whaapo tonga malo o whaatasi, mō ma tā upu tau a onga, ma suenga whaasai nisi, a toa ai maanga nuu le laulangi. Ia po o vainga le ua o le UNESCO, o le United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, ia se lisi umi lava o ni vaenga o pito i mātango fie o le laulangi, o lea ua iei nei se tūlanga lamatia, ma ono whaatama ia, ma o tu lava ona ina mau atu ma le toe wa ia, ona o hawhianga lava i swinga o le tau. O le nei lisi e mawhai ona whaapea o le lisi ono whuanga i longa ma tau ta ua, ai ua whaita waso i au lātou taimi, ona o tūlanga i au whia ai le si ia pēr i lunga o le suasami, o le liu toafa o le lau ele, o le malo losi o ti munga i le vai tau o wha hoi nei e wha ai ngoina o monsoons, ia ai wha pe ai foi ma le tūlanga o aisa po o ele foi nei ua liu aisa ua toi liu sua vai mai o ngā ele ia e wha ai ngoina i le ngana Peritania o meo glaciers. Ia, o manatu tātou pōl kalame le foi o na whaelo atu nisi o ia no whanga mō le sila fia le mamalo lau whafonga, ina ia sanga whaamautu i nai pēa, e le o ni tala a wane ai le mata opu le nei e winga i swinga o le tau, maona a fianga i loutu soifua, malo tātou wola, ai moise i lava o le nei vai taimi o le soifuanga. O lea au pito te le i le tu langi i mātua le ke lope. O lea au ho nei iei amu ma tu langa hope nai pe ona masani iei tātou. O lea au pito i te le la i le Northern Hemisphere e iei le i le tunu u e ingoa o Belize i le o ngāru tonu o le kontineta o Amerika i saute. Central America e wha ingoina o le Belize Barrier Reef Reserve. E le ngata ina lano moana ma manino ia o ngā sami o le foi vaenga o le laulangi. Ai e iai tonu o le vaenga ia se lua lano moana te lea e ta ua o le Great Blue Hole. E stasi lea o mea o lo o tele aita ngata ta whao e fia malanga maa siasi ia sila ma mai mo ia i le vaenga o le laulangi le nuu lea o Belize. E mawhanawhana, ia wa mātango fie fo ilo na tau. Ai, o le tausanga e lua afe ma le iwa, lea na tui na ia le UNESCO, ia lea aule nei, i le tonu o lana lisi, o mea ia ua la matia, ua ma o te tau, na whaia wawa i ai, ia ni puipuinga, ina ia mawhaia na whaasau ina mai, mo tūpulanga whai mai. O lea tunu o Bolivia, e iaila tu maunga e ngoa o le Cerro Rico, e pe o le maunga o le tamau ainga, wha Beltania o le Rich Hill, o se tasi no fuanga, o lo au fia i le lisi le nei no fuanga ta ua malo o whatasi, i le ai ngoa o Potausi i Bolivia. O aso na mua, e wha pēr sa maua mai ai le maunga le nei, i le tele o le tamau ainga o le siliva po o le selva, i le taimi o pulenga le malo se pānia i lea fo i wahenga o le laulangi.
Ai peitai, o le silia le lima se lau tau sanga, talu o na maina ai le siliva mai le maunga. Na mea ma mea, ua faa leanga ina ai le ele a maise lau whanua o le maunga le nei. Ia mai iwai ina solo i fo ilalo le tumutumu o le maunga i le tau sanga i lua hawes hultasi. Ia mai o le mea oi ai ua tulai mai ei nei ia se lua tele lama e tusa mai le lima se fulu mita le lau tele ai le i loa le lonoto. Fa ilo mai la le ngai ina mou ma lia atu o le atu maunga ma ona fōlinga mātango fie ma le tau te ua sai ai ona o ia tūlanga ma ia whaina e pei ona mōri mauina i le nei vai. Taimi, o stasi no fuanga o loo iai le lisi le nei e malo o whatasi o no fuanga te uta ua le lalulangi e pe me fu nei o World Heritage Sites o le nuu ua hafe lima se lau tau sanga le matua e whaingoina o Abu Mina i le tunuu o Aikupito. O le taimi nei ua whengai fo i lea nuu mani whaafi tauli o ngaonga e mauti noa i lava ua vave o na mou e se atu ma le fonga ele ma le toe wa aia. Sa i longa le nei nuu i aso o mwae ona o se mona seri te le sa iai e mai o se ai sa nga iai malanga sa tanga ta kerisiano i tausanga i tele o mwae. Ai ua lamatia nei le no fuanga ona o le sua mai ua si o miai ma afia ai ona lau whanua. Mai ono le toe wa ai i nā i tausanga o luma nai nei. I le tunu o ka nata, o le ele aisa po le glacier, whaingoina o le Athabasca Glacier, o le glacier lea e au pito to o tele tangata e fia mai mo iai i mātu o le kontineta o Amerika, e le ai o Alberta. O le nei o ngā ele o le aisa o se vaenga o le malae e ingo o le Columbia Icefield, le e ono kilomita whaatawa whaalo na te le. Ai vitai, whaalie whapea ua se lau 25 nei tausanga o wha solo maa lie o na liusua vaile nei o ngā ele o le aisa. Mai ua mai tawina o lona i tui saute e tusa male maila e tasi la maila lea ua wha ti ai i e pe ua liusua vai ai i do tonu o le vai taimine nei e pe ona tā ua. Mai o le taimi nei e tali tonu le awatu mai o lea ua liusua vai le nei aisa i le fua e ono, tesi male ono, a ngai atu i le iwa tesi male valu futu i le tausanga tasi. O le vasa initia, Indian Ocean, e iai i atu motu e whaingoina o le Seychelles. E mai oni motu mata ngō fie de le fōi mato o Mālie, e maise o lona tau whaateropika, e le ai ase e senga ma le tau o atu motu o le Pasifika. E se lau se furu lima la whai o motu la iti o le nei nuu. Ia ma e te leni whale tari ma lo le lei ma mata ngō fie po o resorts o lo o iai. Ai o le whaafita auli o whea ngai nei ma ia atu motu mata ngō fie. O le tafi e sea lea o le one mai ona ma tā whanga. Ma hua ona o tele ina mamate ia amu e iai i lea vaenga o le lalolangi. E ma o whailo mai e sa inisi ma salo ato e umiona iei pea ia nei atu motu po o leisi lima se furutau sanga ia o lo o luma nai nei on ngoto unga i fo lea malilo fia i le sua sami. Ai o le tunuu e au pito i maua lalo i le lalulangi ia le tulanga o lona lau ele. O le tunuu lea whaingoina o Maldives e tu se valu se furu pasene o na motu amu e le atoa se mita le maurunga mai le sami. E mai o whailo mai fo i masalo po o leisi se lautu sanga o lumanai nei o na lilo fia fo i lea e le sami ia atu motu ia ma le toe wa ai i lea ngai luma ma lono inga o le a uma atu ai fo i ma lea atu nuu
e ingoa o le Maldives. O Ausitalia pe ona silo fia, e iai le au au pito te le lava, ma toe umi le laulangi a toa, sila ho inisi ua mai moa mata whao iai, e ingoa o le Great Barrier Reef. E tolu se lau fās fulu wha afe, fā se lau kilomita wha tāwha wha, ia le te leo le au le nei o Australia, o se tasi o māta anga, au pito tau i le kontinenta a toa o Australia, o lo au tō waa pe iai tā whaonga ma mai moanga le whaitau fia awhi o tangata mo i whafo i lea tau sanga, ma lea tau sanga. Ai vitai, o wha mao nia, ia le wha solo ina wha lea ngaina, ma mate nisi vaenga o le neia au tele i tau sanga ua ma vai tu nei. O le sisi e pea o le vevela o le swa tai, a toa ai ma le whaalenga ina o le sami i kasa o ona, ua manatu ai le awata ma mai, e ho atu i le tausanga e lua afe tolu se fulu, ua whaalenga ina ma whaatama ia le tusa o le ono se fulu pasene o le a autele le nei o Ausitalia, le Great Barrier Reef, ia ona o swing o le tau, e pei ona tātou talanoi ina nei. Ea male atu solo mona, male tele o na motu, o stasi lea vaenga o la motia tele i le malosi o le tā ina i lalo o la au e ngaosi ai lau papa. Ea mai o stasi o wha manatu mo tātou uma i le Pasifika. I le tau mawhai lea e wha asao, ia mafua le lei le tata ina i lalo la au la wao matua. Awa e le ngata ina whaina ai le si umanga. Ai wha pena fo una wha le tonu mai, ma le swa mai tau mawha. Ea, ma tu langa o le tamao a inga i le luma nai. E pei ua tō laulawina ia mea mō le sila fia, e whaisi umi o le lisi e umaldātou por kala me le i uma le lisi le nehi. O mea no whanga nei ua iai le tūlanga mauti noa ua whaina malamatia ona o swinga o le tau. Ia tonu eisi steimi ia ona to e mawaleo se whaapoponga ia awalawa le silfia, ia auzi mai pēr le whaafonga. Le toe te liu mai ai la o le tātou por kalame. Ua tu inatu ele perestene o le mano te leo saina, le li o Xi Jinping, ia lana lapata inga o pito mahalosi lava i le malo Lucia, talu ona amata mai leo sa wha inga Lucia o lona hatu nuutua oi o Ukraine i le masina o Februari. Nā tā ua i se lipoti a le newspaper o le South China Morning Post, nā wharia i le taitai o le malo saina i se la wheilo inga, ma le taitai o le malo sia mani o Olaf Scholz. E whapea, e te tau i atu nuu o le laulangi, ona te malo si atu i le whaonga ina, a toa ma le whaio ni whaopunga tau whaamatau, i le ono whaonga ina o ni mea tau whaaniu ki lia. Sa wha mawhaina ai e le Palestine o saina, e le te tau o nā liri mai se taua e wha au ngā ina ini mea tau wha aniu ki lia, aua e nā o pua ngā ma mawhatianga e maua mai ai mō tangata o Europa, ai maise o atunu o Asia, wha apea male lalo langi a toa. E le ta ua e le li Palestine o saina, ia le ingoa le Palestine Lucia o Putin,
Ia po le ngofo i o le malo Lucia i lana whaalinga le nei. Ia ai le o lilo lo fo i o le o umo na whailo mai whalawo i tele e le malo Lucia. Le ono whaonga ina e lana vai ngā au o ni mea tau niu kilia i le la taua o lo whainei ma Ukraine. E le o se teimi mua fo i le nei wa le mai ai ia se whaale tonu i le vāo saina ma Lucia talu ona amata le taua le nei le vā au Lucia ma Ukraine. O le malo saina e maa sen iao na ia langolango ina Lucia i mata upu whaale vāo malo. Ai o se tema le ana whaalia mai ai e saina i le tonu o le whono malo au whaatasi e te tau na whaia wawe ni tau mo whainga ale lololangi e whaatala noi nai i le whaai unga o le tau o le nei le wāo Lucia ma Ukraine. Nā whaalia ai fo i nā taimi se ripoti a le televise a lapi le Al Jazeera sa whaatalusanga ina i le minstalo mai whafo le malo saina i a Lucia ma Ukraine ina i a tau mo whaie aua o nā fia fua i a isi a tunu utawati na o le lololangi i le la ua fe ese inga ma le la taua e pei ona whaia i le taimi nei. Whaalia fo i e le li minstalo le malo saina e langolango ina e lona malo i e tau mo whainga uma mo le sa i lio se file mu o le whaafitauli ma le tau o lea i Ukraine mai na ta uaia le li minsta o le malo saina o le mea mua lava o le tau mo whaile whaia ni tala noa ngalo ia i le vāo malo i e lua o Lucia ma Ukraine a wā le sa i linga o se file mu. E mea tau upu whai o malo i te tonu o New Zealand nei. Ua tele a ina whaalangoina i whaasara launga ma wa ia fo i lunga o wheso o ta inga tele wa wawe. Ia ato fo i matus tu singa i newspaper i te tonu o le tunu ule nei vai taimi. Ia wha upunga e wha pēr ua te tau o na suia le malo. Ia ma le mawhai lea le National, ma le Partia le Act, o na tūla i mai e ta ita ia leisi whai ngā malo e sa o aia New Zealand pe a uma ia le pālo te tele o le tausanga a sau. O ia tūlanga uma pe ia ono silo fia o se mea e maasani ai tātou i le vai teibile nei, ua tūlata i le whaai unga o se nofo inga wha pāle mene, ia ma ua tā pena ai ma sauni, ia pāti ma vaianga wha au whai ese, a to ai fo i ma le au pālota, mo leisi pālota tele e so ai a le tunu. Ai pei ona mai ta wina ua sanga tele wha upunga malafonga ua whaia i le mai ta watu i le nei vai tau iai a le au mai tau laulua me tau porkiki ia mai sea fo i lau wha asana lau. Ona o le tau nuunga o se suenga la tau mai nei o fina ngalo ma la ngona o le au pālota po o se Paul e pei ona wha asana lau mai i le wha unga le vai aso taluai. Ia mai pei ona whaafonga iai ma sila fo i lipoti ma telefou ma whaasara launga e i lunga o whisota inga tele wa wawe. O le taunu unga o le suenga le nei po o le Paul e pei ona whaiai e le vaenga whaasara lau o le News Hub ma le company sue e ngō o le Read Research na tūlai mai ai le mawulunga leo le lango mo le partia le National pe a whaatusa i le partia le Labour lea o lo o ta ita ia le whai ngā māloa New Zealand i le teimi nei. O whainu mera na tu ina mai e whapea o le National na lātou maua le whase fulu tesi ma le 5% o le tūlanga langolangoina e tangata sa whisiri ngia i lea sa i li linga. Ae o le partia le Labour na lātou maua le 3% e mai o whamawhaina lai li poti sa whaasalawina le News Hub. E whapea, o se hawha i ngā pito pa u lea ma maua lalo o le tūlanga langoina o le partia le Labour, tālu ona tūla i mai Jacinta Ardern e a vea maona taitai i le tausanga i lua awhe sa fulfitu, e a lea ua sa valia le 5 tausanga ua mawai. O isi wha aupunga le News Hub na ta wai wātangia i le taunu unga o le suenga le nei,
le tūlanga le fia ua iai ia le tōtele o le tunuu i le whainga mālo, e a mai o tawai ona suia ia le whainga mālo. E le ngata i lea, ai sa whaadia fōi i ia lava whaasara launga, o le tūlanga le fia le sa iai le tunuu a ngai i le mālo i le taimi o le tau marulu, wātangia i le taimi o le spring, le nei o tātou iai, ma le tūlanga māulunga o le langolongoina o le pātia le National, ma le pātia le Act, i e manatu le News Hub, e ono mwhai na lātou tūlai mai i le taitainga o le isi whainga mālo i le tausanga a sau. Ia, mai pei ona tā ua o le taunu unga na o le suesuenga na iai, National le whāse fulu tesi mo le 5%, Labour tolu lua tesi 3%, o le Act e se 4%, Greens e iwa mo le 0.5%, o le pātia Maori e tasi tesi 1% e sa iai, o le winga na pa u le o tesi 1% mai le mena i mua, o le isi pāti la ititi e ngoa o le Opportunities Party, na lātou maua le tasi tesi mo le 2%, o se si itanga e o tesi 3%. Ai o le New Zealand First, na lātou maua ia le awha inga e tolu tesi 3%, ia po o se si itanga e tasi tesi mo le 1% mai le tūlanga na iai, i leisi fo i suenga na mua atu. I le mai ta watu la iai, i fuenu mera e pei ona whaatula i mai, o le taunu unga o lea pālota, pe a whai o le taunu unga lea o le ao, o iai le pālota o le tausanga a sau, e ma whai o na pū lea whaatasi e le National ma le Act, ia leisi whai ngā mālo e fua ino fua la tau te maua i le taunu o le maota, o le winga, o le 5 no fua o le National, ma le 3 no fua o le Act, ma waila wha inga e ono sfuru lima ono fua o le pāne mene, ma ai fuainu mela furisia iai la wha i o sui a hoi pule. Ai o le whasultasi ono fua mo le leiba, wha apopo ia ino fua e sfuru lua o le Greens, o e ma waila la toa wha i lima sfuru tolu no fua, a wha apopo fo iai mono fua e lua o le pātia Maori, e na o le 5 lima no fua la tau te maua. O le suenga nei sa wha fuaina mai la so 25 o ke tōpa, e o mai i lea so tolu o Novema. E pei ona sila fia, o la whai o sui a whai pule o le Parlemene o New Zealand, se lau ono, se lau lua se furu, tasi lua o. E pei hoi ona tātou, tā ue se por kalame le ima mao te atu, o ki topa hoi lea na tula i mai ai, o ta i ono se furu la whai o whai pule a lii, ma whai pule o ta mai tai, o se la sanga o pito i tā ua tele lea i le tūlanga mana ia wai a te tau o tina ma ta mai tai o New Zealand i le tonu o upu whai o malo. Ia pei o le tātou Paul Kalamel nā Mari, tā pena ina i le nei aso, ai pei o le sa tu ua mai le tātala i le vai aso o mai, ia ai tu atu lava noa malo lama wha taile, so ni mai fo i le tātou Paul Kalamel i le so. Malo fa taile o fionga la wano, malo fo i le nei a fia fio. Tūlanga fo le tātou Paul Kalamel le ua, fo le sianisi ma tā puta ua. I tūlanga o le Paul Kalamel lo langi o so nei, tā ua tele fo i le vaanga le ua, o i fo i lau sau noa ngai. Whalau i loa atu nuu nei o lo o a fie le tūlanga o le swing o le tau po o le a climate change. Ia le ua e whalau e tele. Ia ua o le o tō tele o tātou e, tātou mana tu natu lavana o tātou le Pasifika e a fia. A o isi atu nuu ia ua e folosia fui. Ia tā tele i loa fui ia atu nuu. In other words, I never knew they existed. Ia e olo tātou iei pēle. O i tātou te loa le tū ngā te loa le whawhitau li le ua iei temi nei. I le tūlanga o le swing o le tau. Mai te tau fo i, o te loa le au ngana le fontanga le o whail COP27 e kupitu. Ia te mwhai e ini fufuanga mani whainga whaavai, tu whaatūlanga mai. Ia te mwhai e pui lau langi ma le swing o le tau le o tātou iei nei. E mo i le leila mai pe o le tūlanga o ngā lava le nā tātou te whaalongo soa i le mea o le swing o le tau. Ia ai pei whaale anoa i ai ona e le aini mea o ngā hoi lelo o tātou a whaina ai tātou. Ai pei o tātou mori mawina ia na o li poti o whaasara launga i TV ma tala mai whaafole tātou te mai i ai tūlanga ma tau tia. A waile ngata o le tūlanga o vevela o le ea. Ia ai o meo o lolonga, o e mafua mai ona ua so ona whaanga ia le kasa ona le i ngā ruenga. Ia mō le ati nae, o le te mau ainga. Ia e panga le a whaina atu ai mo le
tele i o le mau whawhitauli, ma le lave o lo iai. Ia no inga a tātou le tala no iai, e a tile anu tātou le monino ma tātou le manatu ma mawha iai, se mea tā ua. Le fo sa tā ua i le tātou polkalame o le surulu. Io e al tātou pito la au e tau ona whai. A tātou monino a tō tola i o ngā onga ma whawhitauli, ia a tonu tārusia. O le a whaile tātou pito la au. Ia tau tāo fio ai le wawe ma lepe o le lau langi se tulo. Ia ma whaale tonu. Mali. Malo. O no tātou te mila u fio ala wano le vanga buli le sai te ua mai le version tēne i le tūlanga fo le. I le tūtau anga vale, tūtau matau fo le tūlanga o porkiki. Ia, moni le ia, ia pe o le sa tu ai se, o le te mil vasa le te loa, pe o le mele sa whapea. E te la tātou le manatu iai, pe ai se a, e o ita ngata i le leipa, e langolango le leipa, e ai se a foi, e anga ia isi e langolango i le national, ia ai mo se whaapunga whaafengo fie, a whapea o le vase, o le vase maasani e tātou se fulu lua i nisi. Ia. O no inga la o le o ngā te tonu o le vase, o le ono i nisi. A mata mai la i le o ngā tonu a ngā i le anga male, o le tu anga vale le na. Le a mata mai le tasi a ngā i le ono, se whare ringa, i le fua le o le vase. Ia ai o le fitu a ngā i le fulu lua, o no inga, o le tau matau le na. Ia o maasani a la le tātou soifuanga i New Zealand nei, o tangata e langolangoina ia le angavale, o noinga, o tangata na e langolangoina ia le leiba, ai o tangata e langolango i le tūtau matau, o noinga, o la tau na o le national, ia pe le manatu fo i se si le angavale ma le tau matau, na o le leiba lava ma le national, a pe o pāti au tui e lua ia tātou wa ia i New Zealand, o le o fau nei aso i lalo le whainga wha mo pi, o ma whai ona involve ma include ai a isi pāti la iti, i se whainga malo, pe atu, e o fwoi lai le tua ngai, le o whai ona wha apopo iai, ai pe o le lua ai, o le lua au tū lea, ia ai, o le mafuanga le nta o iai taru ai, ia pe o le i wha maumonga iai, o le tei fwoi lele o le ahoi, o le o fe ese inga fo ia i tono le malo fa lani la to le ta ua o le meo le French Revolution o te tangata lau tele le tunu i pulenga le tupu ma le malo e nauna po e le fape tasi se tausanga wa fa maisi o le tasi valu fituiva ia ai e tele tausanga na fufu mo ia se yo ia ino vevesi fa ia ai peina e a hoi mo la toa hoi e masani i meo porkiki e hoi e peo i na amata mai ai sa tau mo fai e tu sia se wha mai fau o malo falani ia ona iei leo le fesili hoi lele e lai na tu mai leo le fesili i le parliament o tangata e langolango ina ia le tupu ona nga i le tu tau matau awe hoi e te iai o le anga vale ai mo se whaingo fi o le teltonunga a mata mai nao no po a e anga i te langolango le tūtau matau no inga le ta ua i le whapeltani o conservatives na ia po tangata ia e le mana o ini suinga ti tele i mana o ia mausali tu mau mautinoa le o manku fo ia so pulenga wha tupu e absoluta le power po le malosi o seisi ave mo tupu mali e le fa pena la peltani le we sa les o ho i mo ku le fa vai o le tupu ai uru ai ai e ia le malo le e il par mia ma le parlamento fa ieto la fono pa le me ale tupu ia il fainga fa peltani ia o le fa maunio sainio me ho le tu la fono le ia malo ia le fa ia tu fingo le ma le ai le se me foi le fa pulenga le o mena al par mia manan kabinete fai ai tu sala mo le tu tau matau lo ia o tangata ia nga ia il filosofia lana ia ina ia i fa mau tu foi le mana o ini swinga te tele ai pe o le tu nga vale le la e pe a ma ho mo ta tu nei o fainga malo ia mana o i swinga mo le manuia lo tele
e atangia la ia lātou policies ma lātou whainga whaawai. Le whaasara lau mai a le whaiara pālota. A mātou tūlai mai, o le a whaapea. Ia ai, o le tele a lao o taimi, e pe on tātou mai tau ina. Ua le anga vale tele, ia le anga vale. Ua le tau matau tele fo il tau matau. A pe ua ngai mai le o ngā tau. E le ngata, ua mai mea wha ai tū anga vale. Te mai ma mea wha tau matau. E le o la ai o, pe o le o ngā tonu. Ai, ua vā, o le anga vale ma le o ngā tonu, ia po le vā, o le tau matau. Ma le o ngā tonu, pe o wha upunga wha upawhai o mālo, wha politics na, e tal noa iei. Fo e māsani on tātou le anoa iei. E pe o le winga moni, nao nei mea, moni, Aftai o le ua folasia foi fa malam le tulanga le tau le ia ta ua tele ta tu malam le vaanga ona lai pe o te mini lu ua tele ano mai longa tonu ni sio vaanga fa fai wole ngatole oni la tu mau fa il tu wanga vale mau fo i tu langol o le tuta matau pe fa pe na le tu anga tangata pe ia me fo i mana o sui ia me o ta mau fo i le mafaina na malue fo i le la tu fo i fina ngalo ia tau fo ile ilanga ilu mo fo le por kiki malam lambe tulang o tula fono ai mese o me lo tom fai mai vinga malo ia tato no foto to sanga fo ile le fainga palota fo ile fai nga filinga New Zealand ia matato va ai le tulang o tangata o ona manatu o fetu wai ia ona fo ile o lau palota to sanga fo o le tu ta ua na wa sa no ia e le leil tato manino ia me o whainga wha mai ma folanga ai tū ia ona fuole ia o lofi na ngalo i le mea ave i lau lango lango ai pe o le nganga na mea a mana o loa e lango lango i ni swinga o le tuanga vale a mauti noa la tau te whina ua whai lea ma le ai pe o le tū lea i le tautau pe i alua la tau i la tau mea o masani ai e le mana o se vesi fo i le a ola i na mau malo pe tū lai mai le pūlenga na mai foi le to te sui e suinga ia na fai te fa fo ia il tu langa tu wai le sa ia pe fa bena ai on ole tatu taimi ma lo foi fa tai so mai il tatu por kalame ai le ma lo tatu tu no mala fa foga ia se fa bo ponga na tatu por kalame nei ole lo langi ia il fa bo ma lunga la to e ma foi se fa bo ponga ile vai so pe au dia le lo fo mala le te pa au langi Aftai Mari, ia mai se foi le sunga ya tasi, ia mo so ni mai le tātou ngā ruenga i le nei tū lao le aso. Ia tau ina manuia le alo atu i whai ungolo vai aso, ia ai mātou whātou whāwha so i fua atu i luma manu o le tātou utunuu, mare au wha fonga. Samoa, ia o special nei mai whaiwhai aso mai loi palauri, o se pautuanga mo tātou. Aua ni o tātou tau tua pia matai. Au whong, tui! Tūle tau tua pia matai, tau le malai ai o mai ai. Tūle mātama mai,
ngaru ni so. Sorry, lau kamba. Sorry, lau kamba. Sorry. Lali. Maro sai fu. Wa, kan tin tang ko ma. Để ai câu quả là phụ yêu và cái vui sông ngon chơi sao ấy mà phụ mấy ôi ya mà ngay giờ hội đang ha mai đang ha không ever mai ore capo pese ore afai so mai alui ai J hits boom bullet immense see it Ya mapu maya o le ngole na le pese sunga tiuna pai lua ia o afo itatu fa fia fianga le taimi o le ua te le lua le minute valu ia toi fa maloma toi fa tala fa tu tatu tinu le taimi fo yo le uri ia mana ye o po le pese le no fa longa tu fa mai ia fusi lau panga fa la tala tu o tafa ia o le taimi ane o le fusi fine ia ai te ia te fainga luenga pe fusi fo te mare ainga ia e tiri ia runga luenga le usifi di tolu wa to tiri la to amata la to usifi di tolu ia fa lo e te mara inga poltina la inga ia mana ita maiti e tiri ia te fainga luenga walo na winga la ula tunga na fa to e foi mai le pole sa wale e fitau male halu male solo ta wale le halu ta le la pisi ta to
ia lona winga te manava mai a tingana fato amata le solo tai o le fiafi ia la sa wa fa anu pe fai fine ia olena manavanga luenga na pole sulua mfai mai ama solo tai ia le ai mani ta vale la fai ni la to solo tai na nei fato amata tai o le fiafi ia ai on nei taimi ia o taltano foi ma te foi nei fa fianga so filoi ia wa fo le tatou maftanga le o manga lua to lua tu masura Jerry tapu manaia ia wa fo le tatou tu o nei uli ia talafa Jerry ma lo lava fa malos e ta wa tu ri upo le peseri ai atari soli ia wow, le si alo fanga le la fai wa le mai ta watu e tele solo ta vale le alu tai au. Ai mai se ta to Wellington. Ia mai ta fo ngo penga tafai langi le ua ai foi por Colombia wa fo ia solo ta vale tai au. Ai mo tino ale la sa unile sta male la fato amana va mai nani sultas. Ai ta unu le fale tai au va ve au le fa. Ai fisi Daniel tina. Sole na mana vani le se sultas ia na po ale fato ta unu le fa mai. Na u male mato ngaluenga le mato si fisi sultasi. A mata ya mar sorta avali ia ovia foi in sorta avali na le po ia yo e nei vai ngana fiafi ka malo te lo tatu tuno ia pena foi ona fe ngai foi a manga wenga ngata foi ia pena sa uno tu la foi viso na to le a fe ngal wenga si po tu ia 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 pa ta lo fa tia to na te foi ia ma lo la vale na bul nei ai ngole aso i niso i la to lo tau fa mai ai fe manga wenga ia nga te foi ia fa manu ia foi i la to le la fe ngal wenga la fia na nei ia ile tulanga al tu lo la ta so le mana ia tulanga le tau ia e te tau ona so longa le pe por kalamel nei aso fa ta lo fa te foi nei ta tu tamama tina ma tu ali la tu ngan wenga fai ia nga te foi ia fa fe nga tau langi mo la tu fal tua so se fa te fai tau langa ia wale la tu ngan wenga fai le ta te man wi nei aso ma le aso tu langa ngan wenga fa tino le nga tau tono ta tu wala le ia ngan wenga e ro pe na ona nga lue fo ia mission ia ta tu so ma tu fa fine ta tu ngan samo ia ma ta tu so tua oi ma lo so fotas ia ma lo voi ia ma tu sa wa le vo e mana ma me se un alwenga ia le fo e o mai ta tu tau tu ta tu tinu e le ta tu alwenga le si fonga la mo ia ma lo fa ma lo se e fo na tu sa pisi fo la ta vale mangala e asa wa ai mangala sa pisi la ta vale chen vai lo ngo fia la ta vale mu e lo ngo fia la ta vale mu mo ta mata so sta mai lo suga e le pisi la ta vale ia so lo ngale ia por kalam ni aso ia ma fo tau fa mai ina fo fe anga luenga ia le fo ma wala no ta filo ia o sa o le fo fia o no le fia nei so o sa lo le o va ia tu lo ia o va pe so la tamale ia so o fia la tamale va so te nation ina le malo lo ai mas ia langa o fa unga vai aso ia fa unga vai aso ia sforeile ma me se foi fa unga vai aso ia te tau ha ona ye ni vai foi le anga ia ma tua io foi le se fa alu foi fa fia o a foi te mio sa fia foi manga ia tau ana stem foi le ma futel te mama le ainga a martina ia vai foi le o vai nga foi ni aso fa nau foi foi ponga ia fa ai un fa fia foi ia fa pasi foi te mi ma fa fia foi te mama tina wa lu foi vai aso io nga lu pela fulana ia fa ngol vai aso io o le la fa tai tato fa il malo se le ula fala tu langa foi fa fia nga il pola so tona se mai tu nei ala nga tele so o le meli pe ta o le no mo sapari io o tu langa na mo me fa o vai aso ta wa na ini vai le o fa fia io mai fenga ta sa fenga i o manga benga ya la stona ya ali ma futa le ma tamama tina ma fa na fali ya i fu ni mai fu le te ta fa wai alu ma avel ta ma ainga pe te alu ma avel tina ainga ile ya la ma se popole ai fa pe te alu no we ya te foi me le fale o te ale lua por todo ya la ya la tu ti
Ata na wala lo wa fa pe. Mana o ya fia la. Au va ai atu te fi wa fia. O fia lo fo. Ya lo va. O ta wale na ia esa o le tala to ina mai le moteri sarafa. Kalu alto ina le fa la lave. Le mas sau o le mea ai. U mani mea ai. E tele mea le ai o. To u mani mea ai le fale. To e mo le tupe a. Ia o le fa la lave to fa la lave ale le ai. No le fa la lave to halu sau. Sau lo fa mai male lo motu. Sol. A tolo o so o le fa la lave lava nga se e alfo i se e sau fo i se e alofa fo i tu ia. Na me o se i fa i se. Ia de wa tolo nei fa la lave o ia e sau me ai. Me mal to ina. E ma na ia o si va e ngala. E mo le u. No inga. E mo le ai. E mo le me ai o. To e mo me ai ave fala. Ia na, tu ranga na pe ona ia fo ia fa o mai aso. Ia ai, o nei taimi. E ma na ia tasta pese ate. Ma na ia tasta pese. Ole ia fo swing sa to pukara me nei. Ia ele to e po fo se lilo le tapo inga le tātou tunu. So se vaenga o le lalo langi lea ua tātou iai fo ili whaingo lewa yaso. Ia lea o le a tātou tāpua ia lea lo whaiva fo ia le ngata le tātou au le te to asfuru lima. Ale manu Samoa. Le ta alo fo ili whaingo lewa yaso. Ia o le tātou ta alonga le to Samoa. Lea fo ia le a tātou tāpua ia le whaingo lewa yaso. Ia ai se mai ala le tātou pese lea. Ia tātou ta no fo ilea. Ai fia vala au mai. Ia vala au mai. Whaiwhai ana e vala au mai. Ia ma mori fo olo whaanga le tātou au. Ia e me se fo i. Ia e te tala fo ilea vanoa pia mana o whai te whai a meri siwa tau. Ioi. Ai uala le ta ule upu lele tu rora fonga le tunu. Ole isa. Fa suila le isa le upu lele. Pupula mai. Hapia. Samoa. Pupula mai. Tangai mai. E ule tangai. Pupula mai. Pupula mai. Ioi. Pise upu lele pi. Lai te tau ni te tau. La sau ni te tau. Ia wale fo ina. Mai fa long men le lale. E tano fo ele. La uso tenga sila ma tu fo ia ile sifa tau tato. Ya ai tulanga na wa tato wo tau te fo lele i talonga. E pe la tau te fo lele tau te tau. Ya ya na tato lo upo fai to nga ele ni upo fo lele e fa ai mele si au lai o e to inalo le yo upo fa lele e lo e fo si au. Ja, en hele voor mij waren de New Zealand poster, ja, oi. Ja. Jo. La tata to pese. Ja, on fanga solo tu le tata proclame. Ja, alors, ja, via tal nome foi, ma tal nome, ja. Fali mai lau comment no tata Facebook. Ja, bete lau mai tata numero 12 lima lu ofatas. Tata to pese le fanga solo le tata proclame. Ja, ma no.
Ia o le nā Jerry, whaafongwena le tunu o le tātou siva tau le nā. Ia a le tātou tō Samoa. Mana ia. Ia le ngāta le tātou tō Samoa. Ia whape fo i le tātou manu Samoa te tō sulu lima. Leo le ata alo ma le au a Georgia. Ia le whaingon vaso nei. Ia oi. Mana ia. Ia o se tū le lei. Ile si tū le lei. O wafo le tāpo inga le tātou atinu i tamawhana o le tātou atinu leo le a sauni ta alo fo i. Ia i le whaingon leva yaso. Mana ia. A o tā iei pele tū langa le. Mana ia i le vaenga le no whaalongo mai whaaso a tūfu e ma a siri ala e le tū langa i le haka le simatau. Ia wale haka ia le tau e New Zealand ia o tātou le. Ia Maori. Ia o tātou simatau le tātou whaingoine le tātou. O me mana ia ila mata ile o le fetalia inga a tonga ma Samoa ile hak ile simatau o sipitau atonga. Ia tu sei umana sautonga malolo tātou ia a uma malolo tātou ai fai mai tonga sa ole le to tele la ton fai mai o le final talonga le tātou ma tonga. Ia ai o le tulanga mana ia le vaenga mana ia ila mata malo talonga wai lo tonga wa malolo ia wa paufo wa malo tātou. Ia toi vai atua ia toi o la tātou si i mai runga lea ia ma fea ia wa mantu o la tātou umaika ta alo umaika la pui ni Australia. Mana ia tele. Ia mau te lo se o nga tāua mo tātou fo le temini. E o fo lai solo e tātou vai le temini. Ia isi o la tātou tonga le si tu a Samoa le si a so se fe au taua mo tātou mana ia tele ia ono tātou umo a World Pacifica au ta ia le vaenga le tulanga o talonga ia mo le silfile tinu mana fo vatu le taimi ia le tulanga le wa fo fa mo tai au wa le ngata wa mo ti no lava ia ma le fa maunia o tai au le a tele na fa ia solo ta vale le ngata ia o kilani ia maso se vaenga o New Zealand ai mai se tātou Wellington e mauti noa lava leo le a tele ia solo ta avale tai au o le wha manatu la mo tātou ia sauni e o tai au le malai vaalele tātou Wellington le o tai au malai vaalele ia vave a wha peo lau vaale ono o le taimi tonu ana o le a pisi e la wala poloka e la wala e le ngata Wellington wai mauti noa fo e la poloka fo le moto wei i solo ta avale tai au ia le ngata lai Wellington ia fa pe foi por rua mo se vaenga o nei Wellington ia le ole a tele na tumu i foi ia ta vale ia ma e mo tino la foi poloka la wala time fa pe na ama ta tu le ia le mana tu e tale lima wa mata ona poloka la wala i solo ta vale ia so se vaenga la va ni se amese au kilani mo Wellington wa pe o vaenga yo New Zealand le tele na to tele le au tapo e Samoa ia le melea ia fa pe ona e sauni te fai malanga ia mo Samoa ile so ata ole fiafi ia tau lava ia fa pe te malanga ile valu le po ata ola va e tau ona tare fa wa ia tau na fa tare fa wa tau na tare fa we lu ese tu me nei por rua pe fa pe nei por rua fa pe te malanga na le tau le valu le po ata ia la va ia ama ia ona e mauti no la vai tale lima o matua po loka ia awala i solo ta vale ia ana ia tel ia ole fa manatu na ia ana ia o te lo le fa manatu e mo taia ia o te lo le tatu ma la umal tulanga vo le saunga le mu tulanga va pe ia o te lo ele se mele anga fa ingol solo o se mele lei o tatu lango na le tatu au ai ia le tatu ma la nei atunu ia o lunga le tula forno e tatu anga ia winga ia o le fa so swani na le tatu ala le ia o fu o valo fia ia mala e te soli el tula forno ai ia tatu anga i lunga le tula forno ia ma saunga le mu ai fo ia o no le o tele me tupu nei vai aso ia ni so ila to le ia ele se me sa fo tale tau tupu mo ia na o mata ile solo ile aso veso te nek ia te lo pen la na o tu mai no mata mai luma le fale ai wa ia o mantu o ni so ila to e va to fo ia la fa swa ava ia solo muli mai alta avale le sia li sawa pingil ta avale le sia li ile tua le anga ta avale ia wo so nei fa fole li ia wa le fifia ia no fa pelo le ia le wote ia fa le tonu fu ta avale ia le na o mai le solo ia wa o solo io te le la filologia fu la to mo ai o se me le ia ta to anga e pe lungo mo le saunga le bu ma le tulanga le
ia na imfai ona mana ia ma ia ma so ane fo ile tatu au ta ia i latu i te iloa la tatu te langorango ina le tau whainga le afia nani o le asa u siri fia litas ea e la sta le tu langa ta longa nani ia o te iloa e whinga tal ta longa ai o tai e pela le vainga le soifu o le wha mua saunga le mu ia sa o le le ia oe mo tinoa fo i hata e au le afilongia fo i fia le tunu mea lea wha peo na e te sauni e te tau mafa sau ava malo si tai au e alu le ta ava le so le ai e no tu ala lo ai am fa manatu atu ta tu tua le tu se e o le fale se o le fale se uma le solo ai au ne e tang fia le ava malo si ona e alu le ta vale ona ya afia ai ia le tele ta vale ia ma afia i so i fu tanga tala o le solo ai tu pe ia lau ia le vainga na te fia tau e no la malo si ia tu se e lo fale fai ia na ia se tasio tama na mafa aso na fasilingia sa fesa tala no mai au na fi matala tona vai mai ma na ia i le fai ngol tatu solo le fai ana fai mai lana fatua mai ma na ia la pe ana fa pe e pakata avale se metas ai o fai sa vali pe sa vali vo ile le sa vali ai le fa ngai na ta vali ma ia ma na ia vo ia langa e le te lola e mola to nga me vo ile le sa vali ya fi sa isis vo le la va por sa ia pe ma fu ona tu mu va pe no lai o ta vale ia na ole fa mana tu pe ia le ta tu tu na sa ngale mu mana tu e sa na sa fa isis ru le fa le ta vale maluma le afi ta vale sa fu ina sa fa isis ile fa malama fa malama fu ile ia mana ia le fia le ia o fia fu ile le loka ile leo ma mo fu ile sa ta ia ia ai o vang fa pena na fa mana tu pe ia ai pule sta fu ne la lo na fa ia fa to ai lo tangata ia e fe lo ila ta vale ta ia ia te lo la o ile ta sino ta no va ngala e ia lo ma so salonga e fai se polo ka le ta ia ia o te lo stu la fa pena ia wa te lo ia le sa fa pena fa ile polo ka na ile le solo sa fa ile polo ia lo no winga le fa pena ile ia pe mana ia lo ala le ia wa le siva nga le sa ma le sa ta tolo ia ta vale wa matua i fa le tonu ia pepa ia sa fe wa ia no winga o le ava no tonu ala na le ala su e tikira atu langa i leo la to polo ko ia ai ma fu ila ona tele nga luenga leo ia no le sta ia ta tu la fon ala ta tala mai e fai e ta tala mai ia solo ta vale ia ina ta to nga lu fa ta se foi ma li malo fa fa ngo fiel foi la to nga luenga i te wale au dia se sila sa ia ono tu lang fa pena au te lo le il vala au lu tom fai mai te lo postanga ta foi le fia fai mai le si va tau le man sa ale to sa mo ia fa pe foi te fia fai mai si va tau ia e mana ia te le ma muri foi lo fa nga ta to ya talo fa ne la te ta to vala au na tom fai mai ia ma lo se foi la fiora talo fa lava Malo sei fu. Oi. Ja, malo fu Mali. Malo sei fu tieni malo ngadi due calo fa. Malo tasi. Malo li. Mai ol tina matua. Emang wiya fa sky. Leva fo yaso le. Leva fo yaso. Yoi. Sa ole leva te fo yaso le. Na foi mai Samoa e fa sa o tu ina le fa tel talia tu so le fa to o dua masina le to mo mistala ya te fa pe po e malanga po il fa le ma o kai lo nga o malo fo me si o malo wika ya kia e wale te ya le uma na po ya u fa manga lo o i lo me nga fai malo si fu malo lava malo io malo ka fu malo mai le to pitano le ya vai lo fo e pe ya ma lo sa o inga ngi ya sia o pa wale o le hot issue le wakala ngo ai sa mo a kwa sa o le ma tu ya la ka pi Australia ya o me ma sang ya o le fainga wenga fale ya wa vive la fo le la ko ti fo sa le malulu wa sui kau moi ia sa o le ia pa wa me o le me silina mo o tina matua le ia le malosi ia fa te fo na fo wa vili mai ta to we va fo le ia o ia ai le ase
tūlanga o iai ia le tāpenanga fo ia o tō wāru te vai no atu tangata le po le aso sa. I le tangata leo mali. O mata nei le TV. I le mato. O mo atu fo i live o ia sa mai sini au stari wa sini la lai mali. Sole e pito i luma. Te longo fia mari o sinane. E pito i luma solo fo ia ta mali fa pe wei taro fa ia ni le fiu su ele. E mo mai tamai tile ta fa. E mo e sila theory. Man kuala o le ngala u mai ale o fai fale ai ngai ngai ia e fai ale solo a man kua u loko au dua ta cemetery. Ele o koe whakamala mā ko inga i le kia inga ma le kingi whangu ingu fo i lea. So se koe ngā kingi whangu plastic. Ia e a luala le solo ma fe e ka ba le ala kia lo via piki u ma o kingi whangu. Ia e vai la ia e pe kolu e le wha u kanga kingi whangu ngā maua ngā aso. Ia walu no kongi masinge whakau e kingi whangu ia pe maua e la udua se lau ka la ni ngā fia. Ma na ia te leso. Sao ia tangata e alua le me maua i le mea. Alua e me maua i mea e o lai. Ia ngā o whape o kai au kingi whangu teri mo ma whau i atasi. E sea. Anga ngei fo de ngei a kungu so mangu e kai au kingi whangu e va i tasi mea ai koko e angai ka ngā ia o le kama i kiki sa whate ngā ia ngā ua sui. Ia. Ngā sui si kama wale le ia. Te le suinga. A wale koe wha ongo ia. Te le suinga. Iyo e wasi ke le suinga. Pipi ia kulo ia oe o vai a kua o ngā wale a fule ingoa. Ia le lua whewhewa i masikama. Ngā wha solo ai le whare pui pui. Le ya fainga o le saunga le muia tasi material le meolo fai le solo awa angei singi ia wa mako ele faonganga ia awala e fai ai solo o ngai e poloka i makauria singi tasi material e usurunga luenga kawanga e alu i le kula pe a fainga fai ngai poloka ile fa akusadia le poloka o kouinei e la mangkua ia paka ke o ngei singi o ke le o paka ka alo ia ke la ngonga e ko kiki piol malai va ale le ako se si paka se kasi ngei o mea langa ave kua fai ele solo oka ke fai ko le sao ngale munga pisa o ia la ia le poloka ise se awala ia ai banga fa la ko nga solo mai ka vale ko le paka manga solo i fa fo kai milanga e makua poloka sa ai fo yala si vai ngo Australia le meleng fo Samoa ia le ka ofio fiale o ka mai ki ngola wala ma o pe o pude yala ko pe ala solo sa la idua ia o le manga yala o le fai fa pe cherry matas ia i fai paka ke le ame o ngai e mangkola o ke la ko ya o malau fali ie ngo fo fele le esa picnic mo le ainga la fa ka wai me ai ngai lo nga wala fa la vela ves ka kala fa nga ka kaule wala ala wala nga lo ma ko fai ai solo nge mana le nga vai la ile fai ai maleti che fai di nga sisiva ia o le pool ia wifi ai ka whakawhai male lakua male pūre kua yo. Ma pe o tau e pisi te leo tau. I nā sini. Iyo e. Sa o le le, te kere mako. Ma ngai ale ala e mako mawafo le breaking news e wafai mai fo i. O le wa puki fo i le kako return ticket lako o mai ai ngai e kako toa pea umare se mi faina. Okay. Man, sa o le ya. Ia wa pe pito no le te le tamo tatu to Samoa. O isa. Le fatina, wa tasi le fatina tatu au to Samoa tina matu ya li. Sa. Ya mangkua o ngai ka maki o ai fulingo o Jerome Brian Steven Pio ka maki a kuinga i mako pikongu. Okay. Ngai ka maki le ya o ka maki ngai pe me finga aku vai ngai asi ko Brian le so kwa Steve le so kwa Jerome. Ma fio ka maki wo ala ko. O si foi a kai meu que vala o ka maki o mai lo mi ka ko vai. Ia o ka lo ngai ka maki lo mi.
Manga ia karosia ka alonga ngai ka maiki. Ko fea la vale me ia kasi ale me kasi mau ka maiki. O le saonga le mu ka alonga e ia ngai o la ko ainga ma fa lau. Mo e fa ia ngala pe malo. Ai a saonga le mu la ko ka alonga o le me ka ua le nga. Mana ka dia ko la ko fa nga ma ko ainga. Mana. Ia, o le ala sau fautuanga fa atina matua, foi le I alo mata mafana o tatu tinu. E mesi la tole la sau ni solo wai e tele na mana ia tangata lau ia lau si ufonga madi. Wai loa umo e tangata kilani ma Wellington so se vai ngala langi. Sa le ya o tasi wai loa umai kangaka. Ia ngai ke alua mui ya madi kangaka. Ya alua le foyanga di mai tele fai mai de fai nga o madi o tasi de fai de maku. Ole no fa o te ta ua mai ala o ta ua mai foi man. Ia, sa fo tuanga fa tina matua. Ole fulingo. Manga ia melinga ta ua o lua. Ia. Ole fa nga inga ava malos. Ia. Ia manitua ole meta ua na ta cemetery au fa nga inga ava malos. Sa ole. Mai ia soso ese maraka mai ki fale ali dinga o mimika. Sa ole. Ia manatua le lei o le support. Ia. Ai le o le deport. Ia. Ia. O le support ai le o le deport. I aku fo yama wani au ki poki nga. Ia. Sa ole le. Ai ma le awal fa nga le ava malo si se a makam ango fo le TV. Ava malo si lo. Ia. Ia aku fa kau fo nga ava malo si o ngai ka mo ka le fale. Sa ole le mai. Ke nga ku pe fa polo ia o le fa ka inga la alu la ko se furuka la ila upusa. Ai a fa ya kula ngai ka mai ki le ka ko susu ma se ma ko wikipiki. Ia. Mai fa ya mam. Fa ya mam. Ai manga ia ai fo tonga. Kala me o ko wa ngai fa lango ko yo ko fa kuanga. Tai mari. Ko ku la lo mari ka longo. Ia ma a fa pefo ia uma le solo ta cemetery. Ia. Alua o le ko fale o ke ka muri for ka vale ngai ke manga o ke muri. O ila le sau no sa ia Amari. O ile sau no sa ngai ai. Fa ia ku ia fa ku le ku e o alua ka la ko fale ia me te ia ka ngai le o ngira ko kai ko lua. Ina o le ia la ku la ko fale mo le dei. Ile mu. Mana ia. Ai alofa ku ia o lua tasi. Mari, tu tasi ale fesiri le fia. Ia, tasi ale fesiri le fia tu o le uti loa o ma sani le o le tangata sa fia onga ele ngata I Samoa. Sa fia onga fi mo au la kapi mo mo au soka au voli so se au sa fia onga ma di. Ia. O te masan le. So se ta alonga sa fia onga ni tina. Ia. O le ala te fa fesiri e tina ya mali. A fa pe o le fia onga le to Samoa. Ia. O le asa upu muri la fai tama ele sa uni mo ta longa taia. O le ani vai le ta u te tala no ai tama e te le tatu au. E mai se la semi final. Ia, o ani vai le te fautu ai nai tama. Ia mangkua fo ila o ta simanga ia lo sili. Ia ese ari kai mi sa fa malo se e coaches au yaso ia. Ia. Ese aso ngai. Ia. E coaches la fia e wa online uma wa faingo fila I ke fongi uma kama. Ia. Wa maka kama me ia fa ya kuingei. Wa maka I Samoa. O le sikala le coach na faio nga ave iskama. Pe nga fa peo ka ikau. Pe fa peo o le coach. Ia o ke fai kama. Manga kua le kapua inga la kungu. Mana ia. Ia ko manga kua le kapua inga la kungu. Ia. Ia ua fewa I kamai ki kololi o ngor kapua ia o ko faise ai mor kapua inga la ku ia mai be positive ave ese le ia faido ima pikti ia wala winga ngara kala wa online le uma waido e kama me ia ku kupu nei ia la wala ko kilo mai ai awa ke alo lor kapua inga la ku uma ia le le ma fofau ia mau ki ngoa pa ko tasi koe oso foi de la ia ai la cherry ai le mo tangata sa
sa fa ya o mo au e tala no ma tanga sa fa ya o ngai au matua e mal mana le ia tina ya mari wa le ngo ka fa ya o ngai au okay ia ka ke la kwa le fa le tama ka se au maita si la so e fa mai e yo si aka o si ka ka li I da fa le ma ku ka nga le e ma fa ya le fa alo alo fa ku ya o go te ni no ka se alo fa mali ya tai la alo fa mali o de de fali o makanga nga ngai de solo kwa makakai au ia le alo fa mali la fatu ya fatu fo ai la e ya ya tina ya mali o tanga tai e ata mai to e poto poto e fai mo me fam talang tanga ta fo e so se vai nga fa le leoli e me chini ya tunu e tele fa monianga so se fa monianga vai mali le nga te stadia po nei e pala ya alo atu ha saua se refund se vonga la mua nei fa fia ngai te me le uli tato ma futa pe era tato tua ya o e mana se va tu nei fa ngai alo fa tu le sunga ya yo sua just teo e fa ma lo la vale ma futa mai fa pe foi ia le sunga ia ia ile Tavita tusa ui soni fai la unga Tavita mantua le tatu talonga taiao ta polo i fea i pitone ia se o halu lau te mata I tare wali o ile le tatu taiao ia se o mata lai tare wali ia pe ia tare wali ia le na one tava ai tu ai lungo pen tava ia ni pe ata ni tare wali pe ni mo le o polo le ala to mai tau taiao ia le mele ma se no le ori fa ma ina na yo e mal tu e tai de si ai poeres ja ja ma fo sunga le sa Samson vai la unga fa pe tau le lei au afu vai ja tina lo to ma o ia lupe telo ta no falua ja fa pe fo le so ya ava vasa le ulu ya via ma futa mai America ja ai fo inu se ava Samoa le ri le ja fa pe sunga ui contei iu ya ma le ftaringa si la esi montafa ya po filme la ta por le taimi ya ma lo lava ya sunga Bruce siale ya ma lo lava ta to we vai fianga fo la mua ya mta to tsa no ai fia la mai foi la mai se ya piti mori fo lo fanga ta to au el what to ta to programme ta lima le fia ya telel taimi ta to mafuta ya ai ma nei se ta to pese ya lo fatuai ya mo ta to no
Solo, ia Samoa lo uatulu. Se I vai mafianga, ie vanga atene matama. Olo sisi vai mapepese, matata la tolele. A oma e mane ilano ole di, na o umasia ubele. Wafa apea ona lawiloa, ile lalo langi atoa. Walai ona to atele, le au mai mo ia Samoa. Le masina se I esusulu, ia Samoa lo uatulu. Se I vai mafianga, ie vanga atene matama. Olo sisi vai mapepese, matata la tolele. A oma e mane ilano ole diu, na o umasia upele. A oma e mane ilano ole diu, na o umasia upele. Le fafianga mai le awipese le rubber band ia le ula tu suina mai ia le pesel na le penino tia fau. No o tolo I mataut. Anaia. Ia umasani mata tau le tolo I mataut. Vangana tangata fu le ia onga ia pia ma alwane ia pia ia na te reiron me ia le tolo I mataut. Ia. Ia na ia na nei fafianga fu ia su filo ia tu nei taimi. Ia wala fu fa fonga mai mai le tatu atino. Ia I le tautua nei le si fonga le laumua I Wellington e le ngata le ala leo le tasi ona tesi ma le tasi famo fa pe foi lunga le tatu app ma lunga le tatu Facebook ma le tatu YouTube ole uto e fitu minuti ona tale o le tula tolu e foi manatu na ua anga ia foi le to tele ona matua e piki na fana wa onga le nei taimi ia wa foi le tu ua yo onga ia e mai sei ma na vai mai lo ma vai nga le sifi mai le tau na ale o ma na vala tolu no winga ua ama foi na pisi la wala le taimi nei. Anaia, ia o le tualaro lava le tatu ala leo tasi. Ia, ina imwhai ona marupuipuia ni tatu whanau, aso wharaile le nei. Ia, maa lo whaftai fo I molil whaftai nei tatu mātua le latu ngaruenga whai le aso ma le aso. Ia, o leo le ala na mwhai fo tūlanga tausanga. I tūlanga ia o ngar whanau. Ia, ai le tu ua, ai le tūlanga o le
ngaluenga whaatino le whanau i ia mātua i a lātou whanau. I le momoli ina malpiki ina o lātou whanau. O te le pena e sila fia le mele sa tupu le aso tala tōna nafi. Ia o ina iau tea. O i le sa le sa poloka i le tūlanga o le. Ia. Sa whaatino ia wa o nā le ni nisio le whanau. Ia te alo su tasi sol le ai alua tūtala fai mai o mai wa tuta mai tia. Ia, o sau ai lola ia ia te longa e le na wa wa. Ia. Te va ai matua mana. Ia si matua fai ngaruenga foi. Bona tia ia ngaruenga ai wa tu matua pau ai me mana ai matua. Po wa malu pupu ia la to fana. O me mariela, mātou la sai le pito le luma le awala. Se wa ai nana mātou mātua, nana mātou wa ai atua la wa solo mai tamaiti le alu fo ile le iau te le tu lai au mai e leo. Ai wa ile alu le solo, tamo mo e lo no winga. O le sao mafau a fo ile le mātua. Ia wal temina, ia wata fiu ia mātua ta vili tamaiti fo ile le pa wale me mana o mie po o tūlanga saunga le murwhana. Malale, isi mena tupu i o leo? Ia, tu sa o le mena tupu sa o meo checks fo i mantu o le ua a mata ia tūlanga suenga. Ia, o la lai masalo mia hua i eile tangata wa whamatau. Mo meo whamatau fo i. Tu sa o luan whamatau le suenga o luan whamatau fo le whaifa le o le mea o le mea lea. Sauni ni suenga. Sauni suenga. Ia maltau fa matau fo ile ina ia mana va vela ia wana i vese suenga ia se vai ia ai mantuala po le ale me fo ile mo le fa tala sua fo ile ia tatou ni oi ele i umia wa tu leo no wingan tam fail tanga tala na tau fa vese le onga ina ia awaina ia o ni finish me tu la fa pena ia da la le sa le wingala pe o ta o tu la ngalia a wani ma fo ta to ta mai se ia fa na ele o mana ia tu ma tu ia vai tu anga luenga ia o istanga to no vai o tanga te fenga luenga te malai va ale ia o istanga to la te fenga luenga i Wellington tu ia anga luenga ia pa wale me ia o fu tu aina o mai ta vale ia pe tu langa vo le ia ma sa ia fo leva no tala no fo fa na ina ia malu puwa ai leo tatou wa ai le swinga le wa sawa nei le taimine ina ia mafai ona malu puia pe ila to ma ia e ta o telefon o me ta wala ia mana wa la tala fu na sa fai va tu sa o pa wala me ma u mana o ai ia vili atu okay oi ai fai mai lo okay po le ala le pisio leo ma pisio al me si di lo mai lo le o saunga le bu oto Mana tele na ifa manatu ia wa fo ina ifa na ia wa o mena o tutupu. Ia o tutupu i Amerika ma o tau no fo i Amerika ia fa fa pena ia onga ia fa tai mo ila fo tele tau fa mata o le ia tunu olo ia ifa na wa onga ma onga. Ia ele ilonga tupu ele i tupu ma le onga fa la tupu mai. O ta o tonu ala le o ta o fo va nga le. Ale na fa dia tu singa le newspaper le New Zealand Herald. Ia. E se tasi fo o li i Talavo. O lea ua tawhia ni leo ma whai isu ngai au kilani. Senu au kilani. Ona ua maua nei o lea li lea. O vahenga fo ile au tu whaalawe lawe lea i mai atunu i fafu. Ia. Sa e tu tonu. Lau whaatu whaalawe lawe. Ia. Pe masani o nambata mata tangata lea i ngai o inga tangata na o lo whai tangata lau te leo atunu lau whaatu whaalawe lawe. Ia. Ia, mawha o Sofia i longa na langona fo lele mana o fai. Mana o mane fo fa tai ia vaenga ia fai mai. Ia, ai fa melan fa matalanga. Na ia le tangata na tala noa male li i lea i lungo pe ta fai langi. Ia. Ai lilo mana to le li lea. O le leo na New Zealand. Na ia. Le tala noa i le li lea. Mana fuanga la sa ni fai ana fuanga fo lele. Wale o sofa ia o dasio vaenga i o kilani. Ia pe o le whailo mai ia ai o le whaaringa la ina ua maua ma ia tau pupulenga le lilea. E mana o na te wha o ina le ma whaini ana o sofa inga fo le mo tangata e lini tangata mo salemi. Ia. Lono inga o tangata mo salemi tangata lea. Ia a lea la e ua maua nei ma tawhia nei leo. Aua laki. O lea ua maua.
ma tau fia ai manu e tau nu lava ia le so fa inga le ile I au kilani ona fele to pol mele tas le sa ultala le onni a voyo so la so sfutas nei nei asutas a le ala no fa lia fa mai o le aso valu se tema tau sanga talu ai ia na fa matu mai ai le polo inga le su ina ile fale o le ile lo inga o le vana mai tau le o ma nga ile o le ia ile tua tusi ma le fale o tangata le su ina ai su atu le fale o le ile o lo ia ma penga fo ie sauni mo se so fa inga o kilani ai va ngala yo o kilani le sa tu e alu le so fa inga tangata le o le Auckland Town Hall ia ma le Spark Arena fe fa le arena le pe se Spark Arena o kilani ma Sky City pe Spark Arena la talata na o ile e tonu no fanga ia na le na ta penal tangata le alu ia no so fa inga o le na le Auckland Town Hall o le Spark Arena ma Sky City au kilani le tau mele le tau o lona winga wa laki la o le ova ve maua i le tangata le e ele manatu o le tangata sa tu ton pos tangata mosalemi fo ia e whaftai o le ua vave o na maua tau fia whailo isu enga ma nei ele i tupu mai ia atato wa ene la le Sky Tower Sky City maua lunga vo le lono inga awhaisi o sofa inga ina o ia ta ilo fo ile whalawalai fo ni tupu mai Amerika la sos futas ma nei te le va ngale o tatal noi mai ngale ta fa so le atunu ia ona o tolo pulo mai mori fa ftai leo illa to ngal fa te lo le te mile na usa wel mele na tupu ne ia tia o sa po le nei fa fa elo o sa o te sa o si to mai ta leo na la tu va la tu male la o ma lo si polo kale awa pa wala me na o fia sa o sa la ta sa mo le to la ma fo sa mo fo le pa wala me ai sa ma to fa sa no ton ia fa ftai fo leo le la to ngal nga fai pa una va nga le sa man pui ia ma fa ma lo si mai ana fa ape tupu se me fa pe ne to tele leo ye ton ia ai le tele ni leo so pa wala me o le fa tino pe la to ngal mo le to le nga fa ftai tele la vai ali ma mai tai leo mo la to ngal nga fai fa ftai fo ma tua mo le pikina ma le molino to fana taimi nei ia le tu wala onga ia wa ile sa ngale mu pe o sa ngale mu le ma fonta ta noi ia le wa wa to fa tele ngal ta por kalam ina ia fai ona i lo pe matua ia le tatu lapta inga mo la to le aso ma le aso ia wale man puyo ne tatu fa nau alo fa tu mo auto fa tai mo ngan wenga le ro to fa tinoina ia le o te le tolu nu minute tasi ia na tu na o mai ama tu o fo ia nga fa nau ia sa ngale mo nga wala fa talo fa tu le sunga ia kaisa lina ta mati tu funga ma futa mai o kilani ma lo lava faltua ia Ivon pu fala ula hokem ia ma futa mai Hawaii tene mai o Hawaii aloha ia ha fo ia le sunga tu sani miti risati ia tamale ta fa ma nava ma ta fa sati ma lo ta fa ngal wenga ia le ase me ia ava me ale pule le te puno ma ta fa fe no telefone ia pia net fa ngal wenga le lo wan le aso ta fa sati ole sunga ia rec fam lo ma futa mai ife Samoa oi ma lo rec ia Manu fo le solo te Manu fo le solo le afia ngai mo to ina ina so ta yao ale Jerry na tal peselea ia vai fo le time ta mana ia ala te le o eta no mai le so ia lisa ti le me e sa o le su pu mato mai mau tu pe ta mana sunga sinulu Paulson Alo, va pe fo ia junior so ma lo lava. Te lava le mafta mai. Ia tatu wol pesele le o tele in sal time nei, me se te ve lio. Fa tai lava mafuta mai Melbourne, I Canberra, la mu Australia, sunga tailo au. Ia mal sunga elia lo uta ta sile ta fao. Ia te ropo ma nava, ia I fiu passe fa ta di mai, ala ta fa elia. Ma lo se fo elia, ia manu fo ia nga luenga to le yaso. Ia ma lo fo le mafta mai, tatu wol pesele. Ya, se tatu sue ful fa longo ate. Manaya. Ya, fa pe fol to fin, fol to ya to sivi to le fo ta le timu, ya neru tau manelei. Fa fa tai tele lava le mafta mai. It's gonna set us free. Then it's to bring out forever, bring out forever, bring out forever. Hey.
Ya rai fafianga su filo ni te me ole uli ia mana ia fu nei pese ia. Nei pese le ole o male pelepe o mata la tala le so tanga. Ai sa oi malisi. Ai sa oi malisi vai upuna fa mai o lo a inga o feita ia ita. Pero no. Ala sa ulo am teru ma fu anga le on feita a inga va pela oi Mos fata te inga. A pela oi. Na ma fu anga le on feita ia le to wa inga ia te oi. Ela feita pa le ana ficar wiga. Ja va pela le sa fa pa sta di me. Wa le pese le. Le pese le te fa ngoi. Pese stanga te volele mau paolo se tulo. Pois stanga te volele no fatane a se tulo le ainga. Le ala o fati de pese le. No fuma fatu de pese le. Le isana ia va ai tono le ainga. Ma tulanga o yel maftanga. Ia no minga. Le ala fa mai o male pele, o tere me o male pelepe. Wa analisi upure sao male pelepe o matanga tanga e matanga tala. Ia matanga tala. Ia no minga ala na feito. E mane foi pe atu e mane matanga tanga. Wa ta o matanga tanga wa mata ona mamulu ta mata mamulu atu. Ia. Olo no winga ma fu anga no ko le se fe we fa. Sei mai ni fina ngalo o tou ia lua petelo o si lulu. Ta amai ale ta tau da pia. O loto masi mai o e dia la lo o tou ia lo te mana into tadi. Na ma fu anga le ona. Ai lo vanga tonu na le fatta ko. Na le ma fu anga le ona feita ia ainga ia te utou. Mo te fa te inga. Ia o tou ia mai mo mai. E dia la lo uta o lua petelo o si lulu Palton. O loto mama ia o ai ia o masi faleva ai masi lan me alai an feita ia ainga I latu e mo polo o ma fanga le an feita ainga latu mo polo ia le fe meli stala le me an feita mo polo ai cheli ia na e no ai si vanga na ia o to ia ku pizza po as o ma fanga le an feita ma ia ainga vo le latu mo polo Wai se. Ya wa tono mato ai ngalitas. Mo o le isati la ma fanga len feita ai nga te oi. Ya o na mula ulu sione. Mula ulu la ma fanga feita. Se mo ina to fina mo ina to la ngona to manatu fa tangata mo le tangata e fo atu tono ai. Ya mo o le neru tau mai le la ma fanga le on feita ai ngai. Ya I tangata mo le fo atu tono. Ya aida, ya ne. Ina vanga umai mo mai. Ia vai e fingano si lulu, foi mai si lulu. Ia o le finga luenga. Ia. E na o ta fa la vai le se fe au. Ia. Ma na ia, sa sina le vai le on feita ai. Ia. E fa mai ia o lu petelo. Ia. Mai lo no winga musu e aran feita ai nga I tangata voi le. Isi tangata. E fiu e tu le vai. Au. Ta ele. Ia sao. Ta sina vai nga te ro e mafuai ona feita ai nga istangata. Si we tu le vai. Le ta ele. Se fono lo minuto te ne tu la tu si fonga la mo bani tone. Ma lo la mai yo o le ta foi tau tatu tau fo le neo ia vai nga tatu tel no yai ia nga fo ia manisi fo yo vai ngai pe foi ona mai tau atu foi lo tupu I le ngata New Zealand nei fa pe foi isi vai ngal lang ia o mai tau ina foi ia mai se ia le atu o lo fanga solo pele I le mo a pole ali un ole fanga palo tale malo te America ia le sa fa na ia le lo a pole ali po ai o man malo ia o le ua se fulu minuto te ai nei le tolu le sifonga la mua Wellington tatou e vai foi tatou musika o le uli ia tatou tala no fa tala fa foi ia Aaron Silla ma lo lava le mafta mai vai te lava o la tou ia fa mai e mafua ona feita ainga no le ta ele e vai e longo fiel tanga ta la o la soi fuanga la o la ile o langa le ala to te lo tala va tu tina matu ia tu CV to le foto timu ma lo lava tu CV ia malo foi le tautua foi ia inisi foi onanga lo tautua ai ia na to foi le fatalo foi so ia John Wesley so live ma futa mai ia malo kan no riva ngal fiafse so ia ner ia ona ia vai mai ia isi vai ngai ia ia o ta abuio mai malo sil ta sa ora tani sa wa le tangata na ona le olanga ia na wori ia pe foi le sunga Mati and Roof hakalo
Whinga ia isila. Ia o lea ni whi au. Ia e pia o le tasi, o pia o le au ngā lea. O le lea le whesi whi au. Le whesi whi au. E le leila pe ale whesi whi au. Ai ela le si whainga lau te iloa. E ma fu ona whita ia a inga. Wale le i la tau fu ia mau paolo. Wale le o le fiu e su e le tupe. Ia. Ala wala fu Samoa. E le whainga e la whatu tupe Samoa. E la whatu tupe Samoa. Ia, lisi wahanga nā, nei tate iroa ita ia mawhai, ona whai le ia e pulea le urungari ia le whaingon la uta. O te le ino lan mea lea. Ia, māloa, māloa, tātou tunu, tātou e vaiva pe, tātou weva se vanga fiaf. Ia, ia, mana ia, whameu lapo. Sir. Ia, ite se lapo. Agai māloa sa lemo, māloa lava, tātou o le vā, a mawar fia, ia me kisinan tāua. Ia pinga ko wa makua mele ia o vele go fa ei o yo simo na boa toda de uma tauta siba de gala por me tia e ba wa pa pa pela sa pa no pa na la chala o so por ti siba ile música o shaki male ba ena di chibi na tamba yo se pesa sei siba yo la tona sa
tele isau ise umukuka tele isau foi se pangu tusuka na osa wia te oe o na ole tapa ai unga ole pa ai foi ponga le wanga mosua ya suma no ovilo ai na le pengengo ngengo ai o lua matama lo tina o la mutu na wilo ai o upo fa amatalanga o upo fai fai ia te a wanga le tosi puni la au a o utu tu mapea a to popo wa pio ai le a mo fau ai longa te lo alo upa ano no o te no voi le so atoa wa peito se tama i te nei titi le pa amomo e no to moa wa peia ua se pui mu i le pui no le pato anga a o lo e ta alo ane iau pa anga ai pai a masua pala pala Sole tangola sipuni tangola palusuka ta uale wa uma le falawa matale pule oe pepi ni fuka o tele isau ise umukuka tele isau foi se pangu tusuka na osa wia te oe o na ole tapa ai unga ole pa ai foi ponga le wanga mosua ya suma Whatever on the we know I ngala bai ngai ngala api polinga to te pue pue ata mafe asa mi ai pele ai so ai nga ate leilo mai ole munga la tau fala la to tapa a ole nei wa etani ile baila a malie ai lo tina wa malie lo ulo toi na ufai ungalea ua outa o lima i ai ai wa e tanga i mai i lo ula poa wa le manong i laua ai o lo upopo le tele tula pono au o e lamana e tolo tolo ma lo ulu malea na o unana lo mea ai na lafa Sole tangola sipuni tangola palusuka ta uale wa uma le falawa matale pule oe pepi ni fuka o tele isau ise umukuka tele isau foi se pangu tusuka na ousa wia te oe o na ole tapa ai unga ale pa ai foi ponga le wanga mosua ya suma Sole tangola sipuni tangola palusuka ta uale wa uma le falawa matale pule oe pepi ni fuka o tele isau ise umukuka tele isau foi se pangu tusuka na ousa wia te oe o na ole tapa ai unga ale pa ai foi ponga le wanga mosua ya suma ale pa ai foi ponga le wanga mosua ya suma Le siu whangmalie o le whaletua i a Melania Fido i a aolona suafa lea lea i loa ai lungo upenga te whailangi i a o Wing Boki i a na ia mana foi nai fafi fianga fou nai sui foi fa longo Maria wa me o tupu le o me o tupu ai nei mo la tu ia mai mo lungo tatu Facebook mo YouTube ai sila nei lungo le ataria te ilo ai le si o manga tonu le mukuka sa e te mo atu ai ia vai ngole tafu le afi ia o le matatu ai ia o le fanu suka wa vai le fanu suka le ia vai upo le pese tango le fanu suka o ta uma va ai la ia o le
O le whala mata lea. Le na whai puka. Pule o pe fia puka. O le siwa hanga tāua hoile. Pule o pe fia puka ko pai. O le siwa hanga tāua. Le na whai mai le pese. Me te le isau se whon suka po te le isau se ngā langa usau ia oi. Usau ia. Ala we eru e whai telefoni ngā mai mai. Ia paula nā me mo le ufa tu sana maftanga una mua suan. Ona mua suan ma el maftanga. Ma ne te e mo e ma ri fa longo fo. Ia o mori fo au ta u e mo meo I pese o ta to fa longo ia mori fo ile fa malo ia ila to fo. O tele le ta le ni ta to tinu. Tele. Wa le siva nga tawa. Ia le ta to va ai tu nei le o langa sa. Le o langa le sa ta to mai. So le. Wa tu nei le kuka le fa me ko pa ia le fa tu ia queen poki. So le o to mana tua ia le kuka ia sola. E fa o puru fo ia le o mana o popo ta o mai tonu. La mo o ma to ai tonu le kuka. O le fata tau vela, o le mata tu ai. Ia o lango le umu, o lango o le fo le tai nafi. O a mea fo ia lue fala lava. Ai tu e runga le ulo. Ma le tato ulo la lea. Le fulua. Te no la o le mata nei le ata le Queen Poki fo ile ilo na kuka. O te ata fa atu e mama mai le kuka o le kuka tamasa. Ai cha ole le ya. No ole va ingala I mu kuka Samoa. E fo le mo mai ame mala o I ofi I ofi fo le ofi le umu ia o vaenga uma I o ma o le umu. Ia o le matatu ai o to va tu matatu ai le tu mai tono nga o le mukuka le fa tu a Melania fa pesolo o to mana tu le matatu ai so e valua popo ma ku ia tamu mo mai mo Io le si meta to le mukuka Samoa. Vai man tu tela tu lo sa fa. Tu sol mene mana o tatu tu sol sa fa ia. Tango sa o por fa fiere. Tango sa o por pulu dei. Le ma sa ni tele vai ngale le mai mo mai to ngam kuka la wo le fun pala le ya se tatu ele ina mo sua. Ia. Tu lo mai fo fa fonga le tu. Le ya ma se tatu ele ina mo sua I lo kuka Samoa. Ya le lo fa mai Queen Poki. Ia le maftanga le lo na mo sua. Tama ho la le o le tai au la so sa lo fai mai o mon fai pa la lu. Ai to va la au me lo tina mai. To e alu e to sa e. To e tu ni me la le af. Tu ya. O foi le lo mo li mai ai ele ole au ngana. Mo vai ngai o videos wo ia ma pese ia sa ngo. Tati to mata tu ai mato mana tua ia le so fuanga ma le olanga. Fio o le olanga. Ai fa tai fo le olanga le. Le olanga le. Ia le uta to mai wo ese fo le olanga le uta to wala ni tu. O te fia ole sila vai nga wala te o tirina mai pese ia mata mata. Ole sila so fuanga o te fia mana o te vai ai. Ole me vole fa so po ino le moa. Fai meira se pese ala fa so po mo. Po le foi fai turinga mo vo ie mo vo e sulu no fa pulo lo. Ia. Mo alta gata ia. Mo alta gata ia le o mo alve. Ele o mo alve o mo alta gata ia. Ia ele ma sa ni vai ngal. Ele ai ma se tatu ele ina mo su sa mo. Afa se vanga alta gata vo ele Ti pala. Na la te sa vo. Se vanga alta gata vo ele la pala totina. Alo mese. Ala tu mo kai mai o file. Vai ouch. Tu sai ele tu se ma. Vai ouch. Vai ouch. Ya le ma san le vai ngana ye mai ma wa. Ta si tanga ta afio isa mo pe o se vai le umitua. La vai nga ia. Ya, la vai ngana. Ta va su le sunga chromatic muri mualia simitone. Tai lava le mafta mai o I contei. Ya ma to mita ile ye mai mata fola ye masani ai tine ferua I mo meo hai hir si Samoa ye mata fola anga I malo asalemo ta tele la finga we isila malo lava le mafta mai ia le luas fu 20 minute te nei le tula tolu ia ta tu pe fa fianga le te le u ia fa manatu pea sa ngone mu o ta tu lungo le wala ia me se foi o to America na o me natu no pongi sa o to ia malo lava fo ile mafuta mai tato proclame ia manuia fo ia fo fuanga le fo I a fia te utou ia e mo tato New Zealand ia le fa amana to pe ta lo le fa to fa fonga le to fa salawino ta fo ma tala mai Samoa ia ona fa I ro le tato proclame muli le pe fo fa tini le la manga lu to fo ia ma le se Jerry tapu mana ia
Ia se ia pa ila foi le tulai lima lona winga. O tu ese tatou mafuta tu pe ni taimi. Se ia mai ala foi tatou tu le tulai lima le ala amanga lu tu ai male se Jerry. E te tala tatou le na Jerry. Ia, manai. Ia te ale fa. Manai. Tala tatou le na fai malo si koa. Oi. Talonga tatou toa Samoa. Talonga. Ia male au Englani. Pe te ale fa. Ia tala le tatou le na. Ia fa tala fa foi le sunga fa tangi sai vai se o ia na fa malua tu foi to fai wele o mai lo atu ia e malo lava fa te lava le mafta mai ia tatou o pe nei pese fa longo ni te mi o le uri wa tatou te mi ani mana o mi pese fa pe na te ia ma se termine le wa malanga me ngole wala ia vai lo sanga le mu e wa te pole tu langa o le la tam fa tu ina tu nei pese ia wa fo le fa sanga le mu ina mai o wa malanga me lunga wala termine tu langa pesi ia o pese la le e vai ngai mo mana o mai ni pese mo na to ia le la tar pese le ia e lo fa to mo la to ia la alu la to sifi ma ia sifi le fiaf sifi io nei pese ai vi fa suri uma fo ngai ile pele ya te ya ta ua pese o lo fa to mo au fai tutusi mai mo mai mighty
mafutanga e taru i le langi o usomani e whetau siari Usoi e moni ele o lau saini de malau tusi e le whape le lolo la ngona e momoli e upu suamahi e sufina le loto le tausau ia vanga ai malie a whenoa lo finangalo a tono le awa tole matuhu pala pala o le tamma o Samoa na ngā whaamangalo le awe tusi mai i le ta ele o lo loto e lafu a tamma o Samoa ua le alofa le tausala sa o fofona o te mana o i se toa ese e vivini i lo ulau ele foi a udesu fokako watali a utatalo fa ai goa ia o ele pepe se taui ono wanga lele chele ele oa se avetusi se uso tatele o toela iti et se fa se ke au i falaoa ai momoli i la pepa o alufa ele oa useta mai titi e ta ele tamu pisi pisi ula ta mafutanga e tamu i le langi o usomani e whetau siari Ulata mafutanga e tamu i le langi O maua umamale ave pasi What
Le se fa maria le sunga ia au mua ne ria ia maripese wa faingo ina oh my darling ia we ma nava darling ia va ma tasi na ko ma ia te fa te mi nei pe ma na matu ia se uto lua fo ia po lo tonga fo ma na manga we do ma oh my darling ia we ma nava ia ma nava o fa pe na e fa o sofia ai le ngono fia tanga tale sa fainga we wa ile lo ta to po me len tupo fa fainga we ai lo tu la fa fe lo ai ma fa pe po na fo wa lo piki tamala 95 to i on mele tele piki ai na sawa mai fa fo fa fainga wenga oh darling manga wenga e pola ni ya pe na so no po ani pe fia na tu po ani bena tu puto non ta tangi ale darling i karinga te a to ia fa no na ta tangi ale darling mai le kat le alwe fa nga le ma se buto ya mas aí ole pese sunga penehuro ia lena mai lena umatu ia ele o se avetus o masani ya ta to le mele to tele la fai tutusi mai mo mai power swing ole olanga temini ole to fai tusi o sola ta to tu pulanga tana vo le alu ale fai tutusi ma lo siole me te fai atu teru e tai ti umala pe par tusi alis api fo vo le to ti umale la me le vo le fai ngo tusi ale vai ngale mai mo mai le tatal non il vai ngale ma tu vai te mio onga fo onga ia tatu jamo le me vo le va pe e umano la api ava una vatu le api siaki fa ya a siaki tu le fa ya onga le api umma le api no tusi ia me no to ia le ia na mai la ia no api fo na ya mal tu ala ia so e ta fita to pi se i mo no to tamale pita no ngata le lua la pepa le se na toma se io e bio tamanga lo ngata no e fa ia tusi na ai tu sala pi lo mo fiel fa ya ia la tango fa ya pi ma ni fia vu le ia pe o tatal no mele io me fu na tatala no ai mo le mele na tu no wa tu fa ya tu e o fu fa ya e o fu ko ta mo ai tu ai uma ai so tu sole uma tu po fe mo fa tu va ver tu se ta ale no uma le ya le si afore api e fa ya tu i mala lo ngai tu. Ai me ngai tu wa tamana e lua pepa. Mele ile me foi le la foi mele ki pa. Ai lai upo de tusi. Ai lai upo tusi ra vai ngai o ui ma vai si vai ngai o rito ma antele. Ta si le fai tusi le ta pasasa ya so. Tina ngale tali mai si tini e tusi ya. Antele. Au upo foi la tusi ya tamu ya so. Te fai atu fai la o nga pi fa ale si fai atu la fai tusi si fai so le mo ele si po atu le fai ngol tusi por vai so atu fu ele le ai ma se fa tu te po ai famiglia le fai tusi po ai fai mai lungo tatu Facebook le fai tusi le tal tonu le ai ma so tal tonu na tatu fai tusi uma ya e o fai tu ya tu si vito la fois ta si vo ile fai tusi ya sola tu fa noi tu fa noi e lo tu fa noi le o le la tu o ngo mai le ai ma se fai tusi e o foi le sunga si anava tasi vo ile ala fai tusi ya sola ta si le fai tusi tamana ya ona fai al tusi ya e tamu voi tai mio le mat tu ina ona sputa la tonu volele no e ya la tu tamana itina yo ale vel tusi le po tu wona senga ya watu le tamiti le wali ya sama tu ya ona ya sola si anava ma sunga ya ui o le si meta o sa o ia so mana tua o ia talo fai fa tau ia so ia fa tala e fai fa tu sia io fai tu sia o fa ave fa lo ma tu ela tu ane ma lielo finalo fa tala ma se lua ma se suka e pe ia o mena ai tala ma foi ona fai tu sia ave fa lo o le leni ai pe o le suka o le karasini ya so la fa mo le pe faina mai se suka ma se karasini se fu ma tu popo se tamana wan wat tele a tele to inga tusi ai pe ia o tusi ele misi ia se tato o le tusi foi le ave paanga
Io, wata si la fai tusi Susana Rope. Ia. Io. Tusi foi le pa. Tusi le aver pa mai le tu pena. O ele ai mas ia o sola, ti fai tusi a uia. Na lo ta fi we lau tusi. Ile. Tusi mai disi vai ngara sau. Ya, tusi le na mai ia po ta mai po fere a. Ia no tusi ta no. Vale talo gale telefoni. Vale talo gale telefoni ya. La mo ya tele pelo. Wo te fiwe la nei me otus. Wa umara wa onga ile valuiva. Yeah. O fiwe la nei me otus. Ya tusi mai le tene ole a onga tusi mai tene ole a onga tusi. O te ruese ala mala onga. Wo ta le la va faita otus. Yeah. La tusi. Ai sei tuso ita la fuga. Ai peia la ole melga. O te fai atu sa wa uia. O te le ya vease tusi se tamaita. Yeah. Ai ole sau ole tusi ya vai sau ole meri pe ole to koria foi. Al mela we ole sau ole meri o te le meri yarwa. Ya ona tusi. E su e tua na le se furu tala. Ya wa lima tala le tupe tu to tusi ya sola. Te le? Ya sola. Ya la ma tu o te le si lima tala. O ia se futaranga ilu. Afate foi lale tupe tate mo itu no tusi. Te tala tu le tusi. Ya. E mua mea ia le lima tala. Ala te tian tupe o lima tala. Ia tate le o fai e se tupe. O la tou wa ia mai le tusi. O mono i mai le tupe. Ia. Ma isi ama upu vole le fa se ti ai e ita ia sola. Ala fa pe mai le lima tala le. E to tongi le mene na tusi mai ai. Vai mata le foi tusi. Ole mai nga umai le tana no mai le comments mai tata. Ele tai so ya. Ole matua sifio foi tusi. Ia vai ngai. E tu ai le atu tusi atama. Ole mai tusi atama e tai lo tusi vai aso. Tai lo tusi vai aso. Tasi le foi tusi alu le ato o sa ila. Tai ra. Ole matua mata uti ole tasi le foi tusi aso la. Ia. Ia le ona o nei taimi ua whaonga ia telefoni fo ia te message. Mavel. Ole o te wa ia hini mea na. Ona ai vo le telefoni. Ele ai ama se maua o eri wan. Ole to tele a vaenga ia leu te mai leu te iloa. Le amata tu atu sivi o si anava o si asa ilau o Susana o Suana Rope o tele a tu se vaenga le. Tate mai taua pe a o i nai vaenga fo ina lafu ia. Tate ruatu lai a fa pe o se si la la foi tu sivi se tus. Ia tate la tu mo le falo si na a inga ia la fai va le mita mita. Leo ala wata mita fai va le ai la tus. Ala fo gal tu pela le tu. Fa ha tu pe. Tate va tu na fai va le mita mita tu si al va inga ia. Ya va inga ia fai tu si. Ia. Malo leona. Leona. Vai le ia masesi o tatu ile ifai nei me o tusi. Pe fai mai ia le ifai tusi. Se te fai atu e tama ia tai toru tusi vai aso. Mai la ti to. Me na ina va ve uma apio fo ile le mai oka. Le mai oka ya onga ya sola. Le umar kuata umar api. Umar api sa ilau ia le tai kuata. Umar api tu sivi le tai kuata. Umar api u ia le tai kuata. Susana ia rope. Ya, tama sa ora tama na. Wa fifo ila mo ia lau tusi me. Toi va minu tatani tu lai fa si fonga la mo Wellington. Ana vai nga tatu tatu nei chain. Ya ni si me fu ila tatu. Ele se me la mama toi lu mare awala. Ta vale la wari. Ya malo ale ma futa mai. Ya va sa so. Ya tamala ia sia fa tusi. Oi. O va sa. Tama sa o tamana. Ile te vai tamai a o lua petelo. Tasi le o tamai e o lua le taxi ma tusi. Atu ai me le taxi at watu tusi this time. Le o fai tusi ya. Le lo po tama o ia. Fea. Au tamai o mo masa. Wale mana feo lai le olanga. Wale mana feo lai le olanga mai ngale. Ya, fa fianga so lo nei time. Ya, o le pese nei. O le pese ma le fa ula. Ya, le la atu e tatu. Ia tatu fa longolongo nei taimi mai le taine o romona le pese fa ula ia le utu usu mai el sunga ia ni wali turi au pupu ia tamala va fo i o le romona na ia
sanga Manua Chanua ila ya momonga Chau malea ina ilo ulu Laele o masio uatulu Ramona Ngopoloma Ile painga chache leo le alofa Le mafuchanga Ia soe lua e soe bala bala Ai ui ina chama I le masa Ai peiloa I pea I chalo sanga Ramona Cha chalo pea I le atua I so semea Chaua feio inga mua mua Wa feio e O se te inele aini machua Male atule na alo ua atu E chau I changa chachonga mababau Ramona O ele pele Ele papea Wa usola ese Sanga chela sa oya ini usilani Tawasi cheche weli choni maukilani Ai pechai Ile chuma ura ura choi se chasi Ole ne chai mi au chicha uchi no achu Wana oe le cha ele olo ufachu Ramona Fama oni Olo alofa seyo o ileoti Ramona Fama oni Olo alofa seyo o ileoti
Toi whaatalo whaatol whaapoponga o talafo malisi o whonga le lau mua le nei au aule. E o atu le lua awhi lau whainga o whale ua motu si eile ele tise ile ayo Coromandel o na o le lolo wa o le tau le vaenga pito ilunga o le motu i mātu. Na whaalia le pole ngā nuu e mo o mia le whaahe te o na o le tele o le o taota ma le la pisi whaapea ile lolo vai au awala i tutono Coromandel. Na taa wale ofisawa ai tau le mamafa o timungai o kilani le tui mātu o takapuna. E au fiele Cray to Barrier Island mai le iwa le taon leila e o atu le ono le afiafia nā nei salapata i na fo i Northland. I savili malolosi mai le iwa le taon na leila whaapea au kilani. E au fiele Cray to Barrier Island Coromandel ma waikato i mātu masasai o Hamiltone mo le fitu i tō la. Amata mai le iwa le taon na leila whaapea i Bay of Plenty ma mana watu ma horo whenua mai le sefulu le taon na leila. Wa wala au fo mai matau si soifua i le te whaatu ora ina ia whaia se fufo i le te leo le avenga mamafa o lo ofea ngai mawhale mai. O le atoi whaapopo atu ma se isi fo i avenga i whale mai o na o le toi alu i lunga le numero tangata a fia le COVID-19 e tu sai ma se whaalinga Dr. Pete Watson i le leite o New Zealand. Sa tau ma whaile pulenga le soifua malolo ina ia whaamauti noa ia sila fia e tangata ia nga i mua ia lato fo mai. Pe o na tāua Dr. Watson o se tasi leo vaenga pito sili o na tāua a whaia langona e tangata ua ngase wala au mo le health line. Pe o ia lātou fō mai ia vave o na wa aise tonga fitinga ina ia tau mamau ese mai ma leo o le whale mai. Wale lava le au whai ngā luenga ma ua tāpa ai fiso soani a isi tangata e ngā lulue mo ia au nanga e fiso soani ai i tau si soifua. Sana nati fo itau mawhainga le te whaatu ora e sa ili tangata e mawhaiona ngā lulue le soifua maloloina ma mata itu i lātou mai whafo. O tangata whai ngā luenga i o toi fo i mai, ma toi a oa o nisi tangata whai ngā luenga fōu. O le wala awal wha la potonga o tau si soifua. Ina ia wha opopo ina le puipuinga i te tono whale mai, au wha opopo i teimi wha talitali o tangata, mo le vaingo se fō mai, o wha atupitele ina mionga wha vivese whai ei au whai ngā luenga, aile o lava i lātou e leo ina, le saunga le mo i te tono whale mai. Sa whaamatala ina se tasi na mole mawina le tauwhinga whaamalosi o ni tangata i tutono o whaltupe le BNZ. I roto rua i le asoa na nafi, fōlinga popole ma le atu atu valeu se tamā matua. Leana i o foina atu i le tangata na ia whaia lea ngā yoinga e ave atu ia e whaasa o loto lona to olua. O le tina e whaapea ua tele tausanga o whainga luenga le whaltupe. Na ta ue ripotele le teo New Zealand. Whamatalanga se tasi o tustala mai le au Kala News e whaapea na alu e pikilo na alo mai le a onga a mata e le itaina le whae le fiafi ai wana maua ina lo se au mai se tasi o ana wo e whaapea i se tau le lea wha au upe ngaina i se whana o lo ititono le whaltupe o le BNZ i amo hau. Mai lona toi fo i atu i lea no whanga na ia moli mawina i se tamā matua o tala noa i leo sa tau mo whai whaasa o loto lona to olua ai avatu o ye i tutono. Muli ane na whailo i leo i le se whana le tau le lea, lea na tau fia wha malo sina tangata i tutono o whaltupe.
ma sa loka i nai ma o le so lea e tula i ai le wha amasinonga o lo tapunia lea la le BNZ i le so. O lo sa ilia leo tangata e ana ni mea tō tino e silia malitolu afe, lea na toe mau mai se so e ngatele na whai ai Wellington i le masina taluai o le Operation Trump Card, sa whaingoa ina i le so e ngatele lea na whaia, ma mawai le tele o mea tō tino au ngā tangata, na ngā ia e au fia inisi o mea tō tino tau ngata, na whaalia leo, o ia o loa samwhaio na mau mai ni whale no no whai tangata, mani no whanga whaapisi nisi, se fulu malilima e te wai o loa, na tā ue se sui o lo fisa o leo mo su enga i whainga whaasoltu la whono i tutono Wellington e le iwa aia mua muela la tau au whainga alwenga, ni tu ainga o ngā yoinga tau pule whaatasi whaapea e ngā oia i o loa ma mea tō tino a i se tangata. E o lawa i le lua tau sanga le umi talo na ngā oia isi mea tō tino ia sato e maua. E lua se lau valu se fulu lima leo whainga o wila vili vae, lua ni fale tā ele, iwa se lau lima se fulu mea whainga alwenga e alu i le pawa, se fulu ni afi e le tise, whaas fulu ono ni pamu mō vai vela, tolu se fulu tolu komi piuta whea vea ipo laptops, valu komi piuta, se fulu gas heaters, ma le ano i o isi mea tō tino sa mawhaio na mawai, e to olua ni tau le lea masitamaita e to tasi ua mōlia, ma e tō la ilfa amasinonga wha i tō malo Wellington, i le masino Februari, ona o ia mea tō tino sa ngā o ia, ma na tā ue leo e ona to iai fo inisi e loka ina, ma mōlia ia lava solto la fono, e iai nisi mea tō tino ua mawhaiana toi wha fo i atu i tangata, e ana ia mea tō tino ina ua mawhaiana tu ina atu wha mauninga i leo. Ua whaalia lau whaitau whani usila i pisi nisi tau te konolosi, e whaitau wafe a wanoa whainga luenga i totono la tau au nanga. Maolo la tau whaanaunaunga, talo sia tau sina mai ni usila, loto tangata whainga luenga ia ua vaya mai company te tele wha te konolosi, ia tuno oi fafo. E silia malis fulta si afe lau whainga lau whainga luenga le meta po le Facebook, na wha amalo lo. Po le sfultolu pasene o lau whainga luenga a toa le company, peo na wha asalsila i le aso ananafi, mai se wha amatalanga le pole silo le meta Mark Zuckerberg, na ia tā uai o se tasa soinga pito sili leo na whainga tā, e le tala wha asolo pito le company, e iwa tesima le wha piliona tā la Amerika, po le sfulono tā la New Zealand, ni vai ngā tupe na ngāua le company ma sina iwa mo mwole tau sanga nei, mai la lātou au onanga le metaverse, ma le talitonunga le pole sili, o le a wha awau peo na tupu le atu langa. O le vai aso taluaina wha amalolo ai fo i leli i pito mau o loa le lalangi Elon Musk. Le au whainga luenga i fitu a fe lima se lau, mai lana kamupani o le Twitter, ini na yaso talo na ia wha atawina le kamupani. Peita ina ta ue Cram Muller o le New Zealand Tech, e tele atunu e au fiema New Zealand, o lo matua fia maua lava ni tangata whainga luenga mo le te konolosi. E iei taimi o atu lava i le lua afe, po le tolu afe awanoa whainga luenga i tutono o New Zealand. I whawhata New Zealand, sa whaato esa le KFC a sia mani o na olona whaatawana wina o tangata e whaonga ina se polkala me telefoni whiawea i pole app e pātipatia ma whaamanatu le vaitaimi o le taupulipule ngā le nātsia whaasanga i soifua o tangata i utaia e ala i ala tō mua whalai ma le sisi o lo i ese tustusinga e una ina i tangata whaatau i lunga le app e whaapea Commemorate Crystal Notch be whaamanatu le ataimi ala i le whaatau o la tō mua whalai o le Crystal Notch po le Night of Brogan Class na whaia ia le nātsi ni os whainga i tangata i utaia mapisi nisi i le vao le aso iwa o Novema ma le aso se fulu i le tasi iwa tolu walu na susunu ai le tele o so nako i si amani. E to aiva sful tasi tangata na malili wa i le ataimi e to sai maripote le Guardian beita ai sai ele talitonunga e to tele atu na awhai na i soifua. Mulimuliane na whaia le KFC sa la tau whaato esenga ona o le asasi malo i ele masalonga o se fe au na tūsia mawhau le komipiuta e iele fe soota inga maaso te tele whaapea. O le whaasilsila ngā lusi e whaapea le asolomuli e se mai Curson o se aifa i tau malo i le ito i sauti o Ukraine, le ana tā ofi e lusi e le amatanga o le taua. Whata seima le ono le anga i lumo le taua e whaia le taima le tau malu no. O le aona maua i se avano mo atunu o e lua e whaatala noa i se file mu, pe ona whaalia e Mark Milley. O le taitai au le ami po le vasenga o fitafita i le aso ana nafi. Nei e tā ue to whaasfulu afi tangata lau tele Ukraine ma le silia ma le selau afi. O fitafita lusia sa maali liu pe manunu ai le taua. Le ua o atu lava le masina lo na iwa o whaanga solopea. Mai ono whaapena fo i le itua Ukraine.
O le asalulu na saunua le Presidente Volodymyr Zelensky. Ua tatala atu le vano moni whaatale noanga mo se file mo i le vā Malusia, ina ia whaamuta i le taua, peitai utu unga, e aona toi whaafoi uma ele o Ukrainia wano foia, a vātu ni taui mo vaenga u whaaleanga ina, mai le taua, ma ia tali fo ini mo lianga i solito la fono na tutupu i le taimi o le taua. Ua mai ona whailo e Lucia, wa ia tatala atu le vano moni whaatale noanga, ma alwa ia soneina whaasilsila i wa amata no SMI, ma lea a ai o Ukraine. Ta alonga sa whelo i atu le tamaita i Palemia Jacinda Ardern i le aulaka pita i to asfululima New Zealand, le Black Ferns i le asoa na nafi, e momoli ia ia whaamnianga ma whaailoa lona lango i le au, ona o le ale ma whaiona au wai e tapo ia le ta alonga i le asoa tai au le su engalu siampini, o le ipo lalangi ma le aua engelani, talu wai ona tuatua ngia whaale malo. Na sauno le Palemia, e mita le atunu atoa no le aulaka pia tamaitai, mai tele whaau sofianga le lei mo ia ona o le au. O ni tangata ta alo i le ngate tau sa afia lunga le malae, ai whaapia fo i tua pia na sauno le tamaitai Palemia. O le itu lai fitu tolu sifulu le poa tai au, e a matai le taalonga i le malae Eden Park i Aukilani. Ma ua taulia umale siria ma le fase fulu afe o pepa ulfale mo lea taalonga. Tala fau ia ma le si ufonga le lau mua, mo le nei vaenga o le awa uli. Talofa e lutatua tunuu o se whao popongo telefoi mea lo tutupu ia ili whai unga le vaiaso. O le whai unga le vaiaso luna so se fulmane lua, o whapol kalamina ia se li tu stala sa moia na fola sa. Se wha moe wata o le sa vali mo leola, a le whala popitonga wata o le longo pui li isa moa Youth Organisation. O le aunga au tu o le wha moe, o le te atua i le to isi iti o le foi numera mwha maumonga, o i lātou pule le soi fui te tono le antano, leo o va ia le mawalunga o le foi numera o lii, ta ua nā le president o le longo pui lii, o le savalinga lea e so o se tasi e mawhai o na awai, e mawhai o na tā momoe, sa vali, vili se wila, petu lei fo i se kololi fai whaatau, o le alava se awala e mawhai o na whaalawi loa tua i lea sa vali, le te atu i le whaia leo filinga le tāla whiangai e tupulanga Samoa, o le pule le ele soifua. Sau noa nā o se fuafuanga e whaamalo si ai inga te itasi, e mawhai ona sāwa vali e lango i lea whaamoe. O le whaamoe le ata i mua ilo nā atali e lua se whamalifitu tau sanga le matua, ma wha ai longa i molo nā so soifua. O le a poto uma i lātou o le a mawhai ona whaatasi atu i whaamoe lalo le wati i le itulai ono li tae au, ma ngai ai e whaatau nuu a ngai mole nuu. Ua mahe almata upo whaafaamasinonga, sa whaasanga i le sa avea masui ofisa sili o le ofisa whainga palota, a fualo Deromapo, ma watu i nātua i loa i le whaamasino le fionga tawhau i malo, le tasil tausanga ma le ono masina, e nofo salai le whalipui tan malala. O le whaasalanga le ina ua to e sea le isi tasil tausanga ma le ono masina, o le whaasalanga le fioanga, o le talaanga o lona soifuanga, ma lona soifua tautua sai ai le malo. O le oso whainga leo na tau fia mai ai a fualo, e le aso lusa fumalwhalua te se mo le tausanga te nei, ma maua i lona lava fale le aisa e tusalon mamafa ma le tasi tesi ma le ono kalama, o le paipai lua e ula ai le aisa, ma la au maalosi e limo i tu a inga i e le whaatanga i nei le antanu. Na wha ai loe te whao i malo, o le onga le neiso ri ngā tu la fono, ona o le whaonga i no paipai e lua, wa whaamanino mai ai, o loo ia whaonga i na lava le aisa, a e sa ia u miento finga mawa le lunga au nai le antanu. Mai o sto finga fo e tu i nātu istangate matua wha maoni, ma wha tua i nei le antanu, ai mai se te meo whainga palota. O le mata upu fwoi lea na tau tino ai se tasi o woa a fualo, o ia ea na uma mea ia na maua leo, whaatese ma leo fwai le na maua i aisa sa ofu i na a fualo, o ia fwoi e ana lea ofu,
peitai e le taliaina le whaamasino ia mau. Ua tali mai le whionga le whongwhitalai o le mōta le pālemene, le whionga papali e li o ta euma se pau. E le saunoanga le teitai o le tua ngai, tu le epa lupe soli aise lele malia le ngoi. Na ia saunoa ai, wa ia soli palaina le vaenga iwa se fuma le whao le whaavai o le malo Samoa. E ala i le whaatinuina o le pālota tau wala au. Peitai na wala au le pālota tau wala au. Ai na whaatino whaalilo lilo. Whaitau tu la whono i wha. A umalona e whaitau wai. Ona e mana malama lea. E mele o te whai tuai. Ka koe whai menga e te mga o iai. A ia e nofu sila fia. Ka sila ku la whonga o lau whionga le whongwhitalai. Wa e sori palai. Ia, whaikau roa. Me ale la tale lor. Ia ka lo le lo. A sa le mea. Wa le palo ka walau. Ai palo ka whaniro lilo. Ia ngā ulo whai lai ngā. Ngā uloi ngā. E le mea waku. Ai i le tali mai le whionga e papalii. Na ia tali mai le vaenga iwa se fulmaleo no le whaavai o le malo Samoa. Mau whapea mai e sori pala le whongwhitarai vaenga iwa o no tula whona. Tu mau, ia leo tō sisilama. Ia ole tula whono iwa o no le whaofina mo gao o tula whono whona e ta whaofi. Ia e matua vava mamau la wale me leo o tala no mai. Ia a te musu fo ile ngai e ta ole ai le na luenga whongwhitarai e misa whono au whai tula whono re tuno. Ia ma te tonhoro mama lama le atu la e pai nei tula whona. E le whapea o lilo ia te ia e pita ia o lewa mai. Ia ua pewa o tu mama ai na ai le palota ma le whai unga panmene ua whatino. O le whonitanga lea le pālemene na whaamalo le tu mawai, mō le lua tausanga le teitai le tuangai, ma le whailau tusi le pāte, lea le pule remoni a iafi. Se tala mai ta'alonga, o le ua mawhai nei o na toe ta'alo le kapiteni o le awa le toa Samoa, Junior Paulo, e le ta'alonga le toa Samoa e le pō le Society semi-final, e na ua manuia lana tau mawhai e whina wina le whaasalanga na whaasalai o ia, se manue le mawhai ai o na ta'alo i le ta'alonga. Ma ua toe a toa ai tino le awa Samoa, e tāpenai mo le ta'alonga. E manuia le tāpua inga lo tātua tino o i le whaai unga le vaiaso, i le alo whaiva ana tama whanau. O tala ia manuia le whaai unga le vaiaso, whaasoi fo ia. Nele fa, pada mga le malos dance what you know. Mamano join they are the bossy. Lucy ya pira kaya chinai la ba. Lucy ya Shane. Mamano de Quila, Lucy ya terminate so. Aga kala Shack City. Ya me se ve mamano de lang kamo Michael. Marvel Lucy ya Wayne. Era te leve puro le malo Perry. Mamano joy pasi uma for mo teres la fight. Ya no ama. Now I truly want to Ia paso lo nei sa fata ai ngal tai le tua ana so no mai per tua masanga ia mai tu malo uma je ta tu what do ave pasi uma malo milo o nei o le ave pasi o matua tu ma o sa ni o para ta pa ase tu yo mai le di pasi se o mai do lo ka malanga uso ma ole osai ole pia fuso oki al malanga boy ya o kope on i cowboy ba ma ka sala mo mai be fai mai o ke al shawai diwa boy pa kale o sole de langi oki al malanga uso ma ole osai ole pia fuso oki al malanga boy ya o kope on i cowboy ba ma ka sala mo mai be fai mai o ke al shawai diwa boy pa kale o sole de langi apakia o nga aba ole pa de kokongi a kope a e o fu e e ke bi vole tax ale a ko ka mu fa aba pa se ale a ku o e wa ka si e fa ma i e le o ke le se istu mo ilu ma le piko e ku a wa e fa lu e ma nga fa lu e ma lo ka lu e o me o le ave pasi o ma tu a ku no o sa ni mo ta na ta pa ase tu yo so mai le di pas
i le ova lau kaupe Tua kakakalo male apa mau kengi fai mai koe papa lengi Au kai loka ngau Ua whakali wele koe sam Le lau le umakai kupe Kololo urupe o se ume Moku lau longo i le ova lau kaupe O au me o le abe pasi O matua kuma o pisa o sa ini Mutanga tatau pa ase Tuli o mai le ni pase se Popo mai o no kau au Awe ka pe e o au mea mwangani Nasi o dala Ma more more al kusau Pisa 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 o Lau pasi se ua baba o Lau tuka kua kau makua o Lau pasi se ua bai si malo Pisa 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 o T.O.P. Manga le po o Pisa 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 o T.O.P. o si au le kio O au me o le ave pasi O matua kima o pisa o sa ini Mutanga tatau pa ase Tuli o mai le ni pase se Popo mai o lo kau au Awe ka pe e o au mea Nai whaafifianga re nei vaenga le fiafi ina ua lua sumare tasi nei minute wa te aile i tū la e whae le tau tomra unanga le tātou ana leo le tasi ono te sumare tasi whaamo ngā tafo i lea ia o le tūlanga o le tau whaama e aina o le tātou ape whai whaatini ia e pei o na iaile nei vaenga o le fiafi ia te whaatalofa ma o whalofa atu le tātou tunu ia i la tau o lo whapena ia o na whawhia ngai tūlanga fi au mga luenga le nei vaenga le fiafi ia le ngata fo ile ia o le tau wha mai a ina fo i o whiau e pe o na masani ai ngata fo ile i la tau o lo pena o na sauni atu mo le la tau si fipo ma lo ngā rua ia te utau ma lo tau a tai e ngā maulunga lo so longa leipe proklame wha tino ia i to tono mauta malao tono whai whanga nuenga ngata fo ile lunga o ta vale ia i lo tau malanga mai ia manuia tele ia le malanga mai o le tātua tunu i lunga o a wala tele vave ia o le whautuanga masani la wale tātua ala leo ia manatua le tūlanga o le saunga le mu ia o lea mata tiuta te pēmane usa ia tasi tuto le waa ia mo le tau wha mai a ino le tātua porkala me le tūla e lima ia mano lava tasi le whamalosi Talawa Terry mana fo on sa yo le tātua ia le tau tūla muli muli le tātua tau tūo le ne fiafi e mis fo le neva yaso ia le tau tūa le ala leo si fonga lau mua whalongalonga mai fo le tātou mātua i tōna maota malawa ma tōna maota ngase ma maota tangata mātua ia whatara whātu le vaenga o le fiafi ia i fo inisina wanga ia tu i lātou ngā luenga le sifipo manuia lava ngā luenga le awhenga i mautou ia mafuta mai pēr le tātou tautua se i pa ia le tūlai lima ia ona mai a fo leo le tātou unanga o le nei fo i aso ma le nei fo i vai aso ia te whamalo atu le tātou tunu maro la fo i le vai mai tātou uewa whaatasi le nei a fiafi ia pe whapeo nei te mafuta mai tono a inga ia mai se foi ia tonu ngā luenga ia nei taimi mana ia te lo le tatou a baenga muli lea ia le toi a fai tulama nei minuti se kone lo toi ia o te lo tasi o la ua le wana whaatali mai le tatou fia wala mai le tatou tunu tulanga o le a foi score le tatou ta longa le so tai ia le ala sala le tatou le no taimi nei ia ina ia te le se taimi tatou fa so mana tunu matu ina mai foi tulanga o le score po la le tulanga o le ia le ta longa le po ata ia mo io ia ai le ngata foi lea ia ai le taina lan ta pese te eri ia e mo le foi lo faanga ia la to uma la foi la tu fa sia le nei foi vaiaso le so ana nei le so taiao il sacramento fai poi ponga mo ni telo to wa sofia ia mai foi inisio la famina o la to wa sofa nau los futasi limas fulu ia po ni foi tau sanga fa longa ina ia manuia la foi asfa nau anniversary foi vai ngol vaiaso o ni tele lava ia fa amna tuina ia anniversary la fa ngai mo to ia mes foi ia la to le a fa poi po la so ata o manuia inga fo fa manuia le tua ia fa vai le tua mo le lo fo le silesi ia ma lo fa ia inga ma tua a je ia mana ia o te lo tu langa na ia le a ta so lo ta por kala mele o le tuina tala tu tatou le na mo tatou tunu ia e tuina mai foi la skol tu langa ta longa le to le au tatou au le to Samoa ia mal au mano se ngilani i le po ata yao ia to na tai na musika tasi ia musika ma tala foi tatou leina tala le tatou leina ia mo mal la tele oi Terry ali taina lan tatou musika ma vai fa pena ma nei le lau to tatou au fa te atu tatou au le to le manu Samoa i la talonga ma le au Georgia i le fai ngol leve aso ia o le mai tau atu ia o le aso to na nei lo na winga o le aso sfurma le lua lo winga o le ia o lo na winga ia o le
Ia o se sole ale o tai apo le sa le na le mai lo atu le te misa o ta longa ai pe ia le va vea o te vai atu ia ile e o tai ala su ia la sulu ia o le tatu au la ia o le numero tasi o Jordan Lay numero luas Seilala Lam numero tolu o Michael Lalo Tora tatu kapteni fo ilea numero 4 Chris Vui numero 5 tatu Loka ia Chris Vui ia numero 4 Mataleni Seu le numero 5 tātou numero 1 o Theo McFarlane numero 7 o Sa Jordan Taufua tamale mai o Isara Ilua Sa Jordan Taufua ia le numero 8 o Fritz Lee numero 9 Ere Atara Enari numero 10 Ulupano Junior Seuteni numero 10 o Nigel Awang numero 12 Duncan Paiaua numero 13 Tumu Manu numero 14 Tama Wellingtone, Tomasi Alosio, numero 5, Danny Toala. Yo mfa leo, numero 5, Maatuli Manu le ataua, 5 o Donald. Bridgehouse, numero 5, Jeffrey Tomang Allen, Tama Wellingtone, numero 5, Afa Ese Titi Amosa, numero 2, Talalei Gray, numero 2, Jordan Taumatene, Jonathan Taumatene, numero 2, wa lai di Angelo le wila numero 2 ala pati le ua ya onisi na o le lisi na tatu au ta longa male au Georgia il ta me sanga le o ile tua le tatu au o alu i Europa mai se tunu na o ya il foi ve tau tau sanga mana ya ai se mai ya tatu pese ma vaenga na fia tu mai Jerry yo na lau foi le tatu au to Samoa wa foi ta longa ma Englani mana ya o le tulanga la o le taskoa o sko umo awelua tas lei mani el tatu le au ile tas to Samoa ya lei yalna mo le fafongo me tatu tunu yo to Samoa ma Englani ya lei ya na pesenga le banga le fiafi ya fa tal malo te lo tatu tunu To the
tasile wal tavala au. Ia, talo falau. Malo la va soifua. Alo soifua tasima. Tei. Alo le son sai ne fet. Ia mora o poi aio kalonga. Ia, mana ia. Ia. Vamos. Ia, oi fot suafa. O Samsung. Sole. Se vai lá e calma aí. Tava falta. Ele ima não vale. Ele ima não vale. Tava. Eu ninguém é vili mais lá lole. Mele container va. Sony. Ia, malo ngalue Sony. Ia malo. A kolu lua ia tosa mo le lua valua ingilang. Ana ia. Lua valua ingilang. Ia. No, ni ona te fenga luenga. Ona te fenga luenga. Ia, le fokoasa ungi fenga luenga sipo. Oi. Ia mana ia lako ia sifio la tua mo ele lo kapteni. Manu ia ngalo ngalo fia fio so. Le fia. Okay, pa pe la. Ia, vai.
Ia kau e makua kau. Ia whai e mawhai. Samoa, makau ke koi ata vale. Auso asua. Ia ole na, ole si watau le na tātou toa Samoa, lea le a whaia le tau o ma whauwhaunga le a fia le nei, whai ungo le nei vai aso, ia i le taalonga le semi-final i le vāo le tātou toa Samoa, ia ma le au to, ma le au Ngilani, no winga, tau ona mātua i mānei le taalonga lea, ia tau ona tau o to Samoa ia Ngilani lea, ele o se faya ina le mele na tupu mua o le mea na whata ta i le matu au o le mai toi whata ta i le matu au le ala matu mai toi ta o tu se ia o tau ia i tatu ta alonga le semi-final le alitas Malova tai ia olo tala tato leina fai mai so skoa pe fia fai so skoa ta alonga le toa Samoa ma le ma Ngilani fai ngon va so nei va vea le sa ia va pole stona i malama le sa te ta alonga al tato au ia numero tasi o Joseph Suali o Brian To'o, o Stephen Crichton, o Tim Lafay, o Thailand May, Jerome Luai, Anthony Milford, o Royce Hunt, Manu Brown, o Junior Paulo Kapteni Foilea, o Lingi Sao, o le Jaden Sua, Aracon Kaufusi, o Senal Harry Stavita, o Josh Papali'i, o Callum Tuilangi, ia. O Martin Taupau, o Kensio, ma Spencer Leniu, ia o le tātou au nāma le au whaneleo, ia leo le ata alo le tālonga ma Ngilani, le semi-final. Tala pele tātou leina, ia pēr fia whai meisau skoa, ia ale ai, ia maafuta mai pēr tātou musika, ma whawhia whianga nei au ni, tau whama e tōli tātou tau tua si pa ia le tūlai lima. Anaia, o te lo le tālonga le ātuli mata i voi le tunu oli tasi le whai ungan vai aso. Ia. O le whaino lea Ngilani ma New Zealand i le aua teine. E soa tai au. Tai au. Ia, ma nei a fo le tālonga na le whaino le Ngilani ma le aua tamaitai, New Zealand, i le tālonga le laka piuni, le pololangi. Pea le si pololangi o whai nei so le New Zealand so. Ai o na o le vaenga le o le whasalawina Spark. Ia ai o le a fo ile o le tūlanga na pe o Walele o South Sky, le ai, ele South Sky, na o lo Vasalawina Spa. Il talonga na, le upon mafuanga na o tele na taule i loa fo tele fo ile ta misanga le pon lalang. Ia le la a final England ma fo i ma New Zealand ile sota ya o le fiafi. Lo no wingo le a tele a talonga. Ia. Il fa ingol vayaso, e me se fo talonga tatu Manu Samoa, ma le au Georgia il fa ingol vayaso. Ia o tu ato ilo ma solo ta avale la aluta ya ia ole amatua pisi non fa manatu pel ni taimi ia pe fa pete malanga i Samoa po Australia po so se vanga online la fia ta ya e te tau ona eva be alun male valele ia le ngata i Wellington ia fa pe foi au kilani ia po so se vanga wa el manatu le foi la pisi foi ta avale wa foi ia solo ta avale la so ta ya ina ia tau a ona te o misila va ona o poloka wala le la poloka i wa mauti no ala o le poloka foi a wala tai au ia fa manatu fo i le saunga le mu fa mua pe saunga le mo tatou au le solia tu la fono yo e lo tatou ia va ngai le tau ona tatou wi i tono ta misil fa ngai no ta vale ia te lo tai lunga pe tu langa ta longa
o tai au le fai fito marisi lunga i kilani o ia na malanga mai ia le tatu au tasi mai le moteli sala fai tamauli ia e ta alo ai mo tai au ina no ina manuia tele na ta alo fai ngone neve yas ia le a mai mo le tatu tunu ia tu onda tu atu ai lau po fea la volta alo ngai ave lau fa mo mai mata ia manuia tele lau tapo inga le so tai au ai pe ia ta alo ngale le tu mata i mata ta alo ngale le to Samoa ia male au engilani ia mata tu 05 le ta alo ma Georgia ia i le fa ingo le va yaso ia manuia ia le alo fai vo ala mata fa na le tatu tinu o vai meteru tu silan mo na o foto ninga le lanu le tatu ia Fele na mai lo la elia. O fu ya so ta alo. Ai ta alo. O fu ya so ta alo. O fu le Jesse le we ya o le fe tau ya we vai la le tau mai le fe tau ya le of. Ia. Almana yo to. Wal bela sfulu sai tu. Ya numero se fu. Ya na wat was fulu te. O tele o foi se numero. Ia. O numero se fu. Ia wal numero lana. E tau le fa matala tua ya te utole e tu langa numero se fu. Ia. Ya tu langa na sa ta alo e numero se fu. Ia wa man tu numero se fu o le fa ya ina o le malolo le au man malo le au ya we. Tu sort ki man le o le. Ia ki man numero se fu o ia se ki ato ia mo meu. I lu mar fo weti matua mai o le. O ia foi fa tonto no ina mo meu move so ia ma. O ia foi na te reading al talo. Ia. Ia na, wai matora vai. Wai matora o leilo ta alo ye. Fa mai mata. Ui. Sole mai e fo fa lo. E mal malam ta le tasi le linda. E ta alo sole. O no foi o la tamma me. Tai meu ta alo te kiki mai polo tu afal malai. Tu ti a o la kiki luma mai kiki ku lisi po. I o lisi po. Ia, vai foi por eu fui o aqui what. Vai. Tá leina, a fia vai lá me fai lá. E mo fai longa pe asa lá escola tá longa to Samoa. Okay. A fia vai lá me fai lá escola, fai no fa ngal tatu au. Ya vai mo tino lá foi mai mo me foi halo tam fa no tatu tino. Ia tino fa fo ta pena foi au foi ta longa fai ngon vai yaso. Ia. Ya e tari mai pe o to le ta le dia ma au fa so po mo ai mai mo. La e ata vai ta lo edibo. Oia, le la tali Paulana tangata e mo mau ya oi. Paulana tangata tali tonu ai ngal tangata sa ta alo. Malesi be o le ile sa second five fa. Wa sa se full. Paulana tangata valu second five. Sunga edi malama foi edi mon mele. Ya atala no foi la ma uma edi meu. Tulang ola kapi. Yo na tangata sa fulile sa teko malama fa ngai no le polo mar kiking ol polo. Mata sire tangata no mele valu ki polo. Tangata le edi. Edi. Okay. Yoi. Pe afa pe na wale angalo au watu fa fo mele tru. Leile au sa ta alo ya. E vuelta a tas. Alo fa vala. Alo fa. Ja, malo se fu. Malo se fu la to tasi. Alo se fu oi foi. Jacopo. Sole malo tai. Malo o mai. Ia manuia fa tai. Leva fa. Ia oi. Malo foi le. Ia. Va fu mai. Ia, la ko skola ka longa mo. Ale to Samoa. Ia. Né? Samoa do Furvado. Los Furvado. Ia. Ai langi do Furfa. Lo sufa. Take afa pe o le foi le faia ongal to Samoa. O le asa utala fai tamal te mila la o tonu na tamo tonu taro. Le asa utala fa pe o el coach. Le asa utala. Ia. Ia. O ko mangalo o ko mamanga. Fai mo fai me la fai. Alo ka alo le polo, alo ka alo le fusu. Alo le polo i mang malo. Ya, ni mang mer ka longa. Malo tek. Ya, va tai tek para mai. Ya, mani fa le va. Va ila ye. Tala no me tangata le ele. Tala no me tangata sa mata la kapi. Ya. Malama le tala o fele fa le tala ya chik. Ta alo polo. Ya ole ta alo tau misa. Tau misa. Tu sa la fa tau bal tala la chik no suga. Tu sa fa tau tala chik ta no le inga ve. Isa ve.
Tala pe tatou nei na te wala mai fai melo skoa. Ia pona fo I tulanga nei le. Ma ia pe fo ni fa mlianga tatou au. Yoe. Ora mai mo mai ma fa foga mai ne tatou tamata al. Ia mani show tau ainga. Ia tau na. O tatou tu sa afi afinga ia mo tatou au. Ah, le fa ia ta pena fo ia wa fo ile. Le tas te leilo te ua alu le mea lea te ua manuia tatou. Fai atu e manu ma lolo tatou ia engelani tau sang ili vai sa fo. Ili ta longa le la aloma nei. Vai so atoa. Bila sa off. So malolo. Off malolo. Yo. Off sa o manga. Pea fa pea no ta we pandia. Ya malo. Tala pe tatou le ya tala ta sta tu pese a tem. Do ta wala. Ya. Talo fa wala. Malo fa. Malo sai fu. Malo sai fu. Ya, malo sai fu. Oi foi tina le suafa. Ava tu. Tui. Tala le mal le ya tanga tele taimi ta alo eri le au pesenga. Ya langa lailo le. Kiki polo, sapo polo. Tolo polo e matua le. Ya tui. Ah, e venga venga. Ele foi kai polo. Ola si koa. Ya. Ya. Ya, ese fulu valu le toa, ese fulu ongo ingelang. Manaya, fulu valu sole. Manaya skoa. Si koa tanga te pin tanga te faya, o sa faya. Ma lama le faya o mai tini. Le ave vai. Ma due ne ave tu. Ya, no ka fia tu. Ya, ma la fia. Ya, va. Ah, se va. E vai. Ta sira me na ma sanitu ima ma edi. Ya. Ora kiki poro edi. Ta alo mai tu ile. Toi pangala. Ya. La tasin da pesi. Tasin da pesi. Wa lofa ta pesi le. Ta te wa lofa ta ta ua o ta to fa fonga ta to tunu a to ta mo uma le fa fonga mel ta to wala lu. Ya. Ta to lofa ta to manuia te le la tu ta longo le so ta ya. Mana ya. Ana ya te. Samoa ua pai no stay. Lauta alo wa maliheo. Alo sa ili malo. Ua ilo ai. O Samoa o mao. O si o tatunu. Ele ilo ele papanua. A o lauta
Ia, ona i pesengara nā mā sa whiawhinga le tātou auale i tasi. Moi. Ia, i le nei vaenga le whiawhi. O te iloa, o tā loto, maloto umma le tātou au tā puai ma le whaafonga. Ia. Ina ia manuia le tā alonga le tātou toha Samoa le whai ungo le nei vai aso. Moi. Ia, manuia le tā puinga Samoa. Ia, ono mawe le tātai. Ia. Ia, koutoa. Moi. Manuia te le tō tā alonga le whiawhi le nei vai aso. Pa ingo le nei vai aso. Ia, o le afo le tūlanga le au ia le tātou tālonga. Ia, manuia pere le tapo inga le tātou tunu. Talo fatu to fine a te pora si osi a leni, ma futa me okilani, tai tele lava. Tai lava, pora. Ia, mania fo i mana inga. Sina le tangata le le tele ta alo ya sola, te pora. Te pora. O le matuale le ia le sokal tangata le. Eo e. Ta ilo fo i vai o isi tene soka e pe tu sama vai o te pora ya sola. Ia ona fa lave o te mini. Io fulele o le tu tu sa. Tu sa ma sia. Na o le o tapa el tamale a inga le vai ma le le ya le soka. Ja, wat dan wat voor je les sunga sa ilau Nigel Tyrell. Ja, voor je sunga Eddie, dan voor Eddie. Ja, sa sama Sony. Ja, maar to tele tatu wat nu le ma futa mai. Alo fa tele mo tatu wat nu tele. No le mai al tatu tembi. Yo ta fia ma ne yo le fiafi. Ma ne yo le fiafi leva. Ja, ai pangalia. Ja, o mai al tatu tautua. Le tu la lima mele mo mori atu le fa afta tele lava le pa yo tatu wat nu. Ja, ma le fa fonga mai lava le tau na le lase pa ya mele Jamie. Mole atu fa afte tele le tatu tua ia fa malu lu fo le fo se upu le longo mari le fa fonga mai ia malu ave fale o to fina ngalo se tua o le tau mali ia le fa fonga malau mai mo mai manuia le tapo inga le tatu tinu fa mo sa ngale mu ma ia awor so na fia tele o so fia tele awor so na fia tele te ua tupus fa lave ai manuia la fo le fa ingol vai aso ia Michel tapo inga le tatu tinu alo fa tele atu e sunga Terry ia mo tangata tasi Mayava, tu tolva ma te fa to fa so ifo. Ya, na fa to fa so ifo ya. Ya. Saui! Kako! Ia kau e makua kau! Ia fai e mafai! Samoa, manco que coia to vale. Abuso azul. Sa